לחיים, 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 גוט יום טוב, לחיים, לחיים. נו, איך מוז זאגן לחיים, ווייל דא א לשון הרגיל אין פריערדיקן רבינ'ס שיחות, בנוגע שמחת תורה. דא א לשון אזוי הייבט זיך אן די פארברענגען דארף זאגן לחיים היינט איז שמחת תורה היינט איז שמחת תורה איך מיין וואס איז שמחת תורה אסאך ענינים אסאך פרטים אסאך ענינים אין שמחת תורה שמחת תורה איז דער ענין פון בעל תשובה ס'איז דער שלימות התשובה פון יום כיפור דאס איז דער ענין פון כפליים לתושיה דאס איז אסאך ביאורים איז דא. אבער לאחרי כל הביאורים איז דארף מען וויסן זיין אז היינט שמחת תורה צו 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 מען פארשטייט אינגאנצן דעם ענין צו מען פארשטייט נישט צו מען האלט צו מען האלט ניט אז אזוי איז דער ענין ס'איז היינט שמחת תורה געקומען פריערדיקער רבי דערציילט אין ליקוטי דיבורים, עס איז געווען אסאך פשוטע אידן, דאס איז געווען אין רוסלאנד, אנשים פשוטים ממש האבן געוואוסט שמחת תורה מען גייט אין שול און זאגן לחיים, וואס איז שמחת תורה? ווייס איך, געפארן מיטן טרעין, נישט מיטן טראמוויי, מיט א סטריט קאר, געפארן אין שול, אפילו נישט אריינגעגאנגען אין שול, געטאנצט, די שולן זענען אנגעפאקט. געזאגט לחיים און גיין צוריק, וואס וואו ווען, ער ווייסט נישט, ער ווייסט נישט שמחת תורה אבער זאל גיין אין שול, דאס דאס האט מען געוואוסט. איז על משקל זה דארפן מיר זאגן אז היינט י"א ניסן. רבי יצחק וויל וויל פארשטיין די אלע מדריגות ריש יחיד אחד ריש ד' אחד יחיד עצם ספירת אין קץ ווייס נישט וועלכע מדריגה. ס'איז היינט י"א ניסן. צו מען דער אייבערשטער איז מזכה מען פארשטייט איז גוט און מען פארשטייט נישט איז אויכעט גוט. לחיים לחיים לחיים, ס'איז היינט י"א ניסן אויף דער וועלט, דאס איז דער עיקר. און מיר זענען, און דא האט דער רבי מגלה געווען אזעלכע מורא'דיגע אותיות, איך ווייס נישט וואס איז אנגעקומען, איך זעה פאר דארטן א לשון אז דער גאנצער ענין פון פון פסח און יציאת מצרים הייבט זיך אן פון י"א. לחיים לחיים לחיים. על אחת כמה וכמה טובה וכפולה ומכופלת המקום עלינו על אחת כמה וכמה טובה וכפולה ומכופלת למקום עלינו שהוציאנו שהוציאנו ממצרים שהוציאנו שהוציאנו ממצרים איי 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 לה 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 איי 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 לה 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 איי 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 שהוציאנו שהוציאנו ממצרים שהוציאנו שהוציאנו ממצרים איי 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 המקום עלינו על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת למקום עלינו שהוציאנו שהוציאנו ממצרים שהוציאנו שהוציאנו ממצרים איי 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 לה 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 איי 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 לה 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 איי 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 איי. לחיים לחיים לחיים. מיר זאגן לחיים, כאטש א חלק פון דער עולם, צו אלע גאנצע פארנומען די הכנות פון פסח, מארגן דארף מען אהין און מ'דארף דארף אהער, דארף מען קויפן די פיש און די קאפ פון די פיש, און יעצט דארף מען פארגעסן אלע ענינים, פארקערט דאס דאס איז פסח, דאס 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 איז פסח, דאס שטייט אין שבת, יענער פארברענגט דאס פריער געלערנט, דאס איז פסח. נישט אז מ'איז מפסיק אינמיטן די הכנות פון פסח און גייט פארברענגען פאר י"א ניסן אינמיטן מאכן אזא מאמר המוסגר, אט דאס איז פסח, וואס איז פסח? יציאת מצרים, ארויסגיין פון אלע א טובה כפולה און מ'דאנקט דעם אייבערשטן, טובה כפולה ומכופלת שהוציאנו ממצרים, אט דאס איז הוציאנו ממצרים, ווען נישט דער רבי וואלט מען געבליבן אין מצרים ביז היינט, וואס איז מצרים? אוודאי וואלט מען געדאווענט שחרית מנחה מעריב, וואלט מען געהאט א שענער לולב, א שענער אתרוג, וואלט אפשר געלערנט חסידות אויכעט, אבער וואלט געווען אין מצרים, מיצרים וגבולים, איז הוציאנו ממצרים, מיר זאגן לחיים דערהערן דעם ענין, דערהערן, דאס קען זיין, רבי יצחק זאגן אביסל לחיים, עס איז דאך יעדער וועט זיך אפלעגן דעם ענין, איך וויל נישט פארשטיין, אפלעגן, ער דארף גיין ארבעטן, ער ביטע גיין ארבעטן מארגן אינדערפרי, איך זאג לחיים א וואסער, א וואסער, וואס? וואס זאגסטו? איז יעצט א. איך שטיי, איך טרייב דיר אוועק, וואס חס ושלום? וואס איז? נו, וואס איז? נו. האסט געזאגט מיט פינף אזייגער האסטו געזאגט. זאג לחיים א וואסער, ס'איז א סעלצער, איך ווייס, וואנט אויכעט גוט. ס'איז אויכעט גוט. לחיים לחיים לחיים. זאל איין ווארט. אינטערעסאנט, מיט אפאר יאר צוריק, אלע ווייסן היום יום פון מארגנדיג היום יום פון די א' ניסן, א יום ההולדת, ביי מענטש זיך מתבודד זיין, להעלות זכרונותיו, להתבונן בהם, און די זאכן וואס צריכים תיקון ותשובה יתקנו, דאס איז דער הוראה פון א יום הולדת. אינטערעסאנט, איז בשעת דער רבי האט עס אריינגעשטעלט, דאס איז בעצם אזוי ווי אלע היום יום'ס, חלקים פריערדיגע רבי'ס בריוו און פון שיחות, האט ער האט נישט געכאפט זיך אז ס'איז בעצם דא א קשר פון יעדער טאג מיט יעדן פתגם, במשך הזמן איז נתגלה געווארן. איז דאס זיך אפגערוקט תש"ג, און תש"ז איז דער רבי געווען אין פאריז, און יעמאלט איז ער געקומען זען זיין מאמע נאך צוואנציג יאר כמעט וואס ער האט איר נישט געזען, און יעמאלט האט די מאמע געזאגט צו אפאר פון די חסידים זאלסט בעטן דעם זון פארברענגען אויף י"א ניסן איז זיין יום הולדת, וועט ער מסכים זיין צו פארברענגען, וכך הוה, יעמאלט האט מען פארשטאנען דער קשר הענין פון דעם היום יום מיט דעם מיט דעם מיט דעם פתגם פון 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 יענע טאג. אמאל געטראכט, ס'איז אינטערעסאנט, ווער איז דער איד וואס צו אים האט דער רבי פריערדיגער רבי געשריבן די מנהגים פון יום הולדת? עס איז זייער א כבוד'דיגער ענין, א זאך וואס איז קיינמאל נישט געווען בפרסום פון פריער, בכלל אפילו יום הולדת פון די רביים נישט געווען בפרסום פריער, יעדער ח"י אלול אויך אפילו אויך נישט אויך די רביים געפלעגט מאכן האבן געפראוועט בצנעה באהאלטענערהייט, דער פריערדיגער האט עס מגלה געווען אין תש"ג די ערשטע מאל, געמאכט א גאנצע שטורעם פון דעם, אבער אזוי איז נישט געווען א יום הולדת פון א פריוואטע מענטש אוודאי נישט, ווער איז דער איד וואס אים האט עס האט אים דער פריערדיגער רבי עפעס מגלה געווען די סודות פון די סדר העבודה פון יום הולדת? אוי דא די היום יום וואס מ'האט אפגעדרוקט. דער רבי האט מציין געווען די מקורות וואנעט ער האט גענומען, קוקט אריין אין די מקור, ס'איז א פלא'דיגע זאך, פשוט פלאי פלאים ממש, פלאי פלאים. די בריוו איז א בריוו פון י"ט תמוז ת"ש, און די בריוו איז געשריבן געווארן צו א איד געהייסן רבי שלמה סאדאווסקי, וואס ער איז געווען בעצם פון די ערשטע תמימים וואס זענען געווען אין לובאוויטש, די ערשטע מנין, אבער ער איז געקומען אין אמעריקע שפעטער איז די פ' די צ' איז געקומען יענע יאר אין אמעריקע און איז אביסל נתרחק געווארן, איך מיין ער איז געווען א פרומער איד געווען א רב אין ראטשעסטער אין אפסטעיט ניו יארק, אבער נתרחק געווארן אביסל פון לובאוויטש, האט זיך צוגעקלאפט צו די מלאכים אבער נישט נוגע די גאנצע פנים אבער א איד. איז ער האט ער געשריבן די פריערדיגע רבי'ן א בריוו, און דער רבי ענטפערט אים צוריק, און איך פארליין דא פיר שורות, עס איז פשוט הפלא ופלא. און דער איד וואס האט דער רבי האט דער פריערדיגער רבי געשריבן דעם ווארט, און ער זאגט שרייבט אים אזוי, מכתבו הגיעני, איך באקום דאס שטייט י"ט תמוז צו אים,. כ'האב באקומען דעם בריוו ביום חגיגתי י"ב תמוז, וואס דאס איז יום הזיכרון, יום הזיכרון, כמובא בספרים, שביום ההולדת על האדם להתבודד להעלות זכרונותיו ולהתבונן בהם, מצריכים תיקון ותשובה ישוב ויתקן, דאס איז די שטיקל וואס רעדט וועגן יום הולדת. ופתחי את מכתבו, עלה בזכרוני זמן בי לובאוויטש לימודי בנגלה ודך, און דער רבי רש"ב גערעדט וועגן דעם, און ער איז געווען אחד מראשוני תלמידי התמימים ברור הדבר, כדברי צדיקים ברכותיהם קיימים לעד, און דער אייבערשטער זאל אים העלפן ער זאל קענען משלים זיין הכוונה האמיתית. און וואס זאגט דער רבי דא אין אנדערע ווערטער, אז איך האב באקומען דיין בריוו אויף מיין יום הולדת, וואס דארף איך יעמאלט טון, דארף איך דאך יעמאלט. מעלה זיין מיינע זכרונות. נו, אז דו האסט מיר, אז דו האסט געשיקט מיר א בריוו, איז עלה בזכרוני וועגן דיר, און נישט נאר וועגן דיר, ווי דו ביסט געקומען, און וואס, און וואס דער רבי רש"ב גערעדט וועגן, כנראה געהערט, דער פריערדיגער רבי געהערט דיבורים פון זיין טאטע וועגן דער בחור, און וואס, וואס איז זיין תפקיד אין לעבן, און אזוי ווייטער. איז שטייט דא א הפלא א פלא'דיגע זאך, אז אז א רבי אז ער האט א יום הולדת, ער איז אויך מקיים דעם זעלבן ענין פון פון יום הזיכרון, ווי ער זאגט יום הזיכרון רופט ער עס אן, אבער אין וואס באשטייט זיין זיכרון? זיכרון באשטייט, ער טראכט וועגן חסידים, אז ער האט באקומען א בריוו פון א חסיד האט דער בריוו מעורר געווען אז עלה זכרוני לפניו. איז די פרעג, דער רבי ברענגט אראפ די דריי שורות וואס א איד דארף טון אויף זיין יום הולדת, יעדער איינער, כמובא בספרים, אבער מיר פארשטייען אז דער רבי האט יום הולדת פון אן אנדער מעשה אינגאנצן, אן אנדער מעשה, עס נעמט זיך נישט נאר א פריוואטע זאך, און דער אמת איז דער ענין איז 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 בולט, לחיים לחיים, מ'זאל נישט קיין דרשה זיין, זאגט לחיים, נו וואס. געזעצט געזעצן מיט די געזעצן שבת מוצאי שבת מיט א קבוצה פון בחורים האט ער געזאגט אלע ווייסן איך בין נישט געווען דארטן אפשר אבער אלע ווייסן אז אז געווען די ערשטע מאל וואס מ'האט געפראוועט, מ'האט געפראוועט א יום הולדת פון דעם רעבען מיט אזא מיט א בפרסום געווען די גאנצע שטורעם געווען, ס'איז געווען תשכ"ב אבער די עיקר תשל"ו זיבעציק יאר איז געוועזן ממש א מורא'דיגע זאך בכלל, דארף אויך פארשטיין אז די נשיאי חבד חוץ פון די צמח צדק האבן נישט געלעבט איבער זיבעציק, אלטער רבי איז געווען 68 יאר ביי זיין הסתלקות. דרך אגב גיט גיט עס א שטיקל אביסל השגה, 68 יאר וואס דער אלטער רבי האט האט מחדש געווען אין נגלה און חסידות און 68 יאר, דער מיטעלער רבי דער צמח צדק געווען 76 יאר, דער מהר"ש 52 יא, פון פריערדיגער רבי געווען 70, דער רבי געווארן 70 געווען א גרויסע שמחה, ימי ששונאתנו בהם שבעים שנה. ס'איז געווען ממש די, און דער רבי האט שוין אנגעפאמפעט דער ענין פון זיבעציק יאר, שוין פריער און שפעטער, מיט די גאנצע, אלע ווייסן, אלע ווייסן די דברי הימים ההם, און ס'איז א זאך וואס אלע וואס זענען געווען קענען נישט פארגעסן. יעצט איז 120 יאר, 120 יאר וואס מ'איז, וואס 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 מיר פארשטייען אינגאנצן נישט אויף וואס שטעלט זיך אויס אין אזא מעמד ומצב, אבער עס וועט זיין, משיח וועט קומען, און דער רבי וועט נתגלה ווערן, למטה מעשרה טפחים וועט מען יעמאלט אויכעט זאגן און רעדן אז ס'איז דא אידן און מיר זענען די פון די אידן וואס זענען געווען במשך אין דעם תקופה פון מאה ועשרים שנה אין א חשך כפול ומכופל און ביחד עם זה געשטאנען אין א מורא'דיגע התעוררות און ביחד עם זה געפראוועט דעם טאג און ביחד עם זה געמאכט הכנות פאר דעם טאג, דאס וועט אויך זיין, און מען זעט במוחש די גאנצע וועלט כל העולם כולו פון פון קצה העולם ועד קצה, יעדע שול, יעדע קהילה, יעדער אין יעדער אין יעדער לאך רוקט זיך עניינים, עניינים פון עניינים. איך בין געווען נעכטן נעכטן ביינאכט אין א קהילה ערגעץ וואו, נישט נוגע וואו דאס איז יעצט, לאמיר אזוי זאגן, נישט אלע דארטן זענען אידן וואס לערנען א חידוש, לאמיר זאגן אזוי, בלשון הגנאי, יא, האבן זיי מחליט געווען שוין אפאר חדשים, זיי האבן א שיעור שבת אינדערפרי מ'לערנט חסידות, און וויבאלד נישט אלע כנראה זענען שייך אויפשטיין פרי, דא דריי זמנים, קען קומען לערנען ניין אזייגער, קען קומען לערנען ניין דרייסיג, און קומען לערנען צען אזייגער, דריי שיעורים. פון דריי מענטשן, יעדער איינער קען זיך אויסקלייבן דעם זמן וואס איז מתאים פאר אים, אבער מען לערנט, מען לערנט א מאמר פון רבי'ן, און יעדן טאג האבן זיי א א א קיצור. אבער זיי דארפן אפאר וואס דארף איבער'חזר'ן במשך השבוע יעדן יעדער טאג שיקט מען זיי א מעסעדזש, היינט דארף מען לערנען חזר'ן די צען שורות, מאנטאג נאך צען שורות, חזר'ט מען איבער, און נאכן שבת גייט מען ווייטער אביסעלע, און אזוי לעבט מען אפאר חדשים, כ'ווייס א צוויי חדשים, לעבט מען מיט א מאמר פון מאמר פון רבי'ן, לפי ערכו, פיין, כמובן אז זאגט זיך אז פון אידן דא דארף מען מאנען נישט קומען צען אזייגער לערנען דעם מאמר, אבער פאר אנדערע מענטשן צען אזייגער דאס איז זייער יציאת מצרים, יעדער איינער יעדער לפי ערכו. און ממילא, ממילא איז די גאנצע וועלט, די גאנצע וועלט מאכט אזוי, די גאנצע וועלט שטייט אין א מורא'דיגע התעוררות, וואס לא היה כמותו, לא היה כמותו, סיי עניינים כלליים, סיי עניינים פרטיים, איך מיין, עס קען אפילו נישט מתאר זיין, סיי אין די וועלט פון עולם התורה, וויפיל ספרים מ'האט אפגעדרוקט, וויפיל זאכן מ'האט מחדש געווען, וויפיל ספרים מ'האט אפגעלערנט, פשוט געלערנט, טאקע געלערנט. געלערנט ממש גאנצענע ספרים, גאנצע מאמרים, גאנצענע שיחות, ממש בלי גבול, און סיי עניינים הכלליים פון מוסדות, און דאס אלץ וועלן וועט וועט ווען משיח וועט קומען וועט דאס אלץ זיין מזכיר יציאת מצרים בלילות, אויך לימות המשיח, וועט מען געדענקען אז עס איז געווען א זמן פון א ליל י"א ניסן 120 יאר, מען האט געפראוועט למרות דער החושך יכסה ארץ, און למרות די אלע עניינים איז מען נישט נתפעל געווארן און מ'איז געפארן ווייטער מיטן גרעסטן מסירות נפש, דאס דאס דארף מען אבער דאס דאס דארף דאס דארף מען לייגן אויף דעם גרויסע כוחות, שטארקע כוחות, לחיים לחיים, איך מוז זאגן לחיים, מ'פארשטייט נישט פארוואס מ'האט אונז אריין געווארפן אז מיר זאלן פראווען אזוי מאה ועשרים שנה, אזוי איז עס, פארוואס אזוי איז עס, דאס קען מען נישט פארשטיין, אבער מ'דארף, לחיים לחיים לחיים, לחיים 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 רבי אייזיק, מזל טוב פאר דעם אייניקל. לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. כ'ווייס ניט, דער עולם געהאט צייט, היינט ר' משה האט ארויסגעשיקט דעם שיחה, די הנחה מיט די טעיפס פון כ' חשוון, דאס איז געווען א התעוררות מלמעלה, אבער זיי, דער עולם האט מסתמא שוין געלערנט, אבער עס איז געווען א גוטן דערמאנונג, א גוטן אפפרישונג, א גוטן אפפרישונג. דבר בעיתו. איך ווייס נישט אלע האבן געהאט צייט אדורכטון דעם גאנצן ענין, ס'איז זייער א לאנג, ס'איז כמעט קרוב צו א שעה צייט. ס'איז דווקא יא אפגעהאקט אויף חלקים, אדער ס'איז כוונה תחילה, אפגעהאקט אויף פארשידענע חלקים די שיחה. וואס? נו? איין שיחה פון א שעה איז א שעה. אה, נישט צוטיילט. איז מיר זיכער מיט אז ס'איז צוטיילט. איך האב נישט געעפנט. נישט געעפנט. פארן איז זיכער קרוב צו א שעה צייט. און איך האב געזען ס'איז דא א הנחה מיט די שיחות, איך האב נישט געכאפט אז עס איז געשריבן מאכט די גאנצע פארברענג. מיין בריך אריינגעשטעלט. אבער די שיחה אליין. איז דא איז דא זיכער קרוב צו א שעה צייט. דאס דארף מען הערן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און איבעראמאל און ווידעראמאל, עס איז עניינים ממש, עס איז מורא'דיגע עניינים. די נקודה, דער רבי רעדט דארט איבערחזר'ן די נקודה, אפילו מען האט שוין געלערנט, איבערחזר'ן נאכאמאל, עס איז א זמן גרמא. נקודת הדברים וואס ער רעדט דארטן, ס'איז א עיון ארוך, און די ווארט איז איין ווארט, אבער ער ברענגט עס ארויס אין פארשידענע אופנים, פארשידענע דוגמאות, דאס איז ביי. אין תורה דאס איז אין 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 א בעל בעל עסק ביי יושב אוהל, די נקודה איז איין ווארט, אז ס'מאנט זיך ביי א אידן צוויי תנועות, פון איין זייט איז דא א תנועה, סוף כל סוף מיר לעבן אין א וועלט פון זמן ומקום, מיר לעבן אין א וועלט וואס איז מוגבל, גבול, וממילא וויבאלד ס'איז א מוגבל'דיגע וועלט קומט עס מיט אסאך מיט פארשידענע הגבלות, מיט פארשידענע מניעות ועיכובים, און אמאל קען זיין אפילו עניינים פון א פון א חשך ממש, און פארשידענע שטערונגען, פארשידענע זאכן וואס קענען שטיין אין וועג. און צוזאמען מיט דעם איז אויך האט א איד א כח מצד דעם וואס ער איז א איד און ער איז פארבונדן מיט די דרגה פון אין שלמעלה מסדר השתלשלות, האט ער א כח אויף זיך אפרייסן און זיך אויפשטעלן און אוועקשטעלן זיך העכער פון אלע עניינים, אוועקשטעלן זיך העכער פון אלע הגבלות. דאס איז די נקודה. דאס איז די נקודה, דער שניט פון א שעה צייט וואס ער רעדט באריכות פארשידענע עניינים סיי בכללות העולם סיי בפרטיות ביי יעדן מענטשן. ס'איז דא מצד אחד זענען מיר מוגבל, און מיר זענען טאקע מוגבל. אין אנדערע ווערטער, דער רבי איז דאס מדגיש הלוך ושוב, ס'איז נישט די פשט, גוט, מיר גייען יעצט לעבן, לאמיר לעבן אין א חלום וועלט יעצט, א עולם הדמיון, לאמיר זיך יעצט פארשטעלן איך האב נישט קיין ארבעט און איך האב נישט קיין געשעפטן, און איך לעב נישט יעצט דא למטה, און מילא אפשר קענסט אפילו קענסט אפילו נישט רעדן מיט מיר וועגן עניינים וואס ווערט פארבונדן מיט הבנה והשגה, קענסט אפילו נישט רעדן מיט מיר וועגן דאווענען מעריב בזמנו, וואס שייך בזמנו, וואס איז מעריב בזמנו, נישטא קיין זמן. מיין זמן נישטא קיין זמן, אכט אזייגער, צען אזייגער, איך האב איך האב גארנישט, און ס'איז אפשר גארנישט היינט, ס'איז אפשר היינט בכלל נישט דינסטאג, אפשר היינט בכלל זונטאג, מ'קען זאגן, מ'קען מ'קען לעבן אזא מין וועלט אויכעט, ניין, איך לעב נישט אין א חלום וועלט, איך לעב נישט קיין חלום וועלט, ס'איז דער זעלבער איד וואס איז בפירוש לעבט דא למטה אין א תנועה פון זמן, ער לעבט אין זמן און אין מקום. און מען מאנט פון אים זאכן וואס זענען פארבונדן מיט זמן און מקום, און ער איז דאס נישט מכחיש, ער לייקנט דאס נישט אפ, ער גייט נישט לעבן אין עולם הדמיון, ער לייקנט נישט אפ דאס וואס ער האט פארשידענע זאכן אין קאפ, און ער גייט מארגן אויכעט האבן פארשידענע זאכן אין קאפ, און ביחד עם זה, צוזאמען דערמיט, קען דער זעלבער איד, אדער דער זעלבער מענטש, שטיין אין א תנועה, אין א תנועה אמיתית, אז ער פון בלי גבול, ארויסגיין העכער פון זיין גאנצע מציאות, אז ס'זאל גארנישט נישט זיין נוגע, גארנישט זיין נוגע, זאל נישט נוגע צו האט יא א געשעפט, נישט א געשעפט, אין דער מאמענט. אין דער מאמענט איז קיין זאך אין דער וועלט נישט נוגע, נישט וואס איז געווען נעכטן, נישט וואס איז געווען היינט, ס'איז גארנישט, גארנישט נוגע, ס'איז גארנישט נישט נוגע. וויסנדיג, נאר דאס דארף מען דערהערן דעם ווארט, ס'איז נישט די פשט, גוט, ס'איז גארנישט נוגע, און וואס וועט זיין מארגן, איך ווייס, אפשר מארגן גיי איך, איך ליגן אין בעט א גאנצן טאג, איך האב דאך נישט קיין ארבעט. ניין, וויסנדיג אז מארגן גייט זיין דינסטאג און איך וועל דאווענען שחרית און א מנחה און א מעריב. און וויסנדיג מארגן וועל איך דארפן גיין קויפן פיש פאר פסח, און וועט מיר פרעגן וויפיל פיש איך וועל זאגן, פינף אדער זעקס, וואס זאג איך, ער זיך איין, וויפיל פיש, ניין, וועט מען רעדן, וועט עס וועט זיין אלעס מיט א מדידה והגבלה, וויסנדיג אזוי גייט אזוי גייט זיין, וויסנדיג. אבער צוזאמען דערמיט איז דא אויך פאראן און ובאמיתית העניינים. דער ענין פון וואס א איד קען זיך אינגאנצן אפרייסן פון זיך און אוועקגיין פון זיך, מאין יבוא עזרי, אין מזל לישראל, אין, דאס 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 איז נישט ניט א גאנצע שעה צייט, און יעדן מאל וואס מען הערט דאס איז אזוי קריכט טיפער און קריכט טיפער און קריכט ווייטער און אבער ווייטער און טיפער און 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 נעמט אראפ נאך א שאלאכץ נאך א שאלאכץ, נאך א קליפה, נאך א צודעק פון דעם נפש הבהמית, און נאך א, נאך א, נאך א צודעק, און נאך א צודעק, און נאך א שאלאכץ, ביז ס'קריכט אריין אזוי אין עצם הנפש ממש. איי ווי טאקע, ווי, ווי פארט איז שייך ביידע זאכן צוזאמען, ווי טאקע דאס שייך? וואס איז דאך, איך ווייס דאך פונקט וואס טוט זיך אויף די וועלט, און איך בין נישט מכחיש דער ענין, איך לעב נישט אין א עולם הדמיון. זאגט דער רבי דארטן א לשון, א ווארט, זאגט ער א ווארט, אבער אין וואס איז זיין חיות? און אין וואס איז זיין קאך? און אין וואס איז זיין תענוג? אין וואס ליגט ער מיט אן אמת? אין אנדערע ווערטער, איך ווייס ווי מארגן גיי איך פראווען א געשעפט, אבער יעצט אז איך הייב זיך אויף און איך שטעל זיך אוועק אין א מצב פון אין, אין א מצב פון למעלה ממדידה והגבלה, אז ס'איז מיר גארנישט נישט נוגע, איז מיר טאקע באמת נישט נוגע. אין אנדערע ווערטער, וואס וואס ווערט מיר נוגע, וואס איז מיר נוגע באמת, וואו איז די חיות מיינער, וואו איז די תענוג מיינער, וואו איז מיין וואו איז די געשמאק מיינער, וואו ליג איך, אוואו בין איך, אט דאס דאס איז מיין מהות, מיין מהות איז אין, מיין מהות איז איך בין דעם רבינ'ס א חסיד, מיין מהות איז וואס איך בין א חסיד פון נשיא דורנו מיט אלע עניינים. דאס איז מיין מהות. אוודאי איז וויבאלד מצד די ירידת הנשמה בגוף האט זיך צוגעקלעפט כל מיני עניינים. וואס א חלק פון די כוונה אז זיי דארפן זיך צוקלעפן איך דארף מיט זיי האנדלען. אבער דאס איז צוגעקלעפטע זאכן. אבער מיין געשמאק איז דא נישטא. מיין חיות און תענוג איז דא נישט דא. און כדי צוצוקומען צו דער דערהער דארף מען שטיין אין א תנועה פון בפועל ממש טאקע אפרייסן זיך. עס דארף זיין א געוויסע מאמענט, ווי דער רבי זאגט על כל פנים איינמאל א וואך, עס דארף זיין אזא תנועה מזמן לזמן, אויף ביום ההולדת, און בכלל מזמן לזמן, על כל פנים איינמאל א וואך, אזוי דוכט זיך מיר די לשון, אויף אפרייסן זיך, דארף מען פארגעסן וועגן אלץ. דער רבי איז מפרט, גיין אין א צימער, גיין אין א לאך, פארמאכן די אויגן, פארמאכן די אויגן, עס זאל נישט שטערן די גאנצער ארום, מען זאל נישט זען וואס טוט זיך, אזוי דער זעט ער א שיינע בענקל, א שיינע טיש, ווערט ער נתבלבל, ער זאל גארנישט זען וואס טוט זיך, פארמאכן די אויגן, און לערנען א מאמר, לערנען א מאמר, צו דער מאמר, דאס איז מיין פונקט ווי כ"ף חשון, דאך די קאכן חיי שרה מאמרים, יא, נחתות וסלקות. צו דער מאמר צו אן אנדער מאמר און און טראכטן דו ביסט א חסיד פון דעם רעבן און דאס איז דער מאין דאס איז דאס איז בכח פון א איד און דאס איז בכח פון א איד מיט אן אמת ס'איז נישט קיין בלאף דאס איז דער דאס איז דער אמת פון א איד שטייט אין תניא פרק מ'האט אנגעהויבן מיט לאנג אנגעהויבן היינט לערנען תניא פרק מ"א ווי שטייט אין סוף פון דעם פרק דער גאנצער אריכות וועגן דעם וואס א איד זאגט לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה ליחדא שם יו"ד קי בו"ב קי בשם כל ישראל נו יעדער איד איז נוגע די יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, און יעדער איד איז נוגע נישט נאר ער זאל זיין, ער זאל אויפטון דעם יחוד, איז נוגע די בשם כל ישראל, זאגט דער אלטער רבי וואס איז אין סוף פון די פרק, אז יעדער איד איז מעט מזעיר, איז טאקע באמת נישט קיין דמיונות שווא, פארוואס נישט קיין דמיונות שווא? ווייל ער טאקע ביי מצד אהבה מסותרת איז טאקע חפץ נפשו וויל ער דער התכללות, וויל ער דאס. א דמיון די פשט איך הייב אן חלומ'ען א זאך וואס גאר איך גאר איך חלום אז איך בין א גביר, וואס איך בין נישט קיין גביר, האסט נישט קיין שייכות צו זיין א גביר, איך חלום איך חלום איך כאילו איך זיץ אין בעט און איך חלום איך פאר יעצט, איך חלום איך פאר יעצט אין איך ווייס נישט, לא דובים ולא יער. אבער דא זאגט דער אלטער רבי וויבאלד אז דער אמת איז אז עס חפץ נפשו ער וויל האבן דער התכללות, איז במילא בשעת ער זאגט לשם יחוד קודשא בריך הוא איז דאס טאקע וואס נישט קיין דמיון, ס'איז טאקע מיט אן אמת. די עבודה איז אויף מגלה זיין דער כוונה מהעלם אל הגילוי, און דערפאר דארף זיין דער התבוננות מיט אלע עניינים, אבער קיין דמיונות שווא איז דאס נישט, ווייל ער באמת חפץ נפשו, באמת לאמיתו, לייגט דער אלטער רבי צו דעם לשון אין דעם פרק תניא, ער וויל דאס טאקע באמת לאמיתו, ער האט אין זיך די נקודה. מיר זאגן א איד מיין ווי ער זעט ער גייט לאמיר חלומ'ן אביסל, וואס נישט, עס איז ווייסט דאך, מ'וועט שטיין א תנועה, מ'וועט שטיין מ'וועט חלומ'ן, מ'וועט חלומ'ן, מ'וועט מדמה זיין, יא פארקערט דאס איז ווייסט דאך ווי א שיכור חלומ'ט אז ער ווייסט אז די גאנצע וועלט איז זיינער. יא, גוט, וואס איז די פשט? דאס איז סתם געבלאפט. דאס איז אן ענין אמיתי, דאס איז באמת לאמיתו, ווייל דארט דאס איז דאס איז דער אמת פון א איד. דער מאין איז דער אמת פון א איד. די אין מזל ישראל דאס איז זיין אמת. דאס איז זיין אמת. דארף נאר נתקרב ווערן אל האמת און מגלה זיין דער אמת, להיות כוונה זו, דער אלטער רבי זאגט זאל זיין דער כוונה זאל נתגלה ווערן, זאל זיין מן ההעלם אל הגילוי. דאס איז די נקודה. לחיים לחיים לחיים. וואס איז? דאס בהעלם, יעדער באהבה מסותרת איז בהעלם, לאו דווקא די התגלות. איז דאס דעם זאגט מען אז ס'איז מעט מזה. אין אנדערע ווערטער זאגן אז דער התגלות איז אינגאנצן באמת, דאס איז שוין א גרויסע עבודה ויגיעה. איז עס מעט מזה, אבער בפנימיות העניינים איז עס אמת ביז די סוף, בפנימיות העניינים איז עס אמת ביז די סוף ממש, ביז די סוף ממש. בך השם חסיתי אעלה ואשאלה לעולם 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 נו, זאגט עפעס א ווארט, א דרשה דא, זינט 11 ניסן זאגן דרשות, נו, דרשה האט זיך שוין געענדיגט, נו, זאגט עפעס א ווארט. קען אמאל טראכטן, וואס וואס האב איך פון פיין? איך זיץ זיך ביי א פארברענג י"א ניסן, איך פאר צום רעבן י"א ניסן, זאלט וויסן זיין, און מיר געדענקען דאס, ביים רעבן געווען א דבר יקר ביותר די אלע וואס האבן זיך משתתף אין די שמחה פון זיין יום הולדת. ס'דא א רשימה פון פריערדיגן רעבן, דוכט מיר אין תש"ג, איך ווייס נישט יעצט בדיוק, און ער רעדט דארטן א גאנצער אריכות וואס ער האט געהערט פונעם רעבן רש"ב, דעם סדר הדברים ווי ס'פירט זיך א יום הולדת למעלה. ער רעדט וועגן ח"י אלול, א מורא'דיגע רשימה. ווי ס'גייט די סדר פון די פון דער מעריב, ווי ס'הייבט זיך אן פון דער מעריב, און בשעת די נשמה פון דעם צדיק האט קומט קומט זיין יום הולדת איז אלע צדיקים און אלע היכלות קלייבן זיך צוזאמען פאר די תפילת מעריב צוזאמען, און ס'איז די רקיע, עס טוט זיך גאנצע עניינים, גאנצע זאכן אין די היכלות למעלה. נאך זאגט ער אז אזוי ווי ס'איז דא א שר הצבא און בשעת ס'קומען צוריק די סאלדאטן די חיילים פון די מלחמה איז טיילט ער מתנות צו אלעמען, איז על דרך זה איז דער צדיק דער בעל יום הולדת, רעדט יעמאלט וועגן ח"י אלול, דער בעל יום הולדת ער טיילט אלעמען מתנות, יעדער איינער פון די אנשי הצבא לויט וויפיל ער האט זיך איבערגעגעבן צו דעם צו דעם צו די מלחמה, וויפיל ער האט מקריב געווען פאר די מלחמה. נאך איז ער מדגיש. און על דרך זה למעלה טיילט דער בעל יום הולדת טיילט מתנות, ער טיילט המשכות, ער טיילט אין השפעה, דאך פירט ער אויס וגם אנחנו שוכני בתי חומר נזכרים לטובה ולברכה, אז אויך איז ניט די פשט אז ס'איז טאקע כנראה אז ס'טוט זיך א גרויסע חגיגה, די חגיגה למעלה דאס איז וויפיל מיר פארשטייען וואס די חגיגה למטה איז, די למעלה איז גאר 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 א גרויסע חגיגה. דא א צעטל פון רעבן, אינטערעסאנט, ס'איז דא, ס'איז דא, וויסן אז דער רבי פלעגט שרייבן אסאך מאל פאר פארברענגענישן צו פאר שיחות, פלעגט שרייבן נקודות פון דאס וואס ער וועט רעדן, ס'איז נקודות ממש, ס'איז נישט, נישט געבראכט דעם צעטל צו דעם צו דעם טיש, געלאזט אין צימער, אבער שרייבן פאר זיך א נקודה וואס מ'וועט רעדן דעם ענין. אפילו ממש אין די לעצטע יארן, ממש שנים האחרונות ממש, א נקודה ממש ווי פינף שורות, זעקס שורות, א נקודה וואס מ'קען, און מ'קען נישט, און מ'לערנט נישט די שיחה קען מען נישט פארשטיין וואס ס'שטייט דארט, דאס איז דאס איז א מ'לערנט די שיחה קען מען פארשטיין דאס איז א דאס איז א נקודה א ווארט. איז געווען י"ג ניסן תשמ"ו, געוועזן מאה ועשרים שנה פון די הסתלקות פון די צמח צדק, פון די הסתלקות פון די צמח צדק, הסתלקות תרכ"ו, האט ער גערעדט דעם ענין פון 120, און ער האט געשריבן אויפן צעטל א נקודה, געשטאנען אזוי די ווערטער, קכ"ף שנה גם למעלה, האט ער געשריבן, ער האט שפעטער ארומגערעדט בארוכה, קכ"ף שנה גם למעלה, אזוי געשטאנען, וואס מיינט דאס? אז די עניינים פון קכ"ף, וואס נאר זיי זענען, וואס מיר וואס מיר ווייסן וואס טוט זיך למעלה, איז נישט נאר למטה, איז אדורכגעגאנגען א זמן פון קכ"ף שנה, אפילו למעלה וואס איז נישטא די גדרים פון זמן וואס איז דא למטה, איז אויך דא דער ענין פון קכ"ף. מ'פראוועט דער ענין פון קכ"ף גם למעלה, קכ"ף שנה גם למעלה. איז דא טוט זיך א גרויסע חגיגה קכ"ף שנה, אבער וגם אנחנו שוכני בתי חומר נזכרים לטובה ולברכה, דערמאנט מען אויף אונז און מען גיט אונז מתנה לויט וויפיל מען האט זיך איבערגעגעבן אין דער עבודה במשך כל השנה כולה. דאס דארף מען געדענקען, עס איז א טאג וואס מען קען מקבל זיין און מען איז מקבל, מורא'דיגע עניינים, עניינים וואס מאה ועשרים, וואס פארשטייען מיר וואס 120 מיינט? קען מען אמאל טראכטן, מען הערט די שיחה וואס ר' משה האט פארגעשיקט דעם עולם, מען ליינט דאס, מען קען דאס הערן מיטן כתב צוזאמען, עס איז אסאך געשמאקער. גוט, מען דארף זיך ארויס אפצו ווערן פארגעסן פון אלע עניינים און זיך אויפהייבן שטיין למעלה בהגבלה און פארמאכן די אויגן, איך האב געטון אלע אינסטראקשענס, גיי אין א צימער און פארמאך די אויגן, שטייט טאקע בנוגע השם אחד אחד, אלטער רבי ברענגט עס אין אגרת הקודש, תניא, און פארלייגן די רעכטע האנט, פארמאכן די אויגן, פארמאכן די אויגן, פארמאכן די אויגן, איך האב געלערנט א מאמר, אלץ געטון, אבער ווי זאל איך זאגן אפאר מינוט, יא שטייט א לשון א האלבע שעה, א האלבע שעה, על כל פנים אפאר מינוט. פארגעסן וועגן אלץ, אבער נאכדעם קומען מארגן פסח, און ווייטער איז ער געקומען און געדארפט און די ווייב געשריגן זאל מאכן דא ריין און דא איז געווען נישט גענוג קנאבל געלאזט שמוציג און אהין דא אהער טוט זיך און די הכנות און ס'איז יא מה העבודה הזאת לכם, אלטער רבי אין שולחן ערוך יא ס'איז א שווערע עבודה יא, מ'טאר נישט קאמפלעינען, אלטער רבי זאגט ער ברענגט פון רוקח. ער ברענגט פון רוקח אז וואס וואס איז די טענה פון די רשע העבודה הזאת לכם, ער קאמפלעינט ס'איז א שווערע ארבעט צו גרייטן פאר פסח, מ'טאר נישט קאמפלעינען פארקערט, מ'דארף קראצן און רייבן און שייערן, די ווארט פון די בארדיטשובער מיט די גאנצן מיט די גאנצע חיות מיט די גאנצע זיעה של מצוה, יא אלע ווייסן ס'איז א זיעה של מצוה, יא אבער בפועל איז געענדיגט, צוריק אראפגעפאלן אלע עניינים, און וואס גיי איך ווארטן ביז איבער א יאר י"א, וואס האב איך פיין, זייער שיין, זייער א שיינע א דערהייבענע טאג. און וואס איז יעצט? וואס איז יעצט? וואס איז יעצט? דא א פארברענגען פון רעבן, א פארברענגען פון רעבן, ס'איז דאך דעם וואס קומט אויס דער קביעות פון דעם יאר אין פרשת אחרי, א שנה מעוברת, דא א פארברענגען פון רעבן אין פרשת אחרי תשל"ח, די פארברענגענס פון די יארן, ל"ח, ל"ט, תש"מ, בחלקו הגדול איז אלץ מוצאי שבת, ממילא קען מען הערן קען מען הערן די גאנצע פארברענגען מוצאי שבת, בכלל ס'האט א געשמאק מיוחד, איז אסאך מאל מ'הערט מ'לערנט א שיחה, א רשי שיחה, א רמב"ם שיחה, ס'האט א געשמאק די קאך, אבער נישט אלעמאל מ'הערט מ'קען מ'קען דאך עס נישט הערן ווי דער רבי האט עס געזאגט, אבער די וואכן די יארן איז געווען די פארברענגען פון שבת האט זיך איבערגעפירט צו מוצאי שבת, קען מען הערן א רשי. געשמאק, דער רבי לערנט די רשי אינעווייניג, פשוט זייער אסאך אסאך עניינים, ס'איז באמת א ענין מיוחד מאוד, ס'גיבט עפעס א גאר א ספעציעלער געשמאק אין דעם רבינ'ס תורה. און יענע יאר, יענע שבת איז געווען, יענע מוצאי שבת איז געווען א שיחה, זייער א שארפע שיחה, געשמאקע שיחה, דער רבי גערעדט, אנגעהויבן רעדן, וואס דער ענין פון אחרי, עפעס א נאמען אחרי, אחרי, אחרי האט נישט קיין תוכן, אחרי מיינט נאכדעם, וואס מיינט נאכדעם? ס'מיינט דאך גארנישט, פרשת אחרי, ס'שטייט דאך גארנישט אין דעם ווארט. פאר נקודה געוועזן אז ס'קומט, קומט יום כיפור, און מ'שטייט אין די העכסטע דביקות, און די העכסטע התלהבות, און די העכסטע מדריגה, קודש הקדשים מיט אלע עניינים, דארף מען אבער טראכטן אחרי, וואס גייט זיין נאכדעם? ער האט עס מסביר געווען מיט דעם וואס מען זעט אז דווקא אויף יום כיפור איז יעמאלט שטייט א איד, און דער רבי האט מתאר געווען בפרטיות מיט בכיות ווי א איד האלט ביי מנחה פון יום כיפור, שוין אפגעדאווענט שחרית, מוסף, ער איז פארדביקעט אין דעם טלית, איך ווייס נישט יעצט זאל געשען איז אזוי, און ער האט עס און ער האט געוויינט ווען ער האט עס געזאגט, ווייל פארשטייט זיך אז דער רבי זאגט עס, דערציילט ער דאך נישט ווי יענקל פארדביקעט מיטן טלית, ער רעדט דאך ער איז דאך דארטן, און ער איז מתאר ווי א איד האלט, ער האלט שוין מנחה יום כיפור, וואו האלט א איד? מיטאמאל רופן לייט נעמט ארויס די ספר תורה, און וואס ליינט מען? פרשת עריות! ווי איז אריינגעפאלן פרשת עריות אויף מנחה פון יום כיפור? עס האט קלאפערט די גאנצע מעשה. כמעשה ארץ מצרים, ווי קומט א איד טון כמעשה ארץ מצרים אויף יום כיפור? דאס דארף מען באווארענען אויף יום כיפור. וואס איז געווען די תוכן הדברים? די תוכן הדברים געוועזן, די מסביר געווען אזוי גופא, אז א איד דארף וויסן זיין אויף יום כיפור, אז טאמער ער וועט נישט באווארענען וואס וועט זיין נאך יום כיפור, וועט זיין קען קען ווערן חס ושלום כמעשה ארץ מצרים. א איד דארף טראכטן אויף יום כיפור, אחרי, ער דארף יום כיפור, יום כיפור, וואס איז געווען נאך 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 טראכטן נאך, ניין, בשעת דו ביסט נכנס דארפסטו טראכטן וועגן דעם יוצא, בשעת דו האלסט אין דער מדריגה פון נכנס בשלום, דו טראכט, האלסט יעצט ביי ביי די העכסטע דביקות פון יום כיפור, דארפסטו טראכטן וואס גייט נאכדעם זיין. דאס איז די נקודה פון די תוכן הפרשה. דאס איז געווען די נקודה וואס האט יעמאלט גערעדט, א מורא'דיגע, א מורא'דיגע, מורא'דיגע שיחה, פשוט הערן, עס איז מורא'דיג. יעצט, די זעלבע זאך קומט י"א ניסן. י"א ניסן איז די פשט, מען מאכט א חשבון, די שטייט דאך דארף מען להעלות זכרונותיו, אבער ס'איז דא א שורה נאכדעם, והצריכים תיקון ותשובה, ישוב ויתקנם. אויף י"א ניסן רעדט זיך יעצט, מען שטעלט אוועק דעם פלאן אויף ווייטער, מען שטעלט אוועק דעם פלאן וואס גייט ווייטער זיין. י"א ניסן בשעת א איד איז און שטייט אין א תנועה פון מאין יבא עזרי, ער שטייט אין א תנועה וואס ער איז העכער פון אלץ, דאס בלייבט עפעס נישט נאר יעמאלט, נאר דאס מיט דעם דארף מען מיטלעבן. בחיי יום יום, בחיי יום יום, דאס גיט א חיות, דאס איז נרגש בחיי יום יום, אז ווי דער רבי זאגט דארט אין דעם לשון, אז אויך ווען ער וועט גיין ארבעטן, און ער וועט ווערן פארנומען מיט אנדערע זאכן, וואס וועט ער מרגיש זיין? דא דאס און דא ליגט נישט דאס דא דאס אן א געשמאק אן א תענוג, עס הערט זיך אן דער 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 מעיין איז באגלייט אונז יעדער טאג, באגלייט אונז בחיי יום יום, אבער כדי זאל אונז קענען באגלייטן דארף מען מאכן אויף דעם א כלי, כדי זאל אונז קענען באגלייטן דארף מען מאכן א כלי פאר דעם, א כלי פאר דעם, א כלי פאר דעם, זייענדיג דא למטה. דאס איז דער אחרי. ס'איז אלעמאל אין חסידות דעם פסוק, מיט דעם פסוק אין שיר השירים, אבקשה בשווקים וברחובות, עד שמצאתי את שאהבה נפשי, אחזתיו ולא ארפנו, עד שהבאתיו אל בית אמי ואל חדר הורתי. ווי טייטשט חסידות? אבקשה בשווקים וברחובות, ס'איז דא די אהבה מסותרת וואס איז באהאלטן, מען דארף אויפזוכן און מגלה זיין די אהבה מסותרת, און מען האט געפונען די אהבה מסותרת, ער האט געפונען, אבער אחזתיו ולא ארפנו, מען דארף מאכן א כלי ער זאל נישט צוגיין אין גאנצער ענין, עד שהבאתיו אל בית אמי ואל חדר הורתי, ווי חסידות טייטשט, כי תורה שבכתב, תורה שבעל פה, נישט נוגע די פרטים, מיר מאכן א כלי יעדער טאג, יעדער וואך. מאכן א ד' אמות של הלכה, מאכן אושפיזיכון לגבורה, וואו דער מעיין זאל קענען שורה זיין, וואו דער מעיין זאל קענען שורה זיין אין די מדידה והגבלה, וואו דער מעיין זאל קענען שורה זיין אין א טאג טעגליכן, אין א רעגולערן טאג, וואו דער מעיין זאל קענען שורה זיין אין א פשוט'ן מיטוואך. דאס איז דער פשט, איך האב געלערנט די שיחה פריער פון שבת הגדול. דער חיבור פון אחד עשר מיט עשר, נישט אריינגיין אין א טיפער ענין, אנדערע האבן שוין געלערנט, אנדערע וועלן דאס לערנען, אנדערע ווילן דאס לערנען, אבער דאס איז דער ענין. דער טאג, דער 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 תנועה פון מאין יבוא עזרי, עס איז נישט קיין עפעס א סגולה, עפעס איינמאל א יע איינמאל א יאר, איינמאל א חודש, פיין, ווערט מיר אזוי גוט אויפן הארצן, איך ווער אביסל אומעטיג, מאך איך זיך גוט אויפן הארצן, און יעצט וועל איך פארגעסן פון די גאנצע וועלט, נו, גיי איך יעצט נאך, נאך וועל איך גיין נאך א שטרעקע, גיי נאך א דריי וואכן, ביז ווייטער איך נישט קענען אויסהאלטן, וועל איך ווייטער פארגעסן פון די וועלט, ניין, נישט דאס איז די פשט, נישט דאס איז די שיטה פון חסידות חבד, און נישט דאס איז די שיטה פון דעם רעבן, נישט דאס איז די וועג, לא זו הדרך, געווארן אומעטיג יעצט, נו, גיין פארברענגען, פארגעסן פון די גאנצע וועלט, ווערן אביסל אפלעבן, נאך ווייטער צוריק ביז איך וועל ווייטער זיין, איך קען, איך קען שוין נישט, ניין, דער כוונה איז אז דער מעיין זאל זיך אנהערן אין חי, ווי דאס שטייט אין קומענדיגן פסוק, עזרי מעם השם, עושה שמים וארץ, איז ער דארטן מדגיש, די כוונה איז אז דער דער מאין יבוא עזרי זאל אנקומען אין עושה שמים וארץ, אין שמים און ארץ. ווי מען גייט און ווי מען שטייט און ווי מען ארבעט און ווי מען לערנט און אין אלע עניינים. לחיים לחיים, נו, אידן זאגט לחיים, עס איז א יום טוב אויף דער וועלט, אי לאו היום קא גרים, מען מוז שוין טראכטן, פשוט אן פלפולים, דארף פארשטיין די דרגה אחד יחיד עצם, אן פלפולים, ווען נישט דעם טאג, מ'מוז טאקע פארשטיין, איך זאג, אבער נישט דאס איז יעצט נוגע. מ'דארף פארשטיין, זיך אנלערנען זיך, אי לאו היום קא גרים, נישט דעם היינטיגן טאג. וואס וואס וואו וואלטן מיר געוועזן? ווי וואלט געווען אונזער חיות אין דעם אייבערשטן? אונזער חי וואס? בעצם א נס. וואס איז א נס? די גאנצע זאך איז א נס. אוודאי, וואס האסטו געמיינט א נס? וואס האסטו געמיינט? אוודאי א נס. וואס האסטו געמיינט? אוודאי א נס. וואס האסטו געמיינט? אוודאי. וואס האסטו געמיינט? ס'איז דער ראטה. ס'איז א נס. פאר איז חודש ניסן. אוודאי א נס. חיים חיים אפשר. זאג איך לחיים פאר זיך אויכעט. וואס טוט זיך ר' אברהם ווידער? איך וויל איך נעם איינער דארף נעמען אחריות דא. איך וויל סטאפן נאך. קען נישט ניין איך האב א דזשי פי עס אין קאר. וואס? וואס דיר א שניט? דו מאכסט דו מאכסט פסח? זייער גוט! קום צוריק ערב פסח. מפדיסה ממצרים ממצרים היי ממצרים גאלתנו מבית עבדים פדיתנו אוי ממצרים גאלתנו מבית עבדים פדיתנו ממצרים ממצרים היי ממצרים גאלתנו מבית עבדים פדיתנו ממצרים ממצרים היי ממצרים גאלתנו מבית עבדים פדיתנו ממצרים ממצרים היי ממצרים גאלתנו מבית עבדים פדיתנו ממצרים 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 גאלתנו מבית עבדים פדיתנו ממצרים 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 גאלתנו מבית עבדים פדיתנו ממצרים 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 גאלתנו מבית עבדים פדיתנו ממצרים גאלתנו מבית עבדים פדיתנו ממצרים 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 גאלתנו מבית עבדים פדיתנו ממצרים ממצרים לחיים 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 דער אן פלפולים וואס די ערשטע זאך אז די מעשה פון בעל שם טוב איך בין מסתם באקאנט מיט די מעשה מ'האט אמאל געוויזן מלמעלה עפעס א געוויסן איד אז ער האט געפראוועט א סדר און די סדר איז געווען ער האט מבטל געווען גרויסע עניינים על כל פנים האט ער האט ער געוואלט זען ווי וואס האט דער איד אויפגעטון וואס האט שוין דער איד אויפגעטון ביי דעם סדר האט ער גערופן דעם איד און ער האט ער האט געפרעגט ווי איז די סדר ביי אייך ווי איז געווען די סדר ווי האט מען געפראוועט דעם פסח פארט די נקודה איז געווען אז ס'איז געקומען פסח ביינאכט און ביידע געפראוועט דעם סדר, א אלטע פארפאלק, א מאן מיט א פרוי, זיך אוועקגעזעצט צום סדר, נישט ער געוואוסט הויכע כוונות, נישט זי געוואוסט הויכע כוונות, און מ'זאגט די הגדה, און דערנאך מגודל השמחה והיוקר האבן זיך די מאן די פרוי ביידע אויפגעשטעלט, און ביידע געגאנגען א טענצל צוזאמען, אויף דעם האט דער אייבישטער געראטעוועט ארויס פון מצרים, פשוט דאס קיינע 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 פלפולים, זיי נישט געוואוסט אז וואס שטייט אין חסידות אז בכבודו ובעצמו, וואס דער רבי שרייבט אין הגדה בכבודו איז מלכות אין סוף שלפני הצמצום, און בעצמו איז עצמות אין סוף שלפני הצמצום, זיי נישט געוואוסט די אלע עניינים, נישט געוואוסט אז א מלאך און שרף און א שליח גייט דאס אויף בריאה יצירה עשייה. זיי האבן נישט געוואוסט וואס מיינט אני הוא ולא אחר, זיי האבן נישט געוואוסט די אלע עניינים. געגאנגען א טענצל, געגאנגען צוזאמען א טענצל, דאס איז געווען זייער וועג ווי זיי האבן אויסגעדריקט באמונה פשוטה דאס דער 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 שמחה פון יציאת מצרים. דאס האט מען געוויזן מלמעלה צום בעל שם טוב ווי דאס האט מבטל געווען א גזירה נוראה. אן פלפול אמאל וועט מען קריכן טאמער מען וואלט נישט צוגעקומען איך דערהער דאך נישט דער מדריגה פון יחיד און פון אחד. ס'איז א גרויסע טאג אויף די וועלט, ס'איז ארויפגעקומען א גרויסע נשמה וואס נישט מיר פארשטייען די דרגה פון די נשמה, נישט מיר קענען פארשטיין די דרגה פון די נשמה, א גרויסע נשמה, און נישט דעם היינטיגן טאג, וואס וואו וואלטן מיר געווען? פשוט דאס איז אן פלפולים, אזוי ווי דער מאן און די פרוי איז געגאנגען א טענצל, דארף יעדער איד גיין א טענצל. מיט די בני הבית און אין שול און מיט זיין חבר און הערן פשוט אן פלפול א טאג צו יא ארויפגיין א נשמה און מען ווייסט וואס מיינט קומט אראפ א נשמה למטה שטייט אין פרק ער שרייבט אין מיכאל אז א נשמה קומט אראפ א נשמה חדשה קומט אראפ א נשמה נעמט א א רעגולער נשמה איז א יאר צייט איז מען מכין די נשמה א נשמה חדשה איז דריי יאר איז מען מכין די נשמה ס'איז אזוי פשוט די גאנצע ירידת הנשמה למטה איז א גאנצע עבודה. אראפקומען א נשמה למטה, פארוואס איז אראפגעקומען למטה? אויף באלייכטן די וועלט, אויף זאל זיין ווי שטייט ביי משה רבינו נתמלא הבית כולו אורה, אט דאס איז דאס איז די ענין פון א רבי, אויף דעם אויף דעם דארף מען אויפדאנקען דעם אייבערשטן. ס'איז געווען אין שנת השמונים, דער רבי איז געווארן אכציג יאר, עס איז געווען א א א א מורא'דיגע מורא'דיגע שמחה, ווי פריער דערמאנט איז עס נישט געווען קיין אנדער רבי וואס איז צוגעקומען צו דעם גיל פון אכציג, געווען א מורא'דיגע שמחה. יעמאלט איז געווען א פארברענג אין סעווען סעווענטי, געווען א פארבראכט די זקני החסידים במחנינו, געדענק ר' אברהם מאיאר האט פארבראכט, און געדענקען איך קום דאך אין מאנסי, פארבראכט, די וואס געדענקען אים ווייסן ער איז געווען א איד, א חסידישער איד, איז געווען מלא לחלוחית, איז געווען זייער א רייכער איד, זייער רייך, האט ער געזאגט, ער איז געווען א עלטערער איד. ער איז געווען שוין א חסיד, ער האט שוין געזען דריי רעבעס, יא, נישט באשאפן געווארן נעכטן, געבארן געווארן נעכטן, שוין געזען דריי רעבעס, יא. האט ער געזאגט, לחיים, א דאנק דער אייבישטער פאר געבן אונז דעם רעבן, און א דאנק דעם רעבן פאר געבן אונז דעם אייבישטן. דער ווארט דריקט אלץ ארויס מער פאר דעם אלע אלע פלפולים און די מדריגות און עניינים, דאס איז דארף מען הארעווען בהתבוננות און הארעווען אויף דעם און טראכטן אויף דעם, אבער עס קומט י"א ניסן נישטא קיין צייט יעצט. נישטא קיין צייט יעצט אויף אויף די התבוננות'ן, אזוי ווי די מעשה פון די די ווארט דער רבי פלעגט זאגן אסאך מאל, פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה אויף אויף צדקה, איז דא א ווארט אסאך כמה ביאורים, חסידים זאגן ווייל אפשר יענער נישט מקבל זיין, דא פארשידענע ביאורים. אמאל חסידים פלעגן זאגן ווייל מ'גייט מאכן א ברכה, מיר מאכן סתם א ברכה, דארף מען גיין פריער אין מקווה, דארף מען פריער זאגן לשם יחוד, דארף מען פריער זיך מכין זיין, מאכן די ברכה בהתלהבות מיט כוונה, דערווייל די די עני שטארבט, נשמה ארויסגיין. מ'קען נישט סתם מאכן אזוי א ברכה, דערפאר מאכט מען נישט קיין ברכה אויף נתינת הצדקה. מ'טאר דעם יעצט מתבונן זיין זיך און ביז נאך איך טראכט אפשר אולי יהיה רך איך האב עס דערהערט. נו, דערווייל וועט דער טאג אדורכגיין און וואס וועט אונז זיין? האט מען דערהערט דעם ענין בפשטו של מקרא, אזוי אני מתפלל אז על כל פנים וואס מ'האט וואס מ'האט געלערנט האט מען געלערנט, דארף מען דארף מען לעבן מיט וואס מ'האט געלערנט, דארף מען לעבן מיט וואס מיר האלטן יע, און לעבן מיט וואס מיר וואס מיר וואס מיט דער שיחה וואס מיר וואס וואס מיר האבן דורכגעטון, און לעבן מיט דעם, לעבן מיט דעם און פארשטיין און און זיך אננעמען און זיך אפלעגן אז כי לאו היום קא גרים, כמה יתבי כבשוקא. וואו וואלטן מיר געווען אויף די וועלט? וואו איז געווען? וואו, וואס, וואו, וואס פאר חיות וואס וואלטן מיר געהאט אין טון א מצוה? וואס וואלט געווען אונזער חיות אין דינען דעם אייבערשטן? וואס וואלט געווען, וואס, וואס פאר א שייכות וואלטן מיר געהאט מיט דעם אייבערשטן? גארנישט מיט נישט, גארנישט מיט נישט. אבער די עסק וואלט געווען זייער א שיין, דאס איז נישט שייך פארקערט, וואלט געווען נאך שענער, וואלט געווען נאך א גרעסערע מציאות. דער על זייער א שיינער, און די מצה דעקל בכלל נישט שייך צו זאגן, מצה דעקל און אזא מצה דעקל שייך, אבער דאס אלץ וואלט מיטן אייבערשטן וואלט קיין מיטן אייבערשטן קיין שייכות נישט געהאט, קיין שייכות נישט געהאט, אויף דעם איז ארויפגעקומען דער רבי נשמה למטה, האט אונז פארבונדן מיט דעם קרבנו המקום לעבוד ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, דאס זאגט אונז די הגדה ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. וואס איז ועכשיו? זיי אלע ווייסן וואס איז שיחה פון רבי'ן, דאס איז א חלק י"ז, די צווייטע שיחה פון פסח, ס'איז א לאנגע לאנגע שיחה, מסתם די לענגסטע שיחה פון לקוטי שיחות. וואס באמת קען מען זאגן, אזוי ווי שטייט אין די הגדה אז רבן גמליאל האט געזאגט כל שלא אמר שלשה דברים האלו לא יצא ידי חובתו, איז קען מען זאגן כל מי שלא למד שיחה זו לא יצא ידי חובתו, אוודאי יצא, יצא, קיין סקילה האט ער נישט באקומען, אבער ווי שטייט אין. רבי ברענגט אראפ אין די הגדה איז לא קרוי, לא קרוי. ווער לערנט נישט די שיחה האט נישט קיין אהנונג וואס איז פסח, וואס איז די הגדה, וואס איז א מצה, וואס פראוועט מען פסח, דאס מוז מען לערנען, זייער א געשמאקע שיחה, עס קען מען איבערחזר'ן, עס איז זייער געשמאק, דער רבי גיבט די גאנצע הגדה מיט איין שניט, עס איז מורא'דיג. דארט ברענגט דער רבי דער ווארט ועכשיו קרבנו המקום, א איד זיצט אין פסח ביינאכט און ער זאגט ועכשיו קרבנו המקום, ועכשיו קרבנו המקום, ס'איז א מעשה פון אברהם אבינו צייטן, וואס ועכשיו קרבנו המקום, מען דארף זאגן ואחרי זה קרבנו המקום, וואס מיינט ועכשיו קרבנו המקום? דאס איז נאך א איד דארף דערהערן אז ס'איז ועכשיו קרבנו המקום, די גאנצע שייכות צו דעם אייבערשטן איז זאל ועכשיו אט איצטער די מינוט, נישט וואס איך האב אליין א שייכות, אליין האב איך א שייכות צו גארנישט נישט, אבער ועכשיו קרבנו המקום, דער אייבערשטער איז מיר יעצט מקרב צו אים. ס'איז א ענין וואס איז מיר און דיר, נישט ווייל מיין זיידע איז געווען א חסיד, מיין זיידע איז געווען דא דערפאר בין איך א חסיד. האט גארנישט צו טון ווער איז דיין זיידע און ווער איז דיין באבע, ועכשיו קרבנו המקום. ועכשיו, אט איצטער די מינוט, נישט ווייל ס'איז אמאל געווען, נישט נישט קיין ענין פון אמאל, נישט קיין וואס איז געוועזן, ס'איז וואס איז היינט, וואס היינט טוט זיך אויף, א איד זאגט זיצט פסח ביינאכט וועט פילן ווי דער אייבערשטער האט אים גענומען, און אים, און ועכשיו, דאס איז היינט געלערנט געלערנט היינט אין תניא, די ווערטער היינט געלערנט אין תניא, האט היינט געלערנט אין תניא די ווערטער, היינט געלערנט אין תניא, אין פרק מ"א, לחיים לחיים. איך וועל זאגן לחיים, פארגעסן אלע שטותים והבלים, אפילו שטותים והבלים דקדושה. דאס איז די נקודה פון די שיחה וואס איז היינט ארויסגעשיקט. כ'מיין, מסתמא דאס געווען א פארדערמאנונג, ס'איז נישט געווען די ערשטע מאל, כ'בין זיכער די עולם האט שוין געלערנט די שיחה דרייסיג מאל ישר והפוך. אויף דערמאנען דעם עולם, אמאל ווייסט דאך ס'קומט אז די מעשה פון די בארדיטשובער, יא, אז ער האט געשאכטן, דאס איז די מעשה אסאך מאל, געשאכטן א האן, יא, און ער פארדבק'ט זיך אין די ברכה על השחיטה. ווייל די האן אוועק די טשיקן אוועק געפלויגן, האט ער געזאגט אוואו די האן, די טשיקן נישט דא, האט ער נישט געכאפט אינמיטן די ברכה, אוועק געלאפן, יא אמאל גייט זיך מען גרייט זיך צו מיט הכנות הכנות, קוקט נאר פועל, ער ווערט אזוי פארכאפט אין א זייטיגע זאך, ממילא דארף מען געדענקען אז מען האלט האבן די טשיקן די פועל ממש, זאל נישט פארלארן ווערן אין די דביקות, דערפאר ארויסגעשיקט היינט די שיחה נאכאמאל, אויף די מרן דעם עולם הערט זיך איין, ס'איז כאפט אריין די לעצטע פאר מינוט, שטעלט זיך צו, לחיים לחיים. על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת למקום עלינו. איגרות פון רבי'ן חלק ל' כפולה ל"א ל"ב ל"ג עלינו שהוציאנו שהוציאנו ממצרים שהוציאנו שהוציאנו ממצרים איי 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 לה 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 איי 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 לה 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 איי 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 ממצרים איי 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 לה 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 דער בריוו פון רבי'ן דאס איז דא אין קען איך זען כתב יד קודש אין אסאך די די ערשטע פאר בלעטער פון יעדן כרך אגרות קודש דרוקט מען א דרוקט מען א א צילום כתב יד קודש דער בריוו פון רבי'ן ממש א ענין נפלא. תשל"ג שרייבט א איד צו דעם רבי'ן אויף ענגליש, נישט נוגע די פרטי הענין, אבער ער איז לא עלינו האט געוואלט רחמנא ליצלן געוואלט זיך שמד'ן, ער איז געקומען צו צום רבי'ן צו סעווען סעווענטי, געקומען אפשר געפינט דעם אייבערשטן דארט, ער איז געקומען. שרייבט צום רבי'ן א בריוו, דאס איז שרייבט א ענגלישע דעיט, דאס איז אין סוף מארטש, אבער דאס איז די צייט פאר אדר צייט. ער שרייבט אז ער זעט עפעס, ער געפינט זיך דא נישט קיין ארט, ער מיינט אז ער דארף גיין ווייטער זוכן דעם אייבערשטן. וואס דאס מיינט, פארשטייט. ער וויל אוועק גיין מארגן, עס איז שוין פאר פסח איז דאס. שרייבט אים דער רבי איך לערן דא בכתב יד קודש, מאכט אים דער רבי א עיגול וואס ער שרייבט ער גייט מארגן אוועק, און ער שרייבט אים בזה הלשון. זאגט ער, איני נכון כלל וכלל, ובוודאי אשר אין זה רצון השם. וישאר כאן על כל פנים עד לאחר תשרי הבא עלינו לטובה. באופן האלבע יאר. באופן שנוכל לחוג ביחד כל ג' הרגלים. דאס הייסט יעצט גייט זיין פסח, נאכדעם וועט זיין שבועות און סוכות. וכן יום הולדתי, ס'איז י"א ניסן אינדערמיטן, כולל שמחת תורה. וינצל הזמן לימוד התורה ועיון בה בחיות, ועד שיוכל להחיות גם אחרים, והשם יצליחו כי זהו רצון השם. דאס איז די נקודה. און וואס איז געווארן מיט אים ווייטער ווייס איך נישט, אבער וואס מיר זעען דא, א פלא'דיגע זאך, דא א איד, און דער איד שטייט אין א מעמד ומצב, אין א מעמד ומצב וואס ער דארף האבן א גרויסע ישועה, א גרויסע ישועה, בעמקי הקליפות ממש, און ער איז געקומען, ער האט געפילט ער וויל גיין, ער וויל פארן ווייטער לדרכו, און וואס זאגט ער אים? ער זאגט, דער רבי זאגט מען זאל בלייבן פאר דריי ימים טובים, דאס פסח שבועות סוכות ביז נאך שמחת תורה, און איינע פון די טעג וועט זיין מיין יום הולדת וואס איך וויל עס פראווען, לחוג ביחד, פראווען מיט מיר צוזאמען. נו, אז מען זאל הערן די ווערטער, וואס מיינט דאס? וואס מיינען די ווערטער? גייט פראווען צוזאמען יום הולדת, ווי וואס פראווען מיט משפחה, מיט קרובים, מיט באקאנטע, איך ווייס, ידידים, יחידי סגולה, קומט א איד, ער איז שאול תחתית ממש, און דער רבי דארף אים האבן, ער זאל פראווען מיט אים די יום הולדת. נאר דא זעט מען א מורא'דיגע זאך, אז וואס מיינט וואס מען האט דערמאנט פריער, די מעשה, די בריוו, די מקור פון דעם ווארט פון היום יום, וואס מיינט דאס דעם רבינ'ס יום הולדת? דעם רבינ'ס יום הולדת איז נישט קיין יום הולדת הפרטי, ס'איז יום הולדת הכללי פון יעדער איד, און יעדער איד אזוי ווי ביי א מענטש האט יום הולדת שטייט אין ירושלמי איז מזלו גובר, אז דעם רבינ'ס מזלו גובר איז די מזל פון אלע אידן איז גובר, און אז די מזל פון אלע אידן איז גובר איז דער מזל פון דער איד איז אויכעט גובר, איז אפילו אזא איד ווי טיף ער זאל נאר זיין איז ער אויכעט מקבל חיות און א אפגעפרישטע חיות און א נייע חיות, דאס איז. נאר, נאר, מען טראכט וועגן דעם, יא, א שיינע מעשה'לע, א מענטש געקומען געגאנגען, דער דער רבי זאגט אים, א איד, נישט ער לערנט, ער איז שייך ממש, ער איז אראפגעפאלן אזוי טיף, וואס מען קען טיפער נישט גיין, און דער רבי זאגט אים, זאלסט איך וויל זאלסט מיט מיר, זאלסט בלייבן דא, זאלסט פראווען מיט מיר צוזאמען יום הולדת. אין אנדערע ווערטער, עס וועט דיר געבן א נייע חיות, א חיות וואס וועט דיר העלפן, דיר ארויסשלעפן פון וואו דו ביסט, און דאס וועט דיר העלפן טון דעם רצון השם. און דאס איז אונז אלע מחייב, אונז אלע מחייב, לחיים לחיים, מיר זאלן האבן א שייכות אמיתית צו די אלע עניינים, לחיים. דאס איז די ערשטע נקודה וואס מיר דארפן געדענקען, קומט י"א ניסן פשוט, דארף מען אפגעבן א פשוט א דאנק דעם אייבערשטן. פשוט זיין א שטיין א מורא'דיגע תנועה פון שמחה אויף דעם טאג, פשוט, פשוט, דאס איז די ערשטע, דער ערשטע, די ערשטע זאך, ס'איז דא א א אן קיינע פלפולים נישט דערהערן וואס מיינט די לאו היום קא גרים. פריער דערמאנט ביים רבי'ן געווען אין די פארברענגענישן פון די רבי רעדן א אריכות נפלאה און אריכות גדולה אויף הכרת הטוב אויף דעם וואס אידן זענען געקומען די טלא דגברא און געקומען פאר פסח און און משתתף געווען זיך אין זיין אין אין דער שמחה פון דעם יום הולדת, ס'איז געווען א טייערע זאך, ס'איז געווען ביים רבי'ן א טייערע זאך, זייער א טייערע זאך, וואס אידן זיצן דא, זיך אפגעריסן פון אלע הכנות פון פסח, אפגעריסן פון אלע געשעפטן, מאין יבוא עזרי, מען זיצט און מען איז פארמאטערט, מען זיכער מען האט געארבעט שווער א גאנצן טאג, און אפשר נישט געשלאפן נעכטן ביינאכט אויך נישט. מען האט געארבעט, מען האט געריסן, מען האט געריבן די ווענט און געריבן די פלארס, מען זיצט ביי א פארברענג פארמאטערטערהייט, אבער. דער שמחה פון דעם טאג, די טייערקייט פון דעם טאג קען אונז נישט לאזן גיין שלאפן אונטער א קאלדרע, קען אונז נישט שלאפן, דאס אליין דארף געבן א חיות חדש, דאס אליין דארף געבן א נייע חיות, א פרישע חיות, ווי שטייט ביי משה רבינו, 120 שנה שטייט לא נס לא נס לחי לא כהתה עינו לא נס לחי, מען דארף בלייבן פריש, א פריש, בלייבן אינגאנצן פריש, א פרישע חיות. דאס איז איין נקודה. צווייטע נקודה מוזן מיר געדענקען וואס שטייט אין תניא פרק מ"ט. אין תניא פרק מ"ט שטייט אז אהבה דוחקת הבשר. בשעת מען פילט א אהבה צו א געוויסער ענין, און מען פילט א אהבה צו א געוויסער מענטש, וואס איז די וואס איז די אבן הבוחן, וואס איז דער אמת'ע סימן אז איך האב טאקע ליב דעם מענטש, אויב איך בין גרייט א קוועטש דוחקת הבשר, אויב איך בין גרייט זיך א קוועטש טון. אויב איך בין נישט גרייט צו א קוועטש טון זיך, קען איך זאגן פון היינט ביז מארגן אז יא, איך האב ליב און איך בין בשמחה. דאס איז נישט קיין אהבה אמיתית, דאס איז נישט קיין אהבה, עס איז אהבת עצמי. יא, אז איך גיי צו א רעבן ווייל איך דארף האבן א ברכה פאר א שידוך, יא, גיי איך צום רעבן, פיין, אפגערעדט. האסט ליב דעם רעבן? עמיצער האט מיר געזאגט א וויילע צוריק אז לאחרונה איז ער זייער נזהר אין חת"ת, פארוואס? ער דארף האבן, ער האט געמיינט טאקע מיט אן אמת, פארקערט, ער איז טאקע געווען מיט אן אמת, אבער אבער וואס האט ער געזאגט? אז היות ער דארף האבן א ברכה יעצט, ער דארף האבן אסאך געלט פאר א געוויסע ענין וואס ער דארף טון, און ער דארף בעטן דעם רעבען א ברכה, אבער ער ווייסט נישט לערנען קיין חת"ת, שעמט ער זיך בעטן דעם רעבען א ברכה, ממילא מוז ער מוז ער יעצט לערנען די שיעורים כדי ער זאל קענען דעם רעבען בעטן דעם רעבען א ברכה. פון איין זייט האט ער געזאגט אמונה שלימה, פארקערט ער האט געמיינט אן אמת. פון צווייטן זייט, וואס זאגט מען אנדערע ווערטער, איך האב ליב דעם רעבען, איך האב ליב זיך, איך דארף האבן כך וכך, ממילא, פארשטייט זיך איז דא א סדר, דאס אויף דעם שטייט אין תניא, דאס רופט זיך אן אזוי ווי כלבים וואס זאגן הב הב הלעיטני, די גאנצע דאס לערנט מען, כלבים, ער דארף זיך האבן, ער דארף, דאס איז נישט קיין אהבה, דאס איז נישט קיין אהבה, ער האט זיך ליב, ער בעצם זוכט, ער האט, ער דארף האבן א געוויסער ענין, ממילא טוט ער דאס, טוט ער א טובה דעם אייבערשטן, און ער לערנט א שיעור כדי ער זאל קענען בעטן א ברכה, דאס איז נישט דאס די כוונה. אהבה דוחקת הבשר הייסט אז דו האסט ליב עימיצן גיבסט זיך א קוועטש, גיבסט זיך א קוועטש ווייל דו האסט יענעם ליב, נישט ווייל דו האסט זיך ליב. דו גיבסט זיך א קוועטש, נישט ווייל איך ווייס איך וויל עפעס האבן דערפון, איך דארף האבן, איך וויל באקומען געלט, איך וויל יא באקומען, נישט באקומען, נישט נוגע. אהבה דוחקת הבשר, וויל איך טון א זאך וואס איך פיל עס קוועטשט מיר אביסעלע, אבער איך וויל אף על פי כן טון. וואס שטייט אין תניא פרק מ"ט, כי הוא אמר ויהי, אלו אשה ובנים, איז ער גרייט אויף מוותר זיין אויף די באקוועמליכקייט, פון דברים גשמיים, עניינים פון אישה און בנים און ממון, ווי ער זאגט באריכות אין תניא, און ער גיט דאס אוועק פאר דעם אייבערשטן, פארוואס? ווייל אזוי ווי שטייט אין חסידות אז דער אייבערשטער האט זיך א קוועטש געטאן, דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען פאר אונזער טובה, יא, האט געמאכט א צמצום אויף אונז אז מיר זאלן קענען האבן א שייכות אלוקות, ממילא האבן מיר זיך א קוועטש פאר דעם אייבערשטן, כמים הפנים לפנים. דאס איז דער אבן הבוחן צו מ'האט טאקע ליב מיט אן אמת צו נישט, און דאס איז די פשט אהבה דוחקת הבשר, אז ס'קומט י"א ניסן און ס'קומט א טאג אז ס'גיסט זיך ארויס א מורא'דיגע שמחה און א מורא'דיגע דערהער, א דערהער אין לאו היום קא גרים כמה יוסף איכא בשוקא, טאר מען נישט פארגעסן וואס דער רבי האט געקאכט אויף דער מאמר רז"ל, וואס מיינט כמה יוסף איכא בשוקא טייטשט רש"י צוויי ווערטער, וואס וויפיל האט דער רבי געקאכט זיך אין די צוויי ווערטער, זאגט רש"י וואס מיינט כמה יוסף איכא בשוקא, וואס נתגדלתי ונתרוממתי, איך בין אן אנדער מענטש, ביסט יא, ברוך השם איך האב א תורה, און יעצט קען איך לערנען א כולל און באקומען פרי פוד סטעמפס, ניין! נתגדלתי ונתרוממתי, ס'איז לאו היום קא גרים, איז געווארן א העכער. וואס איז העכער? איך בין דערהויבן געווארן, געווארן אן אנדער מענטש, דער גברא האט זיך געביטן, ווי דער רבי רעדט דאס באריכות גדולה, די שיחות, ער איז אן אנדער מענטש געווארן, א שינוי אין דער גאנצער חפץ. פונקט אזוי ווי מען מאכט א מצוה מיט צמר ווערט די צמר הייליג, א מענטש לערנט תורה ווערט ער אנדערש. בשעת א איד זאגט אי לאו היום קא גרים כמה יוסף איכא בשוקא, דארף ער זיך ארויסברענגען אין דעם וואס ער איז נתגדלתי ונתרוממתי אן אנדער מענטש, און דאס זעצט זיך אין אים אן. בשעת מען זאגט י"א ניסן איז א מורא'דיגע טאג, האבן א רעבן, אלעמאל קען מען גיין צום רעבן בעטן א ברכה, נישט שייך ווען אלע ווייסן דאס איז שוין היינט נישט קיין סודות. ס'איז דברים ידועים ומפורסמים, ס'דארף נישט האבן צו באהאלטן. אבער כל זמן אז ס'נישטא דער חקת הבשר, אז מ'גיט זיך נישט קיין קוועטש, איז דער גאנצער אהבה דאס אהבה לכבוד עצמו הוא דורש, ס'איז אלעס לכבוד עצמו. א קוועטש טון מיינט, יעדער איינער ווייס, יעדער איינער ווייס מיט א קוועטש טון זיך, אריינברענגען דעם רעבן בחייו הפרטיים, צו דאס איז לימוד החסידות, און הפצת החסידות, און הפצת המעיינות, און וואס זאל נאר זיין. און עס דארף נישט זיין גרויסע זאכן, דאס מאכט נאך א גרויסן טעות, עס מיינט נישט דארף גיין צו בויען א מוסד, ס'איז דא אידן דא וואס דארפן בויען מוסדות, דאס איז זייער שליחות, אבער אז איך גיי נישט בויען א מוסד, איך בין דא, איך האב דא, איך לעב דא אין מאנסי, איך האב דא א שול, איך האב דא א שטוב, איך האב דא א משפחה, וואס גיי איך יעצט דא, וואס גיי איך יעצט דא איבערקערן? וואס גיי איך יעצט דא איבערקערן? די איבערקערעניש וועט זיין ביי מיר אליין, ביי מיר, ביי מיין בני בית, און מענטשן וואס איך, און מענטשן וואס איך האב מיט זיי צו טון, מענטשן וואס איך קום מיט זיי אין קאנטאקט, דא דארף זיך א קוועטש טון, יד יד איניש בנפשיה, כל חי לפום שיעורא דיליה. זאגן א מורא'דיגע מעשה, דאס איז געווען אין תשמ"ב, דאס קען מען זען, א ווידעא פון דעם. יעמאלט איז געווען דער אמאל אכציג יאר, ס'איז געווען א מורא'דיגע התרגשות, א מורא'דיגער, א מורא'דיגע פארברענגען, ס'איז געשטורעמט, געשטורעמט, ס'איז געווען פון די געפאקטסטע פארברענגען וואס איז געווען אין סעווענטי סעווען יעמאלט. דער רבי האט געגעבן תניא'ס פאר יעדן איינעם, בידו הקדושה, ס'איז געווען צוויי מאל, איינמאל דער רבי געגעבן תניא'ס תשמ"ד, יעמאלט דער רבי געגעבן תניא'ס דורכן כולל, און איינמאל געווען צוויי יאר פריער דער געבן תניא'ס, אויף דאס האט ער געגעבן אליין יעדן איינעם, יעדן איינעם ביז זעקס אזייגער אינדערפרי, ביז זעקס אזייגער אינדערפרי. איז געוועזן געוועזן אינמיטן דער פארברענגען געוועזן אזוי ווי די סדר געווען אין משך השנים לחיים לחיים זאל זיין קיין דרשה דא זאגט לחיים מאיר אהרן זאגט לחיים זיצט אוועק ביים טיש וואס טוט זיך דא עפעס אזוי קען קען רוב נישטא קען נישט אפשר נישט, איך ווייס נישט די מנהג המקום, אנטשולדיגט, אנטשולדיגט, איך ווייס נישט ווי דאס פירט זיך, אבער זאג נאר, זיץ ביים טיש, לחיים, לחיים, לחיים. געווען פלעגט צוקומען צום רעבן יעמאלט נציגים, רעפרעזענטעטיווס, פון דיפלאמאטן, חשוב'ע מענטשן פון וואשינגטאן, פון אלבאני, פון די שטאט פון ניו יארק, און געזונגען יעמאלט דעם ניגון הללו את השם כל גוים, שבחוהו כל האומים, ס'איז געוועזן אזוי מען זאגט עס דער ניגון מיט דעם אוויר האט זיך אזוי אויסגעשטעלט דער דער ממש הללו את השם כל גוים, אלע גוים אנערקענען וואס י"א ניסן איז און וואס די ענין פון חינוך איז, אלע גוים, ס'איז געווען ממש מער. ס'איז געווען א משך זמן רב, צום סוף ממש אדער דער לעצטער ממש אדער פון די לעצטע, איז צוגעגאנגען א איד א איד צום רעבן, ער איז געווען שפעטער געווארן אין א גרעסערער מדריגה, יעמאלס איז געווען עפעס געהאט עפעס א נישט אזא הויכע פאזישאן אבער עפעס האט ער עפעס איז ער געוועזן, ער איז געווען ער האט א געוויסע א נאנטקייט מיט דעם רעבן, ער האט געהאט עטליכע מופתים מיט דעם רעבן, מיט א טאכטער מיט א זון. געהייסן אייבערהאם, דאס איז זיין לעצטע נאמען. צוגעגאנגען צום רעבן, א גרויסן שמייכל, א גרויסן שמייכל. און דער רבי פרעגט אים אויב זיין טאכטער, זיין ווייב און טאכטער זענען דא, און די טאכטער צינדט נאך שבת ליכט, וואס כנראה ער האט גערעדט מיט אים פריער וועגן דעם צינדן שבת ליכט, און ער מאכט אזוי, נישט א חסיד, אן א בארד. לעבט אינגאנצן איז אינגאנצן א שמייכל אזוי בפאנט פון אלע יעדער יעדער ווייסט אין די ווייבער שול מיין ווייב איז דא מיין טאכטער איז דא זיי הערן זיך צו די פארברענגען פון דארט און דארט זיי א מורא'דיגע זאך מורא'דיגע זאך פון איין זייט רעדט זיך דא וועגן וועגן גרויסע עניינים איז יא שטעל זיך פאר מ'רעדט זיך דא מ'רעדט דא וועגן וועגן כל גוים און כל האומים און די גאנצע וועלט דרייט זיך איבער דערנאך רעדט זיך וועגן א א מענטש א מענטשעלע האט א מיידל, און די מיידל דארף צינדן שבת ליכט, און דאס איז א חלק פון דער, א חלק פון דעם חגיגה פון שמונים שנה, ס'איז א חלק פון דער הללו את השם כל גוים שבחוהו כל האומים. ללמדנו, ללמדנו, יעדער איינער האט זיין שליחות אויף דער וועלט, יעדער איינער האט זיין דירה בתחתונים אויף דער וועלט. פארהאן די וואס דארפן טון עניינים כלליים, און איבערדרייען שטעט, איבערדרייען מדינות, און פארהאן די וואס דארפן איבערדרייען זייער אייגענע מדינה. דער אייגענער רבי געהאט אמאל אין א וויסנדיגע פארברענגען א גאנצע אריכות וועגן דעם, אז יעדער מענטש האט דער אייבערשטער געמאכט א מנהיג, האט א תנועה פון זיין א מנהיג. אנדערע זענען א מנהיג אויף א שטאט, אנדערע א מנהיג אין א, אין א, עס געווען בנוגע שנה מעוברת, שמש און ירח. שמש איז בחינת משפיע, יעדער מענטש איז האט א בחינה פון שמש, איינער איז א שמש אין א מדינה, איינער אין א שטאט, און איינער אויפן בלאק, און איינער אין זיין שטוב, און איינער מיט זיינע חברים, יעדער מענטש האט א האט ארום זיך א קבוצה פון איין, צוויי, דריי, פיר, פינף מענטשן וואס דא איז ער דער שמש און ער איז דער און ער איז דער מנהיג, און ער קען אריינברענגען א חיות חדש און השפעה חדשה, און דאס איז פונקט אזוי נוגע ווי ס'רעדט זיך וועגן כל גוים און כל לאומים. זאגן אזוי, ס'איז געוועזן די ערשטע מאמר פון רבי'ן אין באתי לגני תשי"א. איך פארשטיי נישט אין עניינים רוחניים, אבער מען קען זיך פארשטעלן אז פאר דעם ערשטן מאמר פון דעם רבי'ן איז איז דא פארגעקומען א מאמר, רבי זאגט א מאמר, דאס איז א, כאטש דער רבי איז שוין פריער געווען דא מיט יחידות און געבן ברכות, אבער א מאמר, דעם דאס איז די קבלת הנשיאות. כ'ווייס נישט וואס האט זיך איבערגעדרייט וואס האט זיך נישט איבערגעדרייט, אבער ס'איז זיכער רעדט זיך דא וועגן גרויסע עניינים, ס'איז עניינים נעלים ונפלאים וואס מיר פארשטייען נישט אין דעם, למעלה מסדר השתלשלות, ס'איז אזוי פשוט, ס'איז א גאנצע, ס'איז א איבערקערעניש, דער רבי האט געזאגט דער ערשטע מאמר חסידות, דא גייט ער אוועקלייגן דעם גאנצן יסוד פונעם קומענדיגן דור. אין יענע יאר, דאס איז געווען י' שבט, אין יענע יאר אין טבת, איז געווען א בחור, ער איז געווען א אמעריקאנער בחור, ער האט געוואוינט אין סעווען סעווענטי, יעמאלט אין יענע יאר איז געווען בעיקר אמעריקאנער בויס ווי מען רופט זיך עס אן, און ער האט געהאט א קאר, היינט היינטיגע יאר א בחור האט א קאר איז נישט פון די ג' עבירות איז יהרג ואל יעבור, אבער יעמאלט א בחור געהאט א קאר איז נישט געוועזן אזוי אנגענומען, און. על כל פנים, און דער רבי האט גערעדט אויף יחידות זאל פארקויפן דעם קאר, זאל פטור ווערן פון דעם קאר. א חודש פאר י' שבט, י' שבט, פאר דעם מאמר, קענסט זיך פארשטעלן, פאר דעם מאמר, פאר דעם מאמר, ממש הארט פאר דעם מאמר, האט דער רבי געוואנדן זיך צו דעם בחור, האט אים געפרעגט, דו האסט שוין פארקויפט דעם קאר? שוין פארקויפט דעם קאר? ער האט טאקע נישט פארקויפט דעם קאר נאך. האסט שוין פארקויפט דעם קאר? וואס מיינט דאס? ווייטער די זעלבע נקודה. רעדט זיך רעדט זיך עפעס יעצט מען זיצט א. כ'ווייס נישט וואס איז פארגעקומען יעמאלט, אבער זיכער געווען, זיכער דער רבי געווען עפעס אין עולמות עליונים, ס'איז איבערגעדרייט וועלטן, זיך איבערגעדרייט אין, כ'ווייס, עס האט זיך זיכער געטון, עפעס איז געווען ביזי דא מיט הויכע זאכן, און ביחד עם זה ובתוך כל זה איז דא נוגע אז ס'דא א בחור'ל און ער איז כנראה נישט געווען קיין די מתמיד פון שטעטל, און נוגע צו ער האט פארקויפט דעם קאר אדער נישט פארקויפט דעם קאר, אז דאס דארפן מיר געדענקען. מיר געדענקען, עס קומט י"א ניסן, און זיך שטעלן אין א מעמד און ביי יעדן איינעם גיסט זיך ארויס א מורא'דיגע שמחה און א יוקר אין דעם טאג, דארף זיך ארויסזאגן אין די חקת הבשר כל אחד לפי עניינו, ביי איינעם איז דאס כל גוים און כל לאומים, ביי א צווייטן דאס פארקויפן א קאר, ביי א דריטן דארף ער צינדן שבת ליכט, ביי א פערטן דארף ער לערנען תניא יעדן טאג, און דאס זאל זיין די חקת הבשר, דאס זאל זיין מתנה, און זיין מתנה פרטית, און זיין מתנה פרטית, לחיים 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 לחיים. ויעש השם כל גוים פיגל זיך מבטל. דאס איז נישט מבטל. מעשה אזוי. דערמאנט פריער די היום יום פון מארגן, עס שטייט דארטן אז ביום ההולדת דארף א מענטש זיך מתבודד זיין, להעלות זכרונותיו ולהתבונן בהם והצריכים תשובה ותיקון ישוב ויתקנם. אויסגעקומען לעצטנס, אפאר חדשים צוריק, צוזאמענשטעלן דורכגיין דעם רבינ'ס בריוו ווי דער רבי שטעלט אוועק די הנהגה פון יום הולדת, דא האבן מיר געזען א מורא'דיגע זאך, א ענין נפלא ממש, נישט אזוי באקאנט דעם עולם, דא אזוי איבערחזר'ן. ס'ווערט שוין א דרשה דא, ס'איז אינגאנצן נישט בסדר, זאגט לחיים אביסל, איך וויל זאגן א ווארט, איר זאגט רעדט פארמעגט צווישן זיך אביסל, וואס הרגש, גיט א קוק מיט וואס. עס איז נישט אויסגעהאלטן, עס איז פשוט נישט אויסגעהאלטן על פי חסידות און על פי נגלה און על פי קבלה, עס איז נישט אויסגעהאלטן, עס איז גארנישט אויסגעהאלטן, זאגט א ווארט, איך וויל פארברענגען איז א ווארט, איך חזר'ן א שיחה, איך חזר'ן א ווארט, איך חזר'ן א מעשה, איך חזר'ן א מאמר, איך חזר'ן די שיחה אויף שבת הגדול, אפילו נאר חזר'ן די ווערטער איז אויכעט גוט, איך מיין וואס ווי זאל נאר זיין, קען זיך חזר'ן נאר די וואס חזר'ן די ווערטער, רבי איצל זאגט ער האט גארנישט פארשטאנען, זאג חזר די ווערטער, אפילו מיט די ווערטער קען מען לעבן, אפילו מיט די ווערטער, אז הערן אזעלכע ווערטער איז דאך, שטייט אין רנ"ת אין חגי דארט אין מאמר, ערשטע מאמר רנ"ת, באריכות וועגן די חיות וואס גיט דיבור העכער פון שכל, אז א איד דאווענט זעט מען אז ער דאווענט, ער טראכט פירוש המילות, קען ער האבן מער חיות אפילו פון די התבוננות פון פארן דאווענען, אפילו האט בכלל נישט מתבונן געווען, נאר פשוט זאגן די ווערטער און טראכטן פירוש המילות, פארוואס? ווייל ער זאגט בדיבור. אזא מאל זאגט ער א ענין, מען זאגט די ווערטער, די ווערטער אליין דארפן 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 מחיה דארפן מחיה מתים זיין, דארפן מחיה מתים זיין, אביסל חיים רפאל, אזוי מטריח, יא, נו, ס'איז נישט אויסגעהאלטן, אזא דער סדר גארנישט אויסגעהאלטן. אינגאנצן נישט אויסגעהאלטן. לחיים לחיים טייערע חסידים, רבי לאו אימא קא גרים, רבי אייזיק, וואס זאגט דער לחיים? זי זאגט דארט איז כאן החסידים דירנו, איר דארפט במחנינו, איר דארפט לחיים און מחנך זיין דעם עולם, נו, וואס? לחיים לחיים לחיים. איך מוז זאגן לחיים, זאל קענען זאגן אויף משקה, זיי דארפן ווארן קויפן פיר, זאל זאגן לחיים אויף וואסער, אויף סעלצער, זיי וואס נישט נוגע וואס, אויף וואס איז נישט נוגע, אויף וואס איז נישט נוגע, לחיים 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 לחיים. לאמיר אריין, זאג א חסידישע ווארט, נו. וואס איז מעכי? י"א, מ'האט דאך ערשט געזען אפילו אפילו א מענטש וואס האלט זיך ביי שמד'ן איז שייך צו י"א ניסן, זאגסטו מעכי איז שייך צו י"א ניסן, די הפך פון אלעס וואס מיר גערעדט. דער רבי זאגט אז ער האלט ביי שמד'ן, וואס מיט מיין יום הולדת, קומט און זאגט דער יענער דאס וואס פראנט. ספעשל מענטש. פראג י"ג ניסן קענסטו זאגן י"ג ניסן איז נישט אלע דערהערן די די ווארט פון די חידוש פון צמח צדק, נישט אלע דערהערן די ענין פון אור התורה, נישט אלע הערן זיי נישט אלע קענען דאס לערנען, זייער שווער צו פארשטיין, עס ווארפט זיך אזויפיל אזויפיל תורה אין יעדן צוויי שורות, שווער צו מיטהאלטן, נו זאגסטו כאטש דער רבי האט געזאגט, איך ווייס נישט, דער רבי האט געזאגט צו עימיצן, צו רבי זלמן גורארי', ער פלעגט רעדן מיט אים זייער שארף, דער רבי האט געזאגט, האט אויסגערעדט זיך א זייער שארפע עצה, האט ער געזאגט דער זכות פון דרוקן דער אור התורה, דאס קען מען פון מיר נישט צונעמען, אזא לשון האט ער געזאגט, דער אור התורה, דער האט געדרוקט, אמאל נישט געווען די אלע זאכן אפגעדרוקט, אבער נישט אלע האבן אין דעם א הכרה, לאמיר אזוי זאגן, כ'ווייס וויפיל אידן לערנען אור התורה, איך מיין עס איז שווער, עס איז דא גרינגערע חלקים און שווערערע חלקים, אבער י"א ניסן איז שייך צו יעדן איינעם, וואס איז דאס? היפך פונעם גאנצן ענין. נו. ווער דארף רעדן? יענער רעדט, דארף בכלל נישט רעדן, דארף דורכרעדן, נישט אבער דורכרעדן, נישט רעדן, דורכרעדן, דורכרעדן. מיר האבן אזא חסידישע ווארט, זיי מעיר דעם עולם, זיי מעיר זיך, זיי מעיר דעם עולם. וואס? כ'ווייס וואס? פיין, איך האב נישט פארגעסן דיין. וואס? וואס זאגסטו? בגבורות השם אלוקים מזכיר לחיים רפאל לחיים לחיים חסידישע יאר. אוי בגבורות השם אלוקים אוי בגבורות השם אלוקים אוי בגבורות השם אלוקים אוי בגבורות השם אלוקים מזכיר לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים מזכיר לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים רבי זאג יעצט חזרה איד חזרה זיכער דאס וואס מזכיר צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים מזכיר צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים מזכיר צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים מזכיר צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם מזכיר צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם מזכיר צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים מזכיר צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים מזכיר צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים מזכיר צדקתך לעבדיך אוי בגבורות השם אלוקים מענדל חיים ר' מענדל האט זיך צום טיש משפיע דעם שול השם אלוקים איז כסדר נישט אויסגעהאלטן גארנישט אויסגעהאלטן אזוי אוי בגבורות השם אלוקים לחיים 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 מיר רעדן אפשר א פראקטישער ענין אראפלייגן למעשה. אמאל מיינט מען אז די פראקטישע ענינים דארף מען רעדן אין סוף פון די פארברענגען, קען איך אינמיטן די פארברענגען רעדן א ענין הנוגע לפועל. דאך ברענגען דעם רבי'ן א מתנה, דארף מאכן החלטות טובות, דאס איז די גאנצע נקודה דער רבי געוואלט, ווען דער רבי געווארן שבעים שנה האט מייסד געווען אין א ועד ע"א מוסדות, דאס איז געווען ביז קומענדיגן יאר ביז ל"ג. יעמאלט האט געזאגט אז מען גייט ווייטער אנגיין מיט דעם. פשוט זאל זיין א נייע א נייע תנופה אין הפצת המעיינות. און נאך ווייסן מיר אויכעט אז דער רבי האט גערעדט אז אזוי ווי מען גיבט א מתנה דארף זיין א מתנה א זאך וואס ברענגט טאקע א נחת רוח, און דאס איז די ענין פון לימוד התורה, דאס ווערט גערעדט אויף פורים, א חודש פאר י"א ניסן, דאס גערעדט אויף פארברענגען. אז א שיחה דאס אלע וואס ווילן געבן א מתנה זענען פארבונדן מיט לערנען. לערנען, זיי ווילן לערנען, מ'קאכט זיך אין לערנען. אפשר מציע זיין, מציע זיין, זיין, זיך אונטערנעמען זיך יעדער איינער, גייט נישט בויען קיין נייע בנינים, דאס איז, דאס איז, דאס איז פאראן אידן וואס זענען ממונה אויף בויען די בנינים, אבער אויף בויען א בנין רוחני, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זיי אלע ווייסן וואס די ווארט פאר רעדן, געלערנט דאך וועגן דעם עטליכע שבתים שוין, לדור ולשכון, נשמות בני ישראל, דאס דאס איז א בנין, יעדער איינער זאל מאכן צווישן זיך, שרייבן דעם רבי'ן בארגן, מיט א חבר צוזאמען, אונטערנעמען זיך א געוויסן סכום פון שיעורי חסידות, וואס אידן וואס וועט לערנען מיט זיך חסידות במשך די קומענדיגע יארן, דארף נישט זיין 120 אידן, עס קען זיין 10 אידן. 20 30 אידן, עס דארף נישט זיין א שיעור דווקא מיט הונדרעט מענטשן, קען זיין א שיעור מיט איין איד, מ'קען נישט וויסן, אבער דער איין איד איז טופח על מנת להטפיח, עס גייט ווייטער. פשוט אנהייבן א סכום פון דעם י"א ניסן ביז י"א ניסן הבא עלינו לטובה, איך וועל לערנען מיט צען אידן, צען נייע אידן וואס האבן קיינמאל נישט געלערנט א ווארט חסידות, לערנען מיט זיי חסידות, צען נייע אידן, מען קען נישט וויסן, אט פאר אין לעיקוואד קומט א איד, קומט שוין אפאר יאר לערנען חסידות, ער לערנט אין ער לערנט אין בית מדרש גבוה פון ער לערנט אין א חבורה דארט, ממש א הייסע לערנט ריבי, א טאקע לערער, ער האט א גוטע קאפ, ער האט א קארב, ער קאכט זיך אין לערנען. דערציילט ער מיר דארטן פורים, דערציילט ער מיר, איך האב נישט גע'חלומ'ט. דערציילט ער מיר, ער האט א לעבן, איך ווייס איך ווייס איך בין קיינמאל נישט געווען דארטן בשעת הסדר, איך ווייס נישט ווי ס'זעט אויס דעם סדר הדברים, אבער ער זאגט מיר אז לעבן אים זיצט א אן אנדערע אינגערמאן, וואס יענער האט אינגאנצן קיין שייכות נישט מיט חסידות, אינגאנצן נישט, גארנישט מיט נישט. אבער ער ווייס אז ער לערנט חסידות, ער דערציילט אים, ער באהאלט עס נישט. האט יענער געזאגט, ווייסט וואס, אפשר לאמיר אויך אביסל טועם זיין עפעס א טעם פון חסידות. האט ער געלערנט מיט אים נישט מער נישט ווייניגער דעם מאמר על כן קראו תשי"ג. דער אמת איז לכתחילה האב איך געטראכט וואס. אבער דער אמת איז אז דאס איז דווקא א מאמר, דאס איז דאס איז זייער א לומדישער מאמר, דאס איז פארקערט, דאס איז זייער, דאס קען אפילו א איד, דאס איז א איד א בר הכי וואס איז א שטיקל למדן, ער טוט אין לערנען, קען עס צושטעלן זיך צו דעם, ער קען עס פארשטיין. און ער זאגט אז יענער האט זיך פשוט איבערגעדרייט. פשוט גענומען א איד, קיינער, נישט ער דרייט זיך א חסידים, נישט ער ווייסט וואס, ער זיצט דארטן באגראבן אין א לאך כל ימיו, און ער האט אים געלערנט, ער פשוט זיצט לעבן אים, אויפן זעלבע, זיין א שכן זיינער אין דעם זעלבן חבורה, לערנט על כן קראו, א מאמר פאר פורים, לא פחות ולא יותר. אזוי קען יעדער איינער נאך א איד און נאך א איד, אונטערנעמען אויף זיך, דאס איז אונזער שליחות, די אלע וואס לעבן דא אין מאנסי, דאס איז אונזער שליחות. דאס איז אונזער שליחות, נישטא קיין ספק אין דעם, נישט געקומען דא ווייל ס'איז דא גוטע סטארס און מ'קען קויפן אלע טשולנט דאנערשטאג ביינאכט, געקומען דא הפצת המעיינות, ס'איז דא אסאך אידן וואס אונזער שליחות איז לערנען מיט זיי חסידות, דאס איז דאס איז די כוונה. דער רבי גערעדט אסאך מאל אז דער ענין ווען דער ערשטער פארברענגען י' שבט תשי"ד האט ער געבראכט וואס שטייט אין זוהר אז יעדער שליחות האט האט אין זיך א א אז דא דא מיכלא דא, ס'איז דא דער לבוש חיצוני, נאכדעם איז דא דער לבוש הפנימי, און נאך טיפער און נאך טיפער. בשעת מען קומט אין א ארט דארף מען וויסן זיין אויף וואס איז די סיבה האמיתית איז מען דארט אנגעקומען דארט אויף ברענגען דארט א ווארט חסידות. חסידות, מען ווערט א איד און דארף מחליט זיין ביי זיך יעדער איינער בנפשו פנימה אז במשך קומענדיגע יאר, אזוי האט דער רבי געגעבן א גאנצע יאר אויף בויען 71 מוסדות, און מוסדות מיינט נישט אויף בויען א גאנצע בנין. מיינט נישט א גאנצע בנין, בפירוש נישט, מיינט נישט א גאנצע בנין. כ'האב געהערט פון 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 א שליח וואס ער לעבט שוין נישט היינט, וואס הרב חאדאקאוו דער רבינ'ס מזכיר האט אים געזאגט אז זאלסט וויסן זיין אז די גאנצע כוונה פון א גרויסע בנין איז אז זאל קומען צוקומען נאך א איד זאל אנטון תפילין. ס'איז נישט דער בנין, דאס איז דער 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 איד וואס זאל אריינגיין אנטון תפילין. איז נישט אלע פון אונז קענען בויען בנינים, און נישט אלע דארפן בויען בנינים, אבער מ'דארף אריינברענגען אידן אין די בנינים. אדער אין דער בנין, אנדער בנין, אדער אין א שטוב, אדער אין א סטאר, נישט נוגע וואו, מחליט זיין במשך די קומענדיגע יאר, אין די קומענדיגע יאר אז כך וכך אידן, וויפיל איך קען, פופצן אידן, צוועלף אידן, צען אידן, וואס איך וויל מיט זיי, נייע אידן, א איד וואס האט נישט טועם געווען א טעם פון חסידות, איך מיין קען ער האט געקענט עפעס א ביכל פון חסידות, אבער ער האט נישט קיינמאל נישט געלערנט א מאמר קיינמאל, וואס ער וועט אים לערנען מיט אים א ווארט חסידות, לערנען מיט אים, לערנען מיט אים און אריינברענגען אים בעולמו של חסידות. צו ער וועט ווערן א גרויסער חסיד צו נישט, צו ער וועט ווערן א בקי אין תניא צו נישט, צו ער וועט זיך פארהערן אויף תניא, דאס איז נישט נוגע, ער וועט לערנען א ווארט, לערנען א ווארט, איין מאל, צוויי מאל, און דער ווארט אריינקריכן, דער איין ווארט אריינקריכן, מ'זאל חס ושלום נישט האבן א טעות, מ'דארף וויסן די ווארט פון דער בעל שם טוב, וואס שטייט אויף פרקי אבות, אז מה אחיתופל וואס ער געלערנט דבר אחד בלבד על אחת כמה וכמה נהג בו כבוד על אחת כמה וכמה אז ער געלערנט אפילו אות אחת צריך לנהוג בו כבוד פרעגט זיך די שאלה וואס איז די קל וחומר ער געלערנט דבר אחד ווי קען מען לערנען א קל וחומר הלומד מחבירו אפילו אות אחת ס'איז דאך ווייניגער וואס דוד האט געלערנט ביי אחיתופל זאגט דער בעל שם טוב א מורא'דיגע ווארט. אחיתופל האט געלערנט וואס האט ער געלערנט ביי דוד המלך דבר אחד בלבד, וואס מיינט בלבד? איין דבר! אין קדושה לערנסט א אות, אין קדושה איז פרה ורבה, דברי תורה פרין ורבין, זאגט די גמרא, מען לערנט עמיצן א אות, דער אות וואקסט, ווערט נאך א אות און נאך א אות און נאך א אות. אחיתופל געווען שייך צו אן אנדער עולם, ביי אים געוועזן דבר אחד בלבד, געווען א דבר, דאס איז דאס. אבער אז מען לערנט ביי חסידות, ביי חסידישע אידן, איז נישט קיין, איז נישט קיין אחיתופל, איז נישטא קיין דבר אחד בלבד, דאס איז די קל וחומר, אז דאס דאס איז דבר אחד בלבד, אז מען האט א שייכות מיט קדושה, אז מען לערנט חסידות איז יעמאלט איז אפילו א עת אחת איז נישט בלבד, דער עת אחת וואקסט לדורות ולדורי דורות, לערנט מיט צען אידן א נייע ווארט, מיט צען נייע ווארט, דאס איז איין נקודה. צווייטע נקודה, אז כדי מ'זאל קענען לערנען מיט אנדערע נייע ווארט, דארף מען לערנען א נייע ווארט, לערנען א נייע ווארט. כ'וועל מאכן די קומענדיגע יאר, איך וועל לערנען כך די, לערנען צען מאמרים כדבעי, לערנען דעם ספר כדבעי, פשוט. איך וויל וויסן זיין, איך זיץ דא מיט אידן, איך זיץ דא, עס איז פשוט, איך בין נשתומם געווארן, נשתומם געווארן, בחורים, יונגע בחורים, פופצן, זעכצן, זיבעצן, יונגע בחורים, וואס איך קען זאגן פאר אידן דא וואס קען אסאך בעסער חסידות פאר זיי, אונטערגענומען זיך געלערנט גאנצענע ספרים, איך האב א תלמיד א בחור זיבעצן יאר, נישט א מורא'דיגע קאפ, האט זיך אונטערגענומען, מ'לערנט יעצט פונקט רנ"ת, רנ"ת. כ'האב דערמאנט ביי פארברענגען געווען עפעס אפאר חדשים צוריק וואס געזאגט נו אפשר מיר לערנען נאר עפעס אפאר מאמרים לעיון אבער אפשר זאל מען ענדיגן דעם גאנצן המשך קומט מאכן ווען ס'קומט י"א ניסן זאל לערנען דעם גאנצן ספר דעם שבת זאל לערנען דעם גאנצן ספר דעם גאנצן ספר פון תוהו ביז חסידות די המשך נישט די פון די המשך נישט פון די מאמרים וואס איז די פאר מאמרים הנחות פון זייט אן חולצות אבער די המשך אליינס ס'איז אסאך ס'איז תשרי, נאכדעם איז דא דריי מאמרים פון שבועות, ס'איז דא י"ט כסלו, דריי מאמרים, יא, ס'איז א עבודה, דא געלערנט א גאנצע רבי, נישט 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 קיין גרויסע, איז דאך א משכיל, ער האט געלערנט, גענומען געלערנט א גאנצע א גאנצע ביכל, ס'איז לכבוד לכבוד אלעס, געלערנט און געהארעוועט, געלערנט עיין און יש, יש און עיין, ווייסט דאך ווי, געהארעוועט, געבראכן דעם קאפ, דורך דורכגעקראכן, נישט געליינט, נישט געליינט, געליינט קען זיך יעדער איינער ליינען, געלערנט, געלערנט. געלערנט פון א ספר, צענדליגער הונדערטער, איז יעדער דארף נעמען ביי זיך, זענען שוין עלטערע מענטשן, קען זיין יש שייך, וואס זענען מער שייך צו לערנען, נעמען יעדער פאר זיך, וואס דו ביסט פון תשל"ב ביז תשל"ג, וואס גייט, נישט פון ל"ב, פון תשפ"ב, תשפ"ג, וואס גייט מען לערנען? וואס נעמען אויף זיך א ספר, א המשך, וואס וואס זאל נאר זיין, איך זאג נישט וואס, קען לערנען לקוטי תורה, לערנען תורה אור, כתר שם טוב, לקוטי לוי יצחק, תורת שמואל, גאנץ לקוטי שיחות, איך זאג נישט וואס צו לערנען, דאס איז יעדער איינער מה שלבו חפץ, אלץ די זעלבע נקודה, איך זאג נישט וואס, דא זאל יעדער איינער צווישן זיך מחליט זיין מיט זיין חבר, פשוט. לחיים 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 רפואה להרע לחיים אפשר פשוט מען וויל טון מיט יענעם טפח על מנת להטפיח טפח על מנת להטפיח אליין טון טפח אליין טון אליין טון יעמאלט גיסט זיך איבער עס גיסט זיך איבער גיסט זיך איבער מלא וגדוש. לחיים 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 נאך דעם איראן א דרשה ווי י"א ניסן גייט ער זאגט א ווארט פארברענגען צווישן זיך א פארברענגען הייסט נישט לבד ס'הייסט ביי די מתנגדים הייסט א פארברענגען ווי הייסט א חבורה ועד א ועד וואס הייסט א ועד בית ועד לחכמים און חכמים א ועד, און ביי חסידים הייסט התוועדות, התוועדות, מלשון נפעל, התעללות, האב איך געלערנט אין חסידות אין סידור, התהללו בשם קדשו, נישט הללו בשם קדשו, התהללו, פון זיך אליין, מען פארברענגט צווישן זיך, נישט עפעס א, מען מאכט א דרשה און מען רעדט זיך אדורך, התוועדות, מילא, זאגט א ווארט, חזר'ט אן ענין וואס מען האט געטון, צו כ' חשוון, צו אן אנדער ענין. אברהם יודא, לחיים אברהם יודא. אלף ניסן, פארגעסט אלע יארן. וואס זאגסט וואס? וואס זאגסט? לחיים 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 לחיים. מעריב זאג א חסידישע ווארט. כ'מיין נישט א ווארט נאר איין ווארט. נישט אז מ'געמיינט נאר איין ווארט. כ'מיין אן ענין. דארף נעמען זעהן נאך אידן רעדן נאך א איד אויף חסידות, אסאך מאל האט מען די די האט די תחושה אז מער ווייניגער מער ווייניגער קען מען די ענינים נאר מען דארף דאס ממש עס יענער יענער קען יענער קען דיך עפעס עפעס א ווארט דא א ווארט דארט ס'איז סתם די פילסט אז יענער מוטשעט א צווייטע איד סתם ממש די לעצטע צוויי טעג געהאט צוויי אידן וואס לפי ערך זענען זיי חסידישע אינגעלייט און זיי לערנען חסידות עקרונות אפילו תניא סתם א ידיעה צוויי אזעלכע שאלות וואס איינער וואס רופט מיר אן דארף נישט גיין אלע כרכים אפילו איין כרך אפילו נאר אפאר נישט א גאנצע כרך ס'איז דאך עפעס אז יציאת מצרים איז דאך ארויסגעגאנגען פון מ"ט שערי טומאה. לכאורה לפי שכל וואלט מען געדארפט געבן פאר די איד, דאס איז מ"ט שערי טומאה, מ"ח שערי טומאה. זאל נישט זיין אין די נידריגע דרגה דארף מען אים געבן עפעס לפי ערך עפעס א אז געווען אז זאל ארויסגיין נישט א חלק פון ווי דארף דארף עס זיין נאר פון אנכי השם אלקיך. ארויסגיין פון מיצרים און גבירים מוז מוז זיין פונעם אייבערשטן אליינס. פארשטייט נישט זיכער? פארוואס פארשטייט ער נישט? וואס איז אנכי השם אלקיך? וואס די אייבערשטער געגעבן תורה ומצוה, דאס איז נישט מיצרים וגבירים, א מצוה אהער אהין, אזא מצוה אזא מצוה. דארף נישט זיין א יודע, דארף נישט לערנען אלע כרכים צו איין כרך צו טראכסט אריין אין. רחמנות איז די גאנצע אידישקייט. טראכסט אריין אין עפעס א האלבע האלבע ווארט, א האלבע ווארט אין אידיש, ווייסט ער גלייך אז עס רעדט נישט צום זאך. אבער לפי ערך גאנץ. דאן האט געזאגט אסאך זאכן, איך ווייס נישט וואס ער האט געזאגט. א פשוטע, מיינען זאגן אז מען רעדט לגבי דעם, גיין רעדן א ווארט אין חסידות. ער מיינט גאנץ פשוט אז מען דארף נישט עפעס, מען דארף נישט עפעס מאכן א שיעור אין קליינע אותיות אדער גרויסע אותיות אדער אין אנדערע אותיות. פשוטע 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 ווארט חסידות איז אפילו אפילו אויף א איד א תלמיד חכם קען מען דאך זאגן א פשוטע ווארט חסידות. חלק א' לקוטי שיחות. חלק א' שיחות. מיינט ער חלק א' שיחות. דאס איז גאר א מעשה פון א אנדערע איד. תורה איז לגבי די אבות דאס איז נישט נוגע. די אבות האבן דאך אויך געווען אסאך אסאך מער. און ס'איז פשוטע אידן, די אייבערשטער האט געגעבן עפעס מצוות אזעלכע. איך האב געטראכט, וואס זאל איך מיר איך געהאט א ברירה, זאל קומען די שיעור עיין בית, לערנען א יאר צייט, וואס וואס זאל איך ממשיך גיין? אבער איך דארף גיין אויף א פשוטע ווארט, שטייט קלאר, דארף נישט עפעס א גרויסע א גרויסע שיעור, דארף נישט קומען דארף נישט קומען צום נעמען שיעור. לערן חלק א' לקוטי שיחות, אז מען טרעפט א איד אין גאס זאל מען לערנען חלק א' לקוטי שיחות, פשוט די ערשטע פיר כרכים לקוטי שיחות, דאס קען פשוט מאכן א איד, אזוי ווי עס איז געווען אין יציאת מצרים, ווי שטייט ג' דברים נכנסו אבותינו בברית, אין טבילה ומילה והוצאת דמים, מיט פיר איז מיט ד' זאכן קען ווערן א איד, לערן חלק א', ב', ג', ד' לקוטי שיחות, פשוט. פשוט מאכן א איד, ווערן א איד, פשוט ווערן א איד. נישט וואס דו זאגסט, מיטן טייל מצוות איז סתם אזוי די אייבערשטער געגעבן פאר עם הארצים. דאס איז בכלל מיצרים וגבולים. דאס איז אויב זאל מאכן איז פארדרייט, איז פשוט רחמנות. רחמנות. דא אזעלכע ווערטער אין די כלליות'דיגע חסידות. אז וואס? אז זיי האבן געקענט נאר מיט. רוחניות, האט מען נישט געדארפט צוקומען צו קיין גשמיות'דיגע פעולות. דא אזעלכע ווערטער. אויך איז חבד אויך איז דא נשמות, דער רשב"י האט נישט געדארפט נישט דאך דא אזעלכע זאכן. נישט דאס איז די כוונה פון מתן תורה. לחיים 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 לחיים. יעצט לאמיר נעמען דעם ווארט און רעדן צו זיך אביסעלע. נו, מיר קענען, מיר ווייסן שוין די עניינים, איך איך ווייס שוין, איך ווייס שוין, איך ווייס איך שוין. יעצט, יעצט פלפול איך זיך וואס, איך ווייס, ס'איז געווען, איך ווייס, דער דרגה, איך ווייס, זא, מלכות און מלכות מיט זא, איך ווייס דאס, איך, איך, איך בין שוין בתוך העניינים. טאר נישט פארלירן די רייכקייט. אפילו וואס מיר ווייסן שוין די אלע עניינים, טאר נישט פארלירן די רייכקייט, טאר נישט פארלירן דער דער אפגעפרישקייט. וואס? אמאל איז אסאך מער. אמאל אסאך מער. מ'לערנט און מ'לערנט און מ'לערנט און מ'רעדט זיך איין מ'קען שוין אלעס. נישט אויף די כמות הדברים, דארף הערן די נייע, די חידוש, יעדער מאמר, יעדער שיחה שטעלט פאר א נייע דערהער, א נייער חידוש, א נייער איבערקערעניש דעם גאנצן, דעם גאנצן ענין פון מתן תורה. דעם גאנצן מתן תורה. לחיים טייערע אידן לחיים, נו, דאס איז א קלאנג, יא, ווען דער טאטע איז אויפן וועג, וואס? זיכער אויפן וועג, די שאלה ווי לאנג וועט נעמען די וועג, זיכער אויפן וועג, זאג אז מען ווארט פאר אים, האסט א טעלעפאן? יא, א כשר'ע, שיק אים א מעסעדזש, מען ווארט פאר אים, האט צייט, ווי לאנג עס קען נעמען נעמען, עס קען זיין מ"ב מסעות, איז נישט נוגע, מען ווארט, האט צייט, זאג אים זאל קומען, זאל קומען, געפארן צום אוהל, זאג אים מען ווארט, קומען, קומען, האט צייט, מען איילט אים נישט, וואס ער טוט, ענדיגן וואס ער טוט, און נאכדעם קומען פארברענגען. שיק אים א מעסעדזש, קענסט שיקן א מעסעדזש. לחיים לחיים. ענדיגן וואס ער טוט, מען איילט אים, האט צייט. א גאנצע נאכט. צוקומען מיט אלע ניסן אין די וועלט, זיצן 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 זיצן, זיך חסידים וכו', לחיים לחיים. רבי רפאל, זאג לחיים, זאג נישט, אז דער עולם דארף אויפשטיין מארגן אינדערפרי, איך ווייס, זאג לחיים א וואסער, איך ווייס, שלאפן, און שלאפן אויף די וועלט, דאס איז לחיים א וואסער, צו א סעלצער, צו אנדערע אנדערע געטראנקען, אבער לחיים לחיים לחיים. לחיים לחיים. וואס איז די פשט אז מען דארף הערן וואס דער רבי האט אונז געגעבן? אין שיחות חלק א' האט אונז דער רבי געגעבן אידישקייט, גאנץ אידישקייט, פשוט ווערן א איד, ווערן א איד, א איד ווערן לקוטי שיחות חלק א', די ערשטע שיחה, אסתכל באורייתא, זיך מסתכל באורייתא וברא עלמא, דער קאפ ווערט פשוט אפגעלייגט, דאס איז די ערשטע שיחה אין חלק א', די שיחה איז די ענין פון אסתכל באורייתא וברא עלמא, דערפאר איז אלס נעמט זיך פון תורה, דערפאר א חתן נעמט אן עליה פאר זיין חתונה, אזוי דאס רעדט זיך די ערשטע שיחה, פשוט דער שטעלט אוועק וואס וואס וועלט איז, די תורה איז דאס איז דער שורש ומקור פון וועלט, און די גאנצע וועלט פירט זיך על פי תורה, דאס איז די גאנצע מציאות, פשוט אפלערנען, און פארקערט. אויף לערנען לקוטי שיחות חלק א' ערשט נאכדעם אז מ'האט שוין געלערנט ס"ו, מ'האט שוין געלערנט אלע טיפע מאמרים מיט על כן קראו מיט כי ישאלך, צוריק געלערנט נאכאמאל, אלעמאל בלייבן מיט דער פשטות, אלעמאל בלייבן מיט דער פרישקייט, וואס לקוטי שיחות חלק א', פשוט חלק ב', וואס אלעס דארף זיין אוועקגעשטעלט, וואס איז א מצוה און וואס איז תורה, פשוט. און לערנט זיך מיט א צווייטן אידן, לקוטי שיחות חלק א', חלק ב', חלק ג', מ'קען פשוט מאכן א איד. פשוט מען קען מגייר זיין אידן, מגייר זיין אידן, נישט מגייר זיין, מגייר זיין אידן, מגייר זיין אידן. עס שטעלט נישט פאר די מתנה וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, אי לאו היום קא גרים כמה יוסף איכא בשור, וואס וואלט אונז געווען? וואס וואלט אונז געווען? וואס וואלט אונז געווען? פיין, דאס וואלט געווען, מ'האט געטון א מצוה, וואלט זי געלאזט זיך קוסן אויף א שיינע זילבערנע קערה, און וואלט געטראכט בשעת מעשה אז וואס? דער אייבערשטער האט אזוי זיך מגביל געווען אין א קערה מיט א מצה, לערנט מען חסידות, לערנט מען וואס איז א קערה, וואס איז א מצה, מהות אלוקות, מיכלא דמהימנותא, עפעס אן אנדער, אן אנדערע מצה, אן אנדערע אייבערשטער. פשוט. דאס איז אפילו די אלף בית פון חסידות, דאך איינער גייט אריין אין די טיפע מדריגות פון פשוט גדלות אבא, קטנות אבא, דאך איינער גייט אריין אין די אין די עמק שבזה, פשוט אין די פשטות הדברים. אבער אויב די זאך איז טייער, דארף זיין אוהב מה שאהוב אוהב, אויב ס'איז טייער, וואס איז סימן אז ס'איז טייער? ווי שטייט אין היום יום אז אהבת ישראל איז א כלי פאר ואהבת את הוי' אלקיך, וגדול אהבת ישראל ווייל ס'אוהב מה שאהוב אוהב, דאס איז די נקודת הדברים. אויב ס'איז טייער, זאגן א צו א צווייטן אידן חזר'ן א ווארט. דא א בריוו פון רבי'ן, מיר פאלט דאס ביסל חיים אפשר, מ'דארף אנהייבן פארברענגען, י"א ניסן אויף די וועלט, און מ'זיצט דא אזוי וואלט געווען שושן פורים קטן, שושן פורים קטן. ס'איז טאקע א גרויסער ענין, אבער נאך אלע מעשות. ס'איז שושן פורים קטן. י"א, היינט איז שמחה, היינט איז י"א ניסן, אן אן ביאורים. נאר מ'זאגט שוין א ביאור, איך דערהער, איך דערהער די, איז שוין אויס י"א ניסן. היינט י"א ניסן, היינט איז דיין נשמה ארויפגעקומען אויף דער וועלט. און ווען לאו היום קא גרים וואלט דיין נשמה געווען בעמקי הקליפות ממש, בעמקי הקליפות, קיין שייכות מיט קדושה נישט געהאט, וואס געהאט א שייכות מיט קדושה, וואלט מען געווען אזוי ווי רבי אלעזר בן דורדיא, וואלט מען קיין שייכות מיט קדושה גארנישט נישט געהאט, לאו היום קא גרים, דארף מען זאגן לחיים און דערהערן דעם ענין, און דער ענין דארף אונז דורכנעמען, איז דא א בריוו פון רבי'ן, א מכתב כללי, און איך וויל באמערקן אפשר אין דעם געלעגנהייט פאר פסח, און די עולם זיצט זיך מיט די משפחה אויף פסח, און עס קומען אורחים און עלטערן, אור עלטערן מיט זיידעס און שווער און שוויגער. ווילסט איך וויל חזר'ן א ווארט ביים טיש, אמאל איז שווער איבערחזר'ן א גאנצע שיחה מיט א קשיא מיט א תירוץ, איך וויל חזר'ן א שווערן ווארט, ווילסט דאך גיי זיי מסביר דארטן די חילוק פון ג' און ד' מיט מצה מיט כוסות, מסביר דריי דרגות אין משפיע, פיר דרגות אין מקבל, ס'איז נישט אלעמאל לאו כל מוחא סביל דא. איז דא פון רבי'ן די מכתבים כלליים, די מכתבים כלליים וואס דער רבי האט געשריבן פאר פסח און פאר תשרי, ס'איז עניינים. א גאר א ספעציעלן ענין חלק אין די תורה פון רבי'ן, מצד אחד איז עס עמוק עמוק, ער האט אריינגעשטעלט דעם גאנצן עומק אבער אין פשוטע ווערטער, הערות וואלגערן זיך חידושים נפלאים, אבער אין יעדער בריוו גיבט זיך איבער א נקודה וואס מען קען איבער'חזר'ן אפילו פאר קליינע קינדער, אפילו פאר עלטערע מענטשן, פאר פשוטע מענטשן, יעדער בריוו האט אין זיך געשטעלט אין זיך פאר א געוויסן מעסעדזש, א געוויסן ענין וואס איז שווה לכל נפש ממש. דא א בריוו פון י"א ניסן תשכ"ו, וואס יענע יאר איז געוועזן א הונדרעט יאר פון די הסתלקות פון דער צמח צדק. דער רבי געקאכט זיך זייער שטארק יענע יעמאלט וועגן שנת המאה פון צמח צדק, ס'איז געווען א פארברענג יעמאלט י"ג ניסן, די יום ההסתלקות און די מאמר, דער רבי האט אנגעהויבן די מאמר פונקט אינעם זעלבן צייט ווען ס'איז יעמאלט געווען די הסתלקות. א זייער א געשמאקע פארברענגען, א א מורא'דיגע פארברענגען. און יעמאלט האט דער רבי געשריבן א בריוו יענע י"א ניסן, און האט מסביר געווען דעם ענין פון די קרבן פסח, וואס אויף דעם זאגט מען אז מען דארף תולה זיין דעם קרבן פסח ראשו על ראשו ועל כרעיו ועל קרבו. מסביר געווען וואס מיינט עס אין עבודה ראשו כרעיו און קרבו, ראשו דער ענין פון מוחין, כרעיו די פיס איז מעשה, קרבו איז מידות, און ס'דארף זיין די שלימות פון די אלע עניינים, און די אלע זאכן דארף מען מקריב זיין צו דעם אייבערשטן. און דער ענין זעט מען ביי די צמח צדק איז געווען בפרטיות איז געווען סיי דער ענין פון ראשו, א מורא'דיגע פשוט'ע גאונות אין לשער, ביחד עם זה איז געווען כרעיו, געווען א ענין זיך מ'האט געטון אין עסקנות, געפארן אין פעטערבורג מתעסק געווען אין מבטל זיין פאגראמען און גזירות, געטון אין אלע תחומים. אז מען זיך לערנען פון די צמח צדק אין דעם פרט אין דעם ענין אז סיי עס זאל זיין די שלימות אין ראשו און אין כרעיו און אין קרבו, איז א זייער א געשמאקע בריוו. דערנאך קומט דריי שורות, און אויף די דריי שורות דארף מען אריינהאקן אין קאפ, אפשר ר' משה זאל אריינשיקן מארגן איז דעם עולם אפשר מעורר זיין מעורר זיין דעם עולם און געבן א דבר התעוררות, א מורא'דיגע זאך וואס היינט געטון האט מיר אויך מעורר געווען, זאגן פשוט פארוואס זיך מעורר מעורר געווען, איך מיין איך גיי שוין איך האב שוין די קאפי פון די שיחה אין קאר א לאנגע צייט, אבער נאך נאכאמאל געהערט די שיחה ווען די משפחה האבן געמאכט צוזאמען א מסיבה היינט, האב איך האב איך געשפילט די שיחה פון איז איז זאגט דער רבי א ווארט, איי ווער קען זיך גלייכן צו דעם צמח צדק? צדק איז א גאון און רישיה קרא וקרביה, ווער קען זיך גלייכן צו דער צמח צדק? זאגט דער רבי אזוי, איז דאס איך זאג נישט מילה במילה, דאס איז כמעט מילה במילה, דאס איז אבער די אייגנשאפט, אייגנשאפט דאס איז די תכונה פון א נשיא ומנהיג בישראל, אז ער איז אזוי ווי די זון וואס ער לייכט איבעראל, אויך אין א קליינעם טראפן וואסער, אויב נאר ער איז ריין און קלאר און געווענדעט צו דעם זון, עד כאן הלשון. די אייגנשאפט, די תכונה פון א נשיא, אז ער קען, ווי זאגט מען, ער קען, ער שפיגלט זיך אפ, ער שפיגלט זיך אפ אין יעדן, אין יעדן זאך, אין יעדן ארט. א גרויסע זון, א זון, ער שפיגלט זיך אפ, ער מאכט ווארעם איבעראל, און ער שפיגלט זיך אפ אפילו אין א קליינעם טראפן וואסער, בתנאי אחד, אז די טראפן וואסער איז ריין און איז קלאר און געווענדעט צו דעם זון. מורא'דיגע ווארט. דער רבי איז א רעדט דאך יעצט וועגן רישיה קרא מדריגות, דאס איז די אייגנשאפט, א נשיא האלט גארנישט פאר זיך, ער לייכט איבעראל. אבער בתנאי אחד, די זון מאכט ווארעם איבעראל, און דער רבי צייכנט צו די גמרא אין סנהדרין שימשה כולי עלמא נייחא, אבער ווען איז שימשה כולי עלמא נייחא? איז דא צוויי אופנים, די זון קען אנווארעמען די גאנצע וועלט, אבער צוויי וועגן, עס קען אנווארעמען די גאנצע וועלט, ווי איז די לשון, וואס איז די לשון פון פריערדיגן רבי'ן, וואס דער רבי האט זיך אלעמאל איבערגע. יא, סיי אין סיי אין א פלטרין של מלך, סיי אין א מקום האשפה, אבער אין די גארביטש קען איז דארטן שפיגלט זיך נישט אפ דער אור השמש, ער טאקע ווארעמט דארטן אן אבער ס'שפיגלט זיך נישט אפ. אין א טראפן וואסער, אויב די טראפן וואסער איז ריין און קלאר און געווענדעט צו דעם זון, דאס איז די לשון פון דאס דארף מען געדענקען, אויב די טראפן וואסער איז געווענדעט צו דעם זון, וועט די וועסטו קוקן אויף די וואסער וועסטו זען דאס שפיגלט זיך אפ דעם זון. און דאס איז א נשיא בישראל, מען רעדט דארט אזעלכע הויכע עניינים, און מיר זענען א קליינע טראפן וואסער, און דא איז א גרויסע זון, אבער די גרויסע זון שפיגלט זיך אפ אויב מען ווענדט זיך, אויב מען ווענדט זיך, מען קוקט זיך צו צו דעם זון, איך ווענד זיך דארטן, איך ווענד זיך דארטן, דארטן איז מיין חיות, דאס איז מיין תענוג, דארטן וויל איך גיין, אט דארטן וויל איך זיין, אט דא וויל איך זיין פארבונדן, וועט ער ער אין מיר זיך אפשפיגלען. ס'איז מורא'דיגע מורא'דיגע אותיות, ס'איז א יסוד מוסד אין אלע עניינים, פון איין זייט עס איז דא א בריוו פון רבי'ן, א מורא'דיגע בריוו, ס'איז נוגע צו זיצן דא מחנכים, מגידי שיעורים דארפן דאס וויסן, לחיים לחיים, זאגט לחיים, לחיים לחיים. וויפיל אונז קאכן אי לאו האי יומא אז יעצט יעצט ברוך השם אונזער נשמה קען זיין אין קדושה און נישט אין קליפה. איך האב געכאפט שוין אויף א ווארט, לאז אפ די קליפה, נו, טו מיר א טובה, נו, דאס איז דיין י"א ניסן, איז א גרויסע רחמנות. איך לאך מער אויף די קדושה, איך לאך מער אויף די קדושה. לאז אפ, נו. איך זאג, דער חשבון דארף בעצם ס'איז מער, דער אייבערשטער מאכט דער חשבון מער ווי אונז, ווייל תחשוב א מענטש בויט א בנין, די טווין טאוערס, און ער בויט און ער לייגט נישט קיין חשמל, איז בעצם דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט אן א י"א ניסן איז א וועיסט אוו טיים. סאו דער אי לאו האי יומא איז מער א, מאכט, ס'איז מער א שטורעמדיגע חשבון על פי אייבערשטער'ס חשבון ווי אונזער חשבון. איז דער אייבערשטער אויך צופרידן היינט? ס'איז מער צו, איך זאג אז ס'איז, ס'איז מער, דער חשבון איז מער א אייבערשטער'ס חשבון ווי. אונז זענען צופרידן אז ברוך השם איז געווען א שייכות, בסדר, זה זה כמובן, דאס איז די קאך איז מער אז אן א י"א ניסן איז די גאנצע שיש מער אין הכי נמי, ווער זאגט אז נישט? שטייט דאך די אלטע רבי זאגט אין לקוטי תורה וואס מיינט זמן שמחתינו, זמן שמחתינו לשון רבים. ברוך השם אונז קענען האבן א שייכות יעצט, ס'איז מער אז אן י"א ניסן איז איז ממש. ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, אבער, איך זאג זאג זייער גוט, אבער, ערשטנס, ערשטנס ביסט גערעכט, שטייט אין חסידות, וואס איז. ס'קען נישט זיין נישט אזוי, וואס איז די האו אי לאו, ס'איז אזוי ווי מ'בויט בנינים בנינים, מ'בויט א גאנצע שטאט אן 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 חשמל, ס'איז. ביסט גערעכט. וואס איז עס? וואס מיינט זמן שמחתינו, אונזער שמחה. ס'איז א פרק תניא, ישמח ישראל בעשו, וואס אז מ'זאל לויפן צום סידור, שטייט בכלל בית פירוש, וואס ישמח ישראל בעשו, זאגט דער אלטער רבי פירוש שכל מי שהוא מזרע ישראל. יש לו לשמח בשמחת השם אשר, נו, וואס איז ווייטער, נו, שש ושמח, א פרק תניא, ס'איז א פרק וואס דו זאגסט יעצט שטייט אין תניא אין סוף פרק ל"ג, וואס שטייט אין תניא? א איד דארף זיין צופרידן מיט וואס? מיט דעם אז דער אייבערשטער איז צופרידן, וואס דער אייבערשטער איז צופרידן אשר שש ושמח בדירתו בתחתונים, ס'איז א פרק תניא, ס'איז א פרק תניא, וואס? ס'דא א גאנצע פרק פאר די שירה. וואס? ס'דא א גאנצע פרק ל"ג פאר די שירה. פאר דעם? פאר די שירה. פאר די שמחה. אנדערע פשט אין ישמח ישראל. וואס איז די אנדערע פשט? אז א איד פרייט זיך אז ער האט די אייבערשטן. א איד פרייט זיך וואס? דאס איז י"ט דאס איז י"ט כסלו, דאס איז י"ט כסלו. אוי ר' מעכל וואס איך קען ר' מעכל רעדסט יעצט כפירה וואס דו רעדסט איז כפירה באחדותו יתברך. ס'איז כפירה באחדותו יתברך. נישט כפירה באחדותו יתברך. לאמיר עפעס מסביר זיין. לחיים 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 לחיים. לאמיר באלד מסביר זיין. ס'איז אבער עפעס זאגן איין ווארט. אמאל מ'גייט און מ'זוכט אזעלכע חסידישע ווערטער הייבט מען אן רעדן כפירה. האסט יעצט געזאגט אז דאס איז דער פרק תניא י"ט כסלו. און דער פרק תניא א' ניסן. דו שרייסט אז א' ניסן איז די כוונה עליונה, און נאכדעם זאגסטו ביסטו מפריד י"ט כסלו און א' ניסן. אויב דאס איז די כוונה עליונה איז דאס די כוונה פון אלע ימים טובים. מ'קען נישט מפריד זיין. נישטא קיין פירוד. זאגסט י"ט כסלו. וואס זאגסטו? וואס זאגסטו? און ווען דו פארברענגסט י"ט כסלו נישטא קיין א' ניסן, וואס זאגסטו? וואס זאגסטו? וואס זאגסטו? לחיים לחיים, רבי אייזיק לחיים לחיים לחיים. לחיים לחיים לחיים. לחיים. ס'איז א פרק תניא, אשר שש ושמח בדירתו בתחתונים, ס'איז א פרק תניא, דער אייבערשטער איז שש ושמח, דער אייבערשטער, אז א איד טוט א דירה בתחתונים, דער אייבערשטער איז צופרידן, און איך דארף זיין בשמחה אז דער אייבערשטער איז צופרידן. אוודאי איז א' ניסן א שמחה, ווי שטייט אין חוקת התורה, זמן שמחתינו, מיינט נישט די שמחה פון אידן, וואס מיינט שמחתינו? ס'איז די שמחה פון אידן און די שמחה פון דער אייבערשטער. עס האט זיך געהערט אז אי לאו האי יומא וואלט איך געוואוינט אין פילעס טערעס. נו? דאס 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 איז נישט. וואס איז וואס איז פילעס טערעס? וואטעווער, איך מיין. וואס זאג א האטעל? וואס איז דאס? וואס איז דאס? ווי וויזשניץ דרייט זיך. דאס איז דאס איז די גאנצע. קענסט היינט אויך וואוינען דארט, נישט אין דעם פארשטיי איך. היינט אויך וואוינען דארט. גיט א קוק. לחיים לחיים חברה. איז דאס די נקודה פון דער בריוו. דער רבי זאגט אין די בריוו, הערט וואס טוט זיך דא. מ'דארף זיין געווענדעט צו דעם זון. האט דאס מיר פריער דערמאנט, ס'איז דא ס'איז דא א בריוו פון רבי'ן, ס'איז נוגע אז ווען די אידן ווען די אידן זיצן דא מחנכים וואס טוען מיט בחורים און מגידי שיעורים מיט אידן וואס העלפן קינדער מיט אנדערע שוואכערע קינדער. דא א בריוו פון רבי'ן, ס'איז א מורא'דיגע בריוו, מ'דארף דאס לערנען אפאר מאל דאס פארשטיין דער עומק הדברים, דער רבי שרייבט צו א טאטע וואס ער זאגט צו דעם רבי'ן אז זיין זון איז פעלט אים אביסל אין שקידה והתמדה, ער וויל נישט לערנען, זאגט אים דער רבי זאל מסביר זיין דעם זון אז ס'איז דא א קאפ, און דער קאפ איז כולל אלע איברים, און אלע איברים אויב זיי זענען געבונדן מיט דעם קאפ זענען זיי געזונט, און אין דעם קאפ זענען זיי טאקע געזונט, בשעת אבער אז דער אבר וועט נישט זיין ווי די קאפ וויל, איז דאס פעלט עס צו דעם קאפ. זאל ער געבן צו פארשטיין דעם זון אז זיין הנהגה נוגע צו דעם קאפ. מיט דעם רבי'ן. נאך זאגט אים דער רבי אזא ווארט, אזא לשון אויף אידיש, און מען דארף נישט, און ער זאגט אלעס וואס זאגן צו דעם, זאגן צו זיין בחור, א יונגער בחור'ל, מען דארף נישט נתפעל ווערן וואס פאר א שייכות האט אזא גרויסן רבי'ן צו אזא קליינעם אינגל, בלשון הרב, זאל זאגן א בחור פופצן יאר אלט ער וויל נישט לערנען, הער זיך איין, דער רבי וועט אים פעלן אין זיין חיות אין זיין קאפ טאמער דו וועסט נישט לערנען, איך בין א קליינער אינגל וואס האקסטו מיר אין קאפ? וואס מען דארף נישט נתפעל ווערן וואס פאר א שייכות האט אזא גרויסן רבי'ן מיט אזא קליינעם אינגל, ווייל א רבי איז נישטא קיין הגבלות, א קליינער אינגל א גרויסער אינגל, א קליינע טראפן וואסער וועט קען זיך די זון אפשפיגלען, אויב אבער בתנאי אחד זיין געווענדעט צו דעם וואסער, דאס איז אונזער עבודה אויף י"א ניסן, ער זיין געווענדעט צו דעם וואסער, געווענדעט צו דעם זון, געווענדעט צו דעם זון, וואו מען ווענדט זיך, וואו פארט מען, וואס זוכט מען. וואס ווילן מיר, וואו איז אונזער חיות, וואו איז אונזער תענוג, דאס איז י"א ניסן, דאס מיינט יום הולדת, אט דאס מיינט יום הולדת, יום הולדת מיינט דארף זיך אפפרישן, א חיות חדש, אוואו געפינט מען זיך, וואו געפינט מען זיך, אוואו זענען מיר, וואס איז אונזער מהות, דאס איז דער נקודת השיחה וואס מ'האט היינט ארויסגעגעבן, דער מאין יבוא עזרי, וואו איז דער מאין? אדער די פאר מינוט וואס מען רייסט זיך אפ, דאס איז אונזער חיות ותענוג. כ'דענק אמאל, לחיים לחיים, איך מוז זאגן לחיים אביסל אן דרשות, י"א ניסן אויף דער וועלט, זיצן אידן, א דבר יקר, אפגעריסן זיך פון אלע הכנות פון פסח, די הכנות פון רייבן די ווענט, און רייבן די טישן, קומען פארברענגען י"א ניסן. אי לאו היום וואלט נישט געווען קיין רייבן אין די טישן, וואלט נישט געווען גארנישט. ביסט גערעכט, דאס דארף מען דערהערן. אוי ושמחת בחגך והיית שמח לחיים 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 ושמחת בחגך והיית שמח דו טו דיינע יארן. דער איין ווארט וואס ר' מעכל האט מעורר געווען א נקודה דא וואס זייער נוגע צו אונז אז א גאנץ יאר פרייטאג י"א ניסן לחיים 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 ר' מעכל לחיים זאגט זיך א משפיע דא אין בית מדרש וואס נישט אזוי י"א ניסן נישטא קיין ענינים פון עניוות פון ישות נישטא גארנישט דא לחיים לחיים. יא, זאל חיים וואס. חיים. ס'איז פסח'דיג, די דיינינג רום שוין פסח'דיג. אז מ'וועט פראווען י"א ניסן וועט זיין פסח'דיג. אז נישט וועט נישט זיין פסח'דיג. דאס איז פסח. דאס איז פסח. דאס איז פסח. דארף נאר פארשטיין אז אין די גוטע צייטן, אז אם ירצה השם וועט נאכאמאל זיין גוטע צייטן. נאך היינט ביינאכט איז געווען א פארברענגען י"א ניסן א גאנצע נאכט, און נאכאמאל י"ג ניסן פאר די צמח צדק'ס יארצייט, פארשטייט? עס איז געווען יארן אז עס איז געווען א פארברענגען י"ב ניסן, און בין גברא לגברא האט מען געמאכט פסח אויכעט, פארשטייסט? איז ממילא זאל מען נאר פארשטיין די סדר הדברים, ווייל מ'איז פארוועג נישט געווען ביז 12 אזייגער. א לאנגע פארברענגען פון יארן און נאכדעם האב איך געטיילט תניא'ס נאכדעם א גאנצע נאכט. דער רבי איז געווארן אכציג יאר, איז געווען ביז זעקס אזייגער אינדערפרי דער רבי געטיילט תניא'ס. זעקס אזייגער אינדערפרי. י"ג ניסן איז געווען ווייטער פארברענגען די צמח צדק'ס יארצייט, א נאכט פאר בדיקת חמץ, איר פארשטייט? נישט קיין יעדע יעדע יאר. י"ג ניסן, אין ברוב השנה, אין פאר ביז ברוב השנה, אוודאי. ברוב השנה, האט סיי י"א, סיי י"א און סיי. סיי י"ג, אוודאי. בדרך כלל איז מען י"ג ניסן. וואס? י"א איז יא געווען? יא יא אוודאי, י"א ניסן, אוודאי. ברוב השנים, דאס הייסט פון די פון פון די למד'ס און ווייטער שוין געווען א פארברענגען י"ג ניסן. י"ג ניסן ביז ביז די לעצטע ביז מ"ח, י"ג אוודאי. געווען ברוב השנים פארברענגען י"ג ניסן, נישט אלע יאר, ברוב השנים, י"א ניסן געווען, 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 וואס איז געווען? געזעצן ערב פסח און אלע אידן קראצן די ווענט, מ'געהערט א הדרן אויף מסכת כתובות, און א הדרן אויף מסכת פסחים, דאס האבן אידן געטון דריי טעג פאר פסח, איר פארשטייט? דאס האט מען געטון, דאס האט מען געטון. י"ג ניסן, י"ג ניסן האט דער רבי נאך געענדיגט דעם הדרן, די תירוץ אויף די קשיות פון מסכת פסחים וואס ער געהערט י"א ניסן, דאס האט מען געטון א נאכט פאר בדיקת חמץ, איר פארשטייט? און דאס מיינט מאכן פסח. דאס מיינט אלוקות. דאס מיינט אלוקות. ר' מיכל מעיר געווען א נקודה וואס מיר מוזן דאס ארום רעדן אפאר מינוט. לחיים לחיים לחיים. האבן א שייכות אמיתית פונעם רעבן, און דער אמת איז, עס דארף זיין דא די ד' אמות, זאל זיין א ד' אמות, און פון דאן דארף דער רבי ארויסשפראצן אין גאנץ שטאט. פון דאן דארף ארויסגיין אורה אין גאנץ שטאט. ווי ער האט דערמאנט פריער יעדער איד שרייבן צום רעבען א בריוו א פאר די קומענדיגע 24 שעה, האט פריער דערמאנט א בריוו דעם בריוו פריערדיגע רעבען וואס מען שרייבט דעם רעבען א בריוו אויף זיין יום הולדת איז דאס מעלה די זיכרון וואס ער טראכט וועגן דיר, מען דארף שרייבן איך וויל דעם יאר מיט צען אידן לערנען חסידות, מיט 12 אידן לערנען חסידות, מיט אכט און א האלבע אידן לערנען חסידות, אבער אננעמען אויף זיך א החלטה טובה פון תשל"ב און תשל"ג, איך מיין אז שוין פון תשפ"ב און תשפ"ג וועמען איך גיי לערנען חסידות פשוט וויפיל אידן זיך מתחייב זיין און אריינשרייבן, מען שרייבט אריין איבער די פרעגן וואס איז געטון, יא געטון, נישט געטון, און אזוי ווייטער. לחיים לחיים, בפועל, הארא לחיים אפשר, אלעס ניסן אויף דער וועלט, דאס איז 120 שעה, גיט א קוק, אזא טאג איז לא היה ולא יהיה, איר פארשטייט, ס'איז דא טעג, שוין ס'איז דא פסח, קען פסח, אפילו דעם יאר, האב נישט געהאט אזא די מצה נישט געווען אזוי מהודר, אבער פאר איבער א יאר וועל איך מאכן זיכער איך וועל קריגן, 120 שנה איז לא היה ולא יהיה, דאס קען מען נישט משלים זיין, דאס דארף מען פארשטיין. פסח קען מען יעדן יאר מער זיין הידורים, איך ווייס ביי זיך אויכעט, איך ווייס נישט ווי די, איך ווייס ביי זיך אויכעט, איך מאך יעדן פסח א, נאך פסח א סדר א צעטל וואס איך וויל נעקסטן יאר מוסיף זיין, אז זיין עפעס מער מהודר, מען קען אלעמאל מהדר זיין, ס'אין לדבר סוף, מער מהודר, נאך א הידור, נאך א הידור, מען קען אלעמאל צולייגן. איך ווייס נישט ווער לעבט, די שאלה איז מיר לעבן, מיר לעבן, ווער לעבט? מ'קען אלעמאל צולייגן א הידור, אבער דאס קען מען טון אויף פסח, איך וויל מאכן מצה מער מהודר, מער מהודר, מער מהודר, אבער אז מען רעדט אויף י"א ניסן קען מען נישט דאס איז 120 שנה לא היה ולא יהיה, איר דארפט עס פארשטיין, דאס קען מען נישט משלים זיין, אויב מ'וועט היינט עס נישט זיך צושטעלן, נאך איבער א יאר צושטעלן, קען זיין מ'קומט זיך באקן א חבורה, יעדע חבורה האט זיינע הידורים, איבער א יאר וועסטו זיך מאכן איבער א יאר נאך א הידור, צושטעלן זיך א גרעסערע הידור, מאכן עסן א גרעסערע כזית און מער מהדר זיין. קען אלץ צולייגן אזוי איז עס געווען די מעשה ביים רבי'ן געווען א מעשה א מעשה נורא סתם ארויסברענגען וואס מיינט א הידור פון פסח ס'איז געווען א איד און אלע ווייסן אין כפר חבד דא א מצה בעיקערי דאס וואס מ'פארקויפט די מצות דא אין פולע געשעפטן אויך די כפר חבד'ער מצה איז אמאל דער וואס איז אחראי אויף די מצה בעיקערי געהייסן א איד ער האט געהייסן רבי יוסקע פערמאן א חסידישער איד א אלטער איד יוסקע פערמאן. ער פלעגט באקומען פון די רעבן יעדן יאר א באטל משקה פאר די מצה פאר די בעיקערי, ס'איז ווייל די רבי האט געקוקט אויף די בעיקערי נישט אלס א פריוואטע בעיקערי נאר אלס א בעיקערי וואס איז פארבונדן, ס'איז א לובאוויטשע בעיקערי, ביכלא דמהימנותא. נישט נוגע די אלע פרטים. ער איז געקומען איין יאר צום רעבן, און יענע יאר דער רבי האט נישט געגעבן קיין בוטל משקה פאר די פאר די מצה. נו, איז א עלטערער איד, נישט באקומען קיין בוטל משקה, קען ער שוין געווארן, ווייסט דאך, ער האט שוין געטראכט, ווער ווייסט, ווער ווייסט מיט די שנאסער זיין, שוין מורא געהאט. צוגעגאנגען צו רבי חאדאקאוו האט ער געזאגט, וואס איז דעם יאר, וואס איז געטראפן? האט ער אים געזאגט, כ'בין נישט בשעת מעשה, נישט געקומען צו מיר, אזוי, יעדן יאר איז דער רבי מקבל אויף זיך ראש השנה א נייע הידור, ראש השנה איז דאך יום הולדת פון די גאנצע וועלט, און דער הידור פון דעם יאר איז דער רבי מקבל, האט געזאגט בשם דעם רבי, אז נישט מקשר זיין חמץ מיט פסח אפילו במחשבה, ממילא איז געבן א בוטל משקה פאר א מצה בעיקערי האט דער רבי נישט געוואלט. דאס מאכט דאך נישט די מצה חמץ, אבער במחשבה זאל נישט זיין א קשר צווישן מצה מיט חמץ, דאס איז זייער א הויכע מדריגה, איר פארשטייט דאס איז נישט קיין דרגה וואס שייך צו יעדער איינער פון אונז. כדי צו וויסן וואס מצה איז, וואס? כדי צו וויסן וואס מצה איז דארף מען וויסן וואס חמץ איז. איז גוט, ריכטיג, גוט, שטייט דאך אין, שטייט דאך אין ליקוטי תורה, אז שידעו טעם דגן, דארף וויסן וואס מיינט דגן און וואס מיינט מצה, ריכטיג, ביסט גערעכט. אבער איך שיהיה, דאס, דאס קען מען אלעמאל צולייגן א הידור, נאך א הידור, און די רביים האבן מהדר געווען אין, אין פסח אין א משוגענע אופן, איך מיין ממש, ווייסט דאך, עס איז געווען א, איך מיין אלע ווייסן ביים רבי'ן ביים סדר ווייסט איך האט די גאנצע צייט געהאט נעפקינס, פול מיט נעפקינס, און ער פלעגט ווארפן נעפקינס אויף די פלאר. און אויף די זייט געווען אזא טישעלע דארטן ווארפן די נעפקינס, ווייל מצד מצה שרויה, געווען א בחור געטראכט, ווייס איך א נעפקין פונעם רעבן, וואס קען שוין כאפן א נעפקין, רבי האט גענומען געכאפט דעם נעפקין, האט דער רבי געשריגן חשש חמץ, חשש חמץ, חשש חמץ, מצה, א ספק, די ספק, די ספק, די ספק, מצה שרויה, וואס מצה שרויה אליין קען מיקל זיין פאר קינדער, איז דאס איז נישט בכלל נישט קיין גרויסע מעשה, יא, ס'איז געווען ממש, כ'בין אלעמאל. אבער י"א ניסן איז לא היה ולא יהיה, 120 שנה לא היה ולא יהיה, מ'וועט קיינמאל נישט קענען זאגן איבער א יאר, נישט איבער א יאר, אדער מוז זיין דעם יאר, אדער ווי עס וועט זיך אוועקשטעלן יעצט, ווי מען וועט זיך ווענדן יעצט, אט אזוי וועט מען זיך ווענדן א גאנצן יאר, מען קען נישט זאגן יא איבער א יאר וועל איך זען, 120 נישטא נישטא מער. א אינגערמאן האט מיר געזאגט, א חסידישע אינגערמאן האט מיר געזאגט אויף שבת, מען קוקט אין תורה אין חומש זעט מען אז. ס'קומט צו די יארן פון לעבן איז דא שבעים שמונים, ווייס איך מאה, די משנה פרקי אבות, 120 ביי יוסף, 120, נישטא נאך מער, נאך 120 שוין נישטא, נישטא מער קיין מספר פון פון א שלימות פון לעבן פון 120, דא מתושלח אוודאי ס'איז דא, אבער עס זאל זיין א א תוכן אין דעם מספר איז נישטא מער, אין אנדערע ווערטער נישטא וואס צו אפלייגן. נישטא, מ'קען נישט אפלייגן, נישט ווי די לשון היום יום אין צווייטן בלאט, אויף וואס לייגט מען אפ? אויף וואס ווארט מען? נישטא וואס אפלייגן. און מ'וועט זיך היינט עס צושטעלן, מ'קען נישט אפלייגן. וואס? 121 איז נישט כולל 120 מיט נאך איינס? נאך וואס? 121 איז נישט כולל 120 מיט נאך איינס? איך בין נישט קיין מקובל, איך פארשטיי נישט אין נאמבערס, איך ווייס איין זאך, איך ווייס איין זאך, אז דאס איז א 120 איז דאס איז תכלית השלימות. דאס קען מען נישט איבערמאכן. אויב מען שטעלט נישט צו היינט, איך וויל מער איבער היינט, איך האב נישט היינט נישט קיין צייט, איך וויל זען חול המועד פסח, איך שיק די קינדער אויף א טריפ, וועל איך האבן צייט צו לערנען א מאמר חסידות, וועל איך יעמאלט זען וואס וועט זיין מיט מיין י"א ניסן, לא יקום ולא יהיה, לא יקום ולא יהיה, נישטא, אדער מען שטעלט זיך צו י"א ניסן מיט די אלע עניינים. איי, טראכט איינער, איך האלט אינמיטן הכנות אויף פסח, וואס וועט זיין, אט דאס איז פסח. דאס איז פסח. דאס איז פסח. אט דאס איז פסח. אט דאס איז פסח. יציאת מצרים, אט דאס איז פסח. אט דאס איז פסח. אט דאס איז פסח. סאו לא בכדי אז י"א ניסן איז הארט פאר פסח. דאס איז די נקודה פון פסח. דאס איז פסח. לחיים, לחיים, לחיים. נו, חסידים, וואס? אויסשמועסן וואס? וואס? אוי, יא, גוט, דאס אלעס א הקדמה פאר. אוי די לילה גוט. מען קען נישט אויסשמועסן, מען קען נישט, י"א ניסן וועט זיך קיינמאל נישט אויסשמועסן, עס וועט א גאנצן יאר דארף מען לעבן מיט י"א ניסן, מען קען נישט אויסשמועסן י"א ניסן, לא יקום ולא יהיה. לא יקום ולא יהיה. וועט זיך נישט אויסשמועסן קיינמאל נישט י"א ניסן. כ'וועל זאגן א ווארט, מיר זיצן מיר פארברענגען שוין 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 באלד חצות, מען קען, איך פשוט, איך טראכט שוין אפאר טעג, איך ווער פשוט משוגע. יעדער זיצט זיך מיט בחורים מיט אינגעלייט, שוין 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 אין 48 שעה שוין ברוך השם דריטע פארברענגען, דער אייבערשטער האט מזכה געווען, אהין אהער, זיצט מיט בחורים, ס'איז נישט איז דאך יעדע זאך אין וועלט איז דאך די עולם לערנט דאך מסתמא ווייס איך סמך ו' ברענגט למה לכל תכלה, ברענגט פון רבינו בחיי לכל תכלה ראיתי קץ רחבה מצוותך מאד, ווי די לשון יעדע זאך איז דא סיכותין, יא, די לשון סיכותין, יעדע זאך האט א קץ. דרך אגב, דער איד וואס האט געזאגט אז א מצוה האט הגבלות איז היפך פון א בפירוש'ע פסוק פון דוד המלך. אויף יעדן זאך איז דא סיכותין. שטייט רחבה מצוותך מאד, א פסוק, א פסוק מפורש, רחבה מצוותך מאד, יעדן תענוג איז דא א קץ, רחבה מצוותך מאד, א פסוק מפורש, אן פלפולים, אזוי שטייט, לכל יש סיכותין, אזוי לשון, לכל יש סיכותין, יעדע זאך האט א הגבלה, רחבה מצוותך מאד, ער קען פשוט נישט קיין פסוק תהילים, ממילא נגעים ואלות קען ער אוודאי נישט, אפילו א פסוק תהילים קען ער אויך נישט, נו וואס איז אין דעם לעבן איז דא אסאך אידן וואס קענען נגעים ואלות. און קען נישט קיין פסוק תהילים. דוד המלך האט געזאגט אז כיון נגעים ואלות. אז ער קען נישט נגעים, ער קען נגעים ואלות, נישט נישט קיין פסוק תהילים, עפעס קלאפט עפעס נישט מיט די גמרא, עפעס קלאפט עפעס נישט דא. א סימן, א שאלה די גאנצע מעשה. נו, וואס איז ס'דא א שיחה די וואך וואס די רבי באווארנט די קשיא. אז וואס? לכאורה תורה ומצוות זעהט אויס ווי ס'איז חלקות, איז וויאזוי קען. דער וואך אין פרשת מצורע, אין פרשת אחרי. די וואך אין, ניין לעצטע וואך אנטשולדיגט. פרשת מצורע? יא, און דער רבי ענטפערט אז אז דווקא תורה ומצוות ווייל ווייל דער אייבערשטער וואלט אז ס'זאל איבערנעמען גאנצע וועלט. נו. איז בעצם אויבן אויף זעהט עס יא ווי התחלקות מיט תורה ומצוות וואס וויאזוי קען זיין אז דער אייבערשטער איז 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 מוגבל אין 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 כל מיני תורה און אסאך סארטן מצוות. איז ביי דער רבי באווארנט אזא שאלה. אסאך מאל וואס אבער פרשת מצורע כ'געדענק נישט. ס'איז נישט רבי אבער ס'איז. על כל פנים נחזור לענייננו. איך האב פארגעסן וואס זאגן. אה. איז א מורא'דיגע זאך. בחורים זינגט א ניגון י"א ניסן י"א ניסן ווייס איך וויפיל קען מען וויפיל קען מען שוין רעדן וועגן י"א ניסן? וויפיל קען מען שוין רעדן וועגן וועגן קאפיטל ק"כ? וויפיל קען מען שוין רעדן? שוין גערעדט פיר חדשים. וחוזר חלילה מיט דעם כאילו כאילו מיט ערשטן מאל. ממש ערשטן מאל. ממש ערשטן מאל. ווי איז דאס? דאס זיך אליין וואס פאר רחבה מצוותך מאד זיך אליין ווייזט דאך די בלי גבול פון דעם ענין. זיך אליין ווייזט די בלי גבול פון דעם. קומען צו מיר געווען. קומט צו מיר א בחור איז געווען געווען ביי מיר שבת מוצאי שבת איז געווען צוויי אזייגער פארטאג מוצאי שבת קומט ער צו מיר זאגט מיר דער בחור א בחור ווייס איך פיר חדשים איז שוין מען רעדט שוין וועגן י"א ניסן שוין פיר חדשים ס'איז קאלט און שמוציג אנהייבן נאכאמאל וויפיל קען וויפיל קען מען שוין אוי וחוזר חלילה. זיך אליין ווייזט דאך אז רחבה מצוה ווי וואס די בלי גבול פון די זאך. זיך אליין ווייזט דאך ווי בלי גבול דאס איז. אפגעטון און ווייטער געפארן. רעדן וויפיל מען וועט טון און וויפיל מען וועט רעדן איז טיפער און טיפער און נאך טיפער און נאך טיפער. נאך מער וועדן זיך און נאך מער וועדן זיך און נאך טיפער וועדן זיך. איך האב איך האב אפגעטון דעם ענין. איך האב נישט אפגעטון דעם ענין. כ'האב נישט אפגעטאן דעם ענין. לחיים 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 לחיים. די גאנצע תורה אזוי. די גאנצע תורה אזוי. בנוגע וואס ר' מעכל האט געזאגט האט דערמאנט א זייער א וויכטיגע נקודה. לחיים לחיים. מ'רעדט וועגן דעם ענין פון ששון ושמח, הערט זיך איין. נו, שלאפט, יאסל שלאפט, יאסל שוין קויפט די פיש אויף פסח. שוין געקראצט, אויסגעקראצט דעם טיש, דעם דיינינג רום. איך האב אויך נישט, בסדר. איך האב אפגערעדט אז פון ד' ניסן ביז י"א ניסן בין איך, איך מיין איך בין אויף דורי, אן אנדערע עולם, נישט פון י' מוצאי י"א ניסן, נאר דעם רייבן די טישן, ס'איז דא א סדר. איך דארף זאגן מיט אן אמת. מיט אן אמת. וועסט א גאנץ יאר ארבעטן אויף יענע צייט, וועסטו אנקומען דעמאלס. שלח. לחיים לחיים, איין ווארט, הערט הערט איין ווארט, איין ווארט, ר' גרשון ר' מעכל זאגט לחיים. צייט איז שוין שפעט און טון די עניינים. הערט זיך איין. זייער א נוגע'דיגע ווארט אין בכלל אין עבודת השם בכלל און אין התקשרות בפרט. ר' מעכל זאגט א מעשה מ'איז פון צופרידן להוי עמי קגרים. דער אייבערשטער איז צופרידן, דער אייבערשטער האט דורכגעפירט די כוונה, אלע האבן געלערנט היינט תניא, אין תניא שטייט היינטיגע תניא אז דער אייבערשטער איז מייחד מלכותו על עמו ישראל בכלל ועליו בפרט. מען דארף אלעמאל געדענקען אז ס'איז דא דער ענין, דער אייבערשטער, ס'איז דא כלל ישראל, און ס'איז דא, דער רבי פלעגט זאגן רבי ישראל, דער אייבערשטער מייחד מלכותו אויף יעדער איד. על דרך זה, א איד קען קומען און זאגן, יא, א מלך איז א גרויסער מלך, ער האט א גאנצע מדינה, און טאמער איז דא איין איד ווייניגער, נישט דער מלך נישט געווארן דער מלך נישט געווארן נישט געווארן קלענער. אבער אז מען רעדט וועגן דעם אייבערשטן איז יעדער איד נוגע. און ללמדנו אז דער קשר פון א איד מיט דעם אייבערשטן איז א קשר פרטי. דאס איז זייער זייער נוגע. אסאך מעג מען רעדן רוחניות'דיגע מדריגות, פארלירט זיך אמאל דער פערזענליכן קשר. אוודאי ר' מעכל גערעכט. אוודאי ס'איז נוגע צו די כוונה פון דירה בתחתונים, און ווען ס'איז נישטא קיין י"א ניסן נישטא קיין דירה בתחתונים ס'איז גארנישט נישט פאראנען. און מען טאר נישט פארגעסן דער ועליו בפרט. א איד דארף דערהערן א פערזענליכער שמחה אין דער טאג. א איד דארף דערהערן ס'איז זיינער א שמחה, ס'איז זיינער א טאג. ס'איז זיינער א טאג. אוודאי דארף ער דערהערן אשר שש ושמח בדירתו בתחתונים. אבער עס דארף ווערן זיינער א זאך. אויב איז נישט געווארן זיינער א זאך, הייבט אן רעדן מדריגות, דער אייבערשטער איז צופרידן, און דער איז צופרידן, און רבי שמעון בר יוחאי איז צופרידן, און דער אריז"ל צופרידן, אבער ביסטו צופרידן? דו ביסט צופרידן? ביסטו צופרידן? דא א שיחה פון רבי'ן, זיי זעהן ס'איז נוגע, ס'איז די אידן וואס רעדן מיט דיר די שאלות, מסתם האבן זיי אויך די זעלבע שאלות, רעדט זיך וועגן שכר ועונש, עס איז אין חלק ט"ו פרשת ויצא, עס איז ממש די יסוד וישב, פון די יסודות היהדות, פארוואס האט טאקע דער אייבערשטער געמאכט ענין פון שכר ועונש, אויב די כוונה נישט טאר נישט טון א מצוה פאר שכר און נישט פאר עונש, פארוואס איז טאקע דער מושג פון שכר ועונש, האט דער אייבערשטער געדארפט מאכן, דארף טון א מצוה כך כך גזר רצונו יתברך און פארטיג, פארוואס איז דא א מושג פון גן עדן, פון גיהנום, פארוואס טאקע האט דער אייבערשטער אזוי געמאכט? דארט איז ער מסביר א מורא'דיגע ווארט, ווייל א זאך וואס איז גוט בעצם דארף זיין גוט אין אלע מדריגות, אויב ער איז גוט נאר למעלה אבער דער טוב הערט זיך נישט אן אז ס'איז גוט פאר מיר, איז דאס נישט קיין אמת'ער טוב, און דער אייבערשטער האט געוואלט מצד דעם וואס דאס איז טוב בעצם אז דער טוב זאל זיך אנהערן אין יעדער מדריגה וואס קען זיין. אוודאי דער אמת איז ס'איז גוט, און ס'איז גוט ווייל ס'איז דירה בתחתונים, און ס'איז גוט ווייל דער אייבערשטער איז צופרידן, און מער פאר דעם דארף מען נישט. אבער אויב ער איז גוט נאר פאר דעם אייבערשטן, אבער איך פרעג דיר א שאלה, מיר איז אויכעט גוט? איך ווייס נישט, שטייט דאך דער אייבערשטער. עס איז דא א מעשה, ס'ברענגט ארויס די נקודה זייער שטארק, זייער שטארק, איך ווייס ס'איז דא אין זומער פארט מען פארן בחורים אמעריקא שליחות, מ'פארט אין קהילות, היינט איז דא א געוויסע כינוס און די רבנים רעדן און משה קאטלארסקי רעדט און יחד איחוד נישט שייך צו זאגן, אבער אמאל פלעגט רבי חאדאקאוו רופן יעדער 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 קבוצה באזונדער און געבן זיי פשוט הדרכה ווי מ'דארף פארן אין א שטאט, ווי מ'דארף רעדן מיט מענטשן, און איך ווייס דער רב געדענקט ווייסט אלע דא מיט שווארצע בערד על כל פנים רבי חאדאקאוו איז געווען זייער א מסודר ממש בעצם מציאות בעצם עצמותו האט זייער געקאכט זיך אויף גיין ריין און שיין און נישט מאכן א חילול השם און גיין מיט ריינע בגדים און פוצן די ציינער און ריינע שיך און רעדן ווי א מענטש האט ער גערופן געווען ביי אים אין אפיס א קבוצה פון בחורים האט ער געזאגט אז זאל דארף וויסן זיין און אז מ'גייט אויף שליחות איינע פון די עניינים עיקרים מ'גייט אריין צו הייזער מ'גייט נישט מ'שטייט אין גאס מ'גייט אריין צו ביקורי בית מ'גייט אריין צו הייזער מיט מענטשן מיט משפחות און מ'דערלאנגט דארף מען טרינקען אביסל פרוכט וואס מ'קען טועם זיין און זאל מען זאגן א דאנק. זאל נישט זיין, זיין א מענטש פשוט, פיין, כך הוה. געגאנגען צו א שטוב, דערלאנגט דארט אביסל פירות, וואסער, מיט טיי, האט געטרונקען, טועם געווען, אויפן וועג ארויס זאגט א בחור צו יענעם רבי חדקוב סעד איי שוד סעי טענק יו, איר פארשטייט וואס טוט זיך דא, ער האט געזאגט מ'זאל זאגן א דאנק, ער האט טאקע געטון וואס מען דארף, וואס האט ער אויפגעטון דא, וואס איז די פשט? איך ווייס, איך ווייס, איך האב, דער אייבערשטער איז בשמחה, דעטס אלל, אויב ס'איז נישט דיין ענין, וואס וואלסטו אויפגעטון? די נקודה זאל ווערן דיין זאך. שפיל אבער וואס מאכסט מזל טוב דיר, מזל טוב, מזל טוב, דער זאל דיר העלפן אלע עניינים, און א פתיחת הצינור אויף שמחות פאר אלע און דא אין היכל וואס דארפן האבן שמחות, און אם ירצה השם ס'איז דא אסאך שמחות לעצטנס, זייט ווייטער און ווייטער. איר הערט וואס טוט זיך דא? אויב די שמחה הערט זיך נישט אן אז ס'איז א אייגענע שמחה, הערסט די ווארט מעכל? מ'דארף זיין זייער קערפול אז מ'רעדט, דאווענסט יעדן טאג פסוקי דזמרה, וואס שטייט אין פסוקי דזמרה? מ'איז מהלל, מ'איז משבח דעם אייבערשטן, אבער אויף וואס איז מען משבח דעם אייבערשטן? אז וואס? דער אייבערשטער מאכט א דירה בתחתונים? וואס שטייט אין וואס שטייט אין פסוקי דזמרה? דער אייבערשטער האט מאכט א ווינט, און ער מאכט שניי, און ער מאכט ברד, און ער מאכט איך ווייס נישט וואס, פארוואס רעדט מען די אלע עניינים? ווייל די נקודה פון פסוקי דזמרה איז אז וואס? דחיקה מבחוץ וואס דארף מיר אנרירן. מיר רעדן וועגן שניי, וועגן אלטע מענטשן, און וועגן יונגע מענטשן, און וועגן זקנים און נערים, און וועגן שלג, און וועגן פייגלעך, און וועגן כל מיני עניינים וואס דו קענסט טענה'ן וואס איז נוגע יעצט וועגן שניי און וועגן פייגלעך, לאמיר רעדן וועגן די כוונה פון דירה בתחתונים, אבער עס דארף זיך אנהערן אז ס'איז גוט פאר דיר. ס'איז גוט, אבער ווייל ס'איז גוט איז פאר דיר איז גוט. ס'איז זייער נוגע, זייער זייער נוגע. מיר פראווען י"א ניסן, לאמיר ענדיגן מיט א הצעה נכונה, ס'איז שוין זייער שפעט, מ'גייט שוין דאן ווייטער אין קומענדיגע המשכות. ס'איז נוגע, וואס? אז איינער איז צופרידן ווייל דער אייבערשטער איז צופרידן איז עס זיינע איז עס זיינע א ענין. אויב דער אייבערשטער איז דיינער א ענין. אויב תענוג האדון איז אויב תענוג העבד איז תענוג האדון, דאס איז נישט קיין פשוט'ער מדריגה. ביי אים איז מער פון מעט מזעיר. וואס? ביי אים איז מער איך הער, ניין איך בין נישט, ביסט גערעכט, אבער דארף געדענקען, אי לאו האימא קא גרים, יא! מען דארף, אוודאי פארשטייט, אבער טאר נישט אוועקגיין פון דעם אז ס'איז דיין לעבן, די אייבערשטער רעדן מדריגות רוחניות טאר נישט ווען ס'איז דיין לעבן, פשוט די גשמיות, פשוט די גשמיות, די אייבערשטער זאגט יעדער, חנוכה האט געזאגט זאגן א דאנק, די אייבערשטער איז צופרידן, די אייבערשטער מאכט דירה בתחתונים, די אייבערשטער טוט וואס ער וויל, די אייבערשטער גיבט זיך אן עצה, דו גיבסט זיך אן עצה, ס'איז דיין טאג. אוודאי ס'איז דיין טאג ווייל ס'איז דעם אייבערשטנ'ס טאג, אבער דער טוב ווייל ס'איז טוב בעצם איז עס דיין טוב, עס דארף זיין דיינער א זאך, עליו בפרט, אויב ס'איז נישט עליו בפרט טראכט אלץ דעם אייבערשטן, אבער נישט מער, ס'איז דער אייבערשטער, ס'איז עצמות, ס'איז נישט מער, וואו ביסטו? ס'איז דיר! דיר! ס'איז מיר גוט! ס'איז פשוט גוט! ס'איז גוט! ס'איז גוט! ס'איז נאך א איד. לחיים לחיים! וואס זאגסטו? רפואה לחיים רפואה! פון א חסידישע יאר! הצלחה'דיגע יאר! לחיים! איך זעה לעצטנס א איך זעה לעצטנס א מעשה, איך געדענק נישט וואו איך האב עס געזען א רשימה ערגעץ וואו, און איך געטרייט דערמאנען זיך היינט וואו איך האב עס געזען, איך קען נישט געדענקען וואו. ס'איז א רשימה פון א חסיד ערגעץ וואו, אז ער אמאל איז פריערדיגע רבי געווען ערגעץ וואו אין עפעס אין א אכסניא ביי א פוילישער איד, איך האב קיין אהנונג, איך פשוט ארויסגעגאנגען פון מיין זיכרון, וואס איז געווען, וואס איז געווען, ס'איז געווען אין אין פוילן צו אין ארץ ישראל, נישט וואו, ער האט געבעטן דעם איד צו ער האט א עפעס א ספר, כנראה ס'איז געווען עפעס א אכסניא אזוי בדרך מעבר, ער האט עפעס א ספר צו ער קען דארט מעיין זיין, האט ער אים געבראכט א קדושת לוי, איז דער משרת פון פריערדיגן רבי'ן איז אריין צו דעם צימער נאכדעם וואס דער פריערדיגער רבי איז געווען דארט, און ער האט געזען אז ס'איז געווען א א סימן אין קדושת לוי, וואו איז געווען דער סימן? שטייט אין קדושת לוי, כ'האב טאקע געוואלט טשעקן דא די די נייע קדושת לוי, אז די גאנצע וועלט באשאפן געווארן נאר בשביל הצדיק, אויף דעם בלעטל האט דער פריערדיגער רבי געמאכט א א סימן, א סימן, א קנייטש. די גאנצע וועלט באשאפן געווארן ווען דו זאגסט פאר י"א ניסן, דאס איז די גאנצע וועלט אויף דעם בלאט געמאכט, ער האט דורכגעליינט. יענע נאכט די קדושת לוי און געזען דעם ווארט און געמאכט א קוועטש אויף דעם ווארט, די גאנצע וועלט באשאפן געווארן פון י"א ניסן. אוודאי ר' מעכל גערעכט, ס'איז עצמות ומהות איז צופרידן, שש ושמח בדירתו בתחתונים מיט אלע עניינים, אבער ס'איז אונזער ענין. כ'וועל זאגן, לאמיר רעדן אביסל אביסל גראב, אביסל גראב, אביסל גראב, א יום הולדת, איך ווייס נישט ווי די סדר איז אין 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 די וועלט, אבער איך שטעל זיך פאר, יאסל, האסט א בירטדעי, מאכסט קויפסט די קינדער א קענדי, איך האב נישט געפרעגט צו פארט צום מוהל, דאס ווייס איך אן, איך פרעג צו איך קויף די קינדער א קענדי, איך ווייס איך ווייס זאג דארף קויפן די משפחה א קענדי, איך ווייס איך ווייס היינט אינדערפרי היינט פאר איך געקומען אהער איז געווען א מסיבה ביי מיר אין שטוב, איך געקויפט אלע קינדער אן אייזקרים, אלע האבן געגעסן א אייזקרים לכבוד י"א ניסן, איך האב זיי געזאגט ס'איז א פרייליכע טאג, עסן א געשמאקע זאך, וואס א געשמאקע זאך איז ביי אונז א געשמאקע זאך, איך ווייס נישט וואס עס איז צו פארברענגען, ביי א קליינע אינגל איז עסן אן אייזקרים, אבער ער דארף געדענקען אז עס איז א געשמאקע טאג, עס דארף זיין געשמאק אין זיין וועלט, הערסט ר' מעכל? דו רעדסט כוונת העצמות, אוודאי, אבער עס דארף זיין געשמאק אין דיין וועלט, דארפסט אננעמען לאו האימא קא גרים אין דיין וועלט. נישט חאדאראוו זאגט א דאנק, דו דארפסט זאגן א דאנק. לחיים לחיים לחיים. קענסט מגדיר זיין דיין וועלט? וואס איז? ניין נישט דיין, איך מיין וואס איז וואס איז דיין וועלט? וואס איז דיין וועלט? די וועלט וואס. וואס גראדזשעט? הערט זיך אן זיך אביסעלע, דאס איז דיין וועלט. מעכי איך האב נאך גארנישט באקומען פון דיר אויף פסח. וואס זאגט ער? וואס זאגט ער? לחיים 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 לחיים. שמואל אברהם, וואס מאכסטו שמואל אברהם? ברוך השם. האסט געלערנט אבי מאשתי אסור ביז יעצט? געקומען דא לערנען. יא, גוט חברה, מ'האט די עניינים. ס'איז נאך א נאכט מיט א טאג מיט נאך א נאכט. מיר האבן מחליט געווען פריער צוויי החלטות, צוויי החלטות, לחיים. ווי איז ר' מאיר אהרן? גיב אביסל לחיים, ר' מאיר אהרן, ר' מאיר אהרן, איך האב געזאגט. יעצט גייט זיך מאכן א ויכוח מיט אים אין א שיחה יעצט. דאס דאך קומט דאך חול המועד פסח און לערנען זיך. פרעג פארוואס די דעפאזיט מאכט ער אייביג אין זיין אקאונט פארוואס נישט ביי בטעות אין מיין אקאונט. אלץ נישט מיין טאש. האט דער מפיץ נאך נישט געטראפן זאגסטו. ביי רבי שב איז דאך געווען אזא מעשה. מיינער דיינער איינער גענומען פון יענעם ווייל ס'איז מיינער איז דיינער דיינער איז מיינער. כ'ווייס נישט. עפעס אזא מעשה געווען מיט די רבי שב. אלץ אלוקות. אלץ איז אלוקות, האט מען זאל מען פראקען איז אויך אלוקות. יא, דאס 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 ווייס איך נישט. יא, לחיים לחיים, שמואל יא, ברענג אביסל לחיים אפשר, יא, גוט, על כל פנים, מ'האט געטון די עניינים. ר' משה, האבן א נייע יאר, א נייע חיות, דעם רבינ'ס עניינים. האסט דיך אין קאפ קודם, קודם טרינק אויס. עס איז דא א מעשה וועגן דעם תורה שלום. תורת שלום, אבער דאס איז נישט נוגע אויף יעצט. ס'איז נישט נוגע אויף יעצט. שמואל אברהם, לחיים שמואל אברהם. וואס וועלכע גוטע מינוט? י"א ניסן נישטא קיין איין מינוט נישט א גוטע מינוט. ווי קען א איד זיי אי משום הא איז שוין כדאי די גאנצע מעשה, עס קען קויפן אייזקרים דארט, נאר אויב נישט געבן אייזקרים זאל גיין אין זאל גיין אין פארק שפילן, ניין! זיצן מיט די אייזקרים צוזאמען, זאגן זיי וואס י"א ניסן איז, חזר א שיחה, זאג א מעשה, א דבר תורה, נישט געבן אייזקרים, גיי אין פארק און עס אייזקרים. ווער פארציילט דא? דא אדער? זישע פארטיזאן מיט די אייזקרים. אז וואס? זישע פארטיזאן פלעגט קומען, ווער איינער דא פארציילט? אז ער האט מיר פארציילט, איינער האט פארציילט עפעס א משפיע אז ער איז דא געווען, אז זישע פלעגט קומען צו אים, און ווען ער פלעגט קומען צו אים פלעגט ער זישע, האט ער געוואוסט ער דארף געבן פאר זישע אייזקרים, אייזקרים, האט ער געזאגט אז ווייסט אז זישע איז נישט קיין קליינע רוס, עפעס אייזקרים, אזוי ווי דער אלטער רבי האט געשריבן אין ספר התניא. האט ער געשריבן דארטן אז אז א מענטש עסט לשם תאווה איז ממילא גייט עס אריין אין שלש קליפות הטמאות, איז געקומען אלע עסן צום אויבן אין הימל צום רבונו של עולם מיט טענות אז נעמט צוועק אונזער פרנסה ווי מיר האבן א תיקון ווי מיר האבן ביאה האט מען אים געזאגט. פאר ביאת משיח וועט קומען וועט זיין א איד וואס הייסט זישע וועט עס זיין וועט ער עסן אייזקרים וועט אלץ מעלה זיין. גענומען אויף זיך דעם בירור גענומען אויף זיך דעם בירור. ווי אלע זענען מסכים. לחיים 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 ר' שמואל אברהם ס'ליגט נישט קיין קיין אייזקרים אבער מאך זיך א' ניסן ס'איז א מורא'דיגע טאג ס'איז גוט צו זיין גוט פאר דיר. ס'איז דיינס פאר דיר עלה בפרט, עלה בפרט, ס'זאל זיין געשמאק געשמאק פאר דיר. ער דארף זיך אננעמען די רבי א טייערע זאך, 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 פשוט טייער, געשמאק, קינדער דארפן זען. וואס זענען געווען די החלטות? אה, מיר האבן גערעדט צוויי נקודות, לחיים לחיים, חברה הערט זיך איין, ר' מעכל, קום נאר, אנטשולדיגט, יא, ר' אידן, וואס טוט זיך דארט? וואס טוט זיך דארט? לחיים לחיים. גערעדט צוויי נקודות. גערעדט אז אלע אידן אויף די גאנצע וועלט א התעוררות גדולה אין די גאנצע וועלט, און דאס איז געווען דער רבי אז דער רבי איז געווארן זיבעציג, אז דער רבי מייסד געווען 71 מוסדות, און ס'איז געגאנגען ביז קומענדיגן יאר. מ'קען נישט אפפראווען דא י"א ניסן און רעדן מאין יבוא עזרי און איין און איין און איין און נאכדעם חוזר חלילה אז די מעשה מיט די כלנה עדך פון דער רבי רש"ב יא די כלנה עדך כלנה עדך יא די אלטע סידורים געווען נישט אן עדך השם יא עתידה לישועה איז נאכאמאל עדך מען גייט נישט אוועק ווייל עם הארץ מיינט מען זאגן נאכאמאל עדך און נאכאמאל און נאכאמאל ער כאפט נישט מען דארף גיין ווייטער חוזר חלילה מען קומט צוריק נאכאמאל מען בייט זיך נישט זיך אננערן אז א נייע יאר זיך צושטעלן, מחליט געווען וועגן א מתנה, וואס א מתנה? זיי די אידן זיך ווייסן בשעת די ע"א מוסדות נישט געווען בויען בנינים, למשל איך ווייס אז די ניחוח, איך ווייס ס'איז דא א ניחוח טעיפס, טעיפס פון ניחוח, ס'איז א מוסד פון ע"א מוסדות, ווייסטו פון דעם? די ע"א מוסדות איז ניחוח א מוסד, ווייסטו פון דעם? כ'זאג נאך מער. און דאס איז נוגע זעהט עס נישט אויף די טעיפ יעצט. וואס? ארז. ס'איז געוועזן אזא איד אלע ער איז גוט באקאנט דעם עולם ר' שלמה זרחי. שלמה זרחי האט יעמאלט געוואלט פארן אויף שליחות. ער האט אים געמאנט ער היינט היינט דער מנהל פון די ישיבת סעווען סעווענטי. און דער רבי האט אים געמאנט זאל זיין א משפיע אין סעווען סעווענטי. זיין אויף יחידות. און ער האט געוואלט פארן אויף שליחות. האט ער געפרעגט דעם רבי'ן אויב דאס קען זיך רעכענען ווי א שליחות, האט דער רבי אים געזאגט אז אויב עס וועט זיין מיט א מסירה און נתינה. דערנאך האט אים דער רבי געשריבן, האט ער געשריבן ווייטער פארן רבי'ן א צעטל, ווייטער ער זאל פארן אויף שליחות אהין אהער, ער האט נישט קיין חיות אין זיין זיצן און ארבעטן אין ישיבה, האט דער רבי געשריבן צוויי האלב צוויי חלקים, איין חלק געשטאנען אזוי, האט דער רבי געשריבן, האמנם אין זה נוגע האמנם היגיעה להיות כתמים כדרוש אין זה נוגע לכללות הענין דשבעים שנה, אין אנדערע ווערטער צו ארבעטן מיט א בחור זאל זיין א בחור ווי ס'דארף צו זיין איז נישט נוגע צו שבעים שנה, ומה שכותב שאין לו בזה חיות הרי זה מצד חלל השמאלי ולא מצד הענין, אין אנדערע ווערטער האט דאס האט נישט קיין חיות אין דעם און נישט ווייל דער ענין ס'פעלט אין דעם ענין, ווייל ס'קומט פון די חלל השמאלי, פון דעם קומט די העדר החיות. ללמדנו אז מ'רעדט דעם ענין פון זיבעציג יאר, על אחת כמה וכמה 120 שנה, מיינט מען נו, מ'דארף גיין בויען יעצט א בנין פון פופצן שטאק, ס'דא אידן דא וואס דארפן בויען בנינים פון פופצן שטאק, אבער מיר מוזן זיין אז מאכן זיין וואס? וואס? די אידן זיצן יעצט נישט דא. זאלן זיי וועלן זיי זיצן דא נישט נוגע. זיין זיי ברוחניות דא. אבער עס זאל זיין א תמים כדרוש, זיין א איד כדרוש, לערנען נעמען א איד, לערנען מיט אים חסידות, זאל מען ער זאל זאגן א ברכה בכוונה בורא פרי העץ, איז נישט נוגע צו די ענין פון שבעים שנה אדער 120 שנה, איי עס פעלט א חיות, אזא געשמאק אז ער קען מאכן א טומל, ער קען בלאזן, ער קען מאכן, איז וואס? ס'איז חלל השמאלי זאגט איך האב נישט קיין חיות אין דעם, מצד הענין איך האב א חיות, איך האב א חיות אין געפינען א איד און חזר'ן אים א ווארט חסידות און האבן אים א חיות, ומה שכותב שאין לו בזה חיות אין זה מצד הענין אלא מצד חלל השמאלי, רעדט אזעלכע ווערטער איז דער חלק פון די בריוו נישט אזוי מפורסם. דאך אלס אביסל ניט אזוי באקוועם צו מפרסם זיין, אבער דאס איז די פשט. געהערט? האב איך גענומען צוויי החלטות, החלטות, איך וויל נאר מציע זיין בדרך הצעה בעלמא, די ערשטע זאך איז, אננעמען אויף זיך, שרייבן צום רעבן, בעטן דעם רעבן א ברכה, שרייבן צום רעבן, איך גיב עפעס פאר דעם, זאל נישט זיין קיין מתנת חינם, עס זאל נישט זיין קיין נוחל מצרים חינם, איך וועל לערנען מיט 12 אידן חסידות ביז קומענדיגע יאר תשפ"ג, 12 אידן א ווארט, א ווארט, איך ווייס נישט צו די 12 אידן וועלן לערנען גאנץ המשך החודש, איך ווייס נישט צו 12 אידן וועלן זיך וואלגערן אונטער א טיש נאך לחיים, איך ווייס אדער יא אדער נישט, איך ווייס נישט, אבער 12 אידן וועלן הערן א ווארט חסידות, איינער קען נאר מיט צען, ווען ער מיט צען, אבער אונטערנעמען זיך יעדער איד, א יעדער איד זיצט דא נעמט זיך צען אידן, וועט זיין 100 אידן, און נאכדעם 1000 אידן, און אזוי א טפח על מנת להטפיח. די ערשטע חלק פון די החלטה. די צווייטע חלק פון די החלטה איז אז כדי דאס זאל זיין אליין לעבן, אליין אונטערנעמען זיך, אז פון תשל"ב ביז תשל"ג וועל איך, פ"ב ביז פ"ג וועל איך לערנען כך וכך א ביכל חסידות, כך וכך מאמרים, אונטערנעמען זיך. לערנען חסידות כך אזוי און אזוי, צען מאמרים, פינף מאמרים, אליין נעמען א חיות חדש אין חסידות, און דער עיקר איז זאל זיין מיט די ווי ר' מעכל האט געזאגט, נישט זאל זיין נאר אז עצמות איז צופרידן, ועליו דען די בני בית זאלן זיין צופרידן, ועליו בפרט אז זיך אנהערן אין דעם שטוב, די שטוב זאל לעבן מיט חסידות. זיך אנהערן אז די שטוב שטייט העכער, מיינע חברים שטייען העכער, איך שטיי העכער, אוודאי איז עצמות צופרידן, אויף דעם דארף מען אונז נישט האבן, וואס? וויאזוי קען זיין עצמות צופרידן און דו ביסט נישט צופרידן? ר' מעכל, לחיים ר' מעכל. אשר שש איז א פרק תניא, אשר שש ושמח בדירתו בתחתונים. איך ווייס אט פלפול, גיט א קוק, דא רש"י פלפול האלט שוין גלייך געפארן אין עצבות, איך ווייס איין זאך, ווען נישט דעם רעבן, ווי זאל איך היינט געטון? איך בין אמאל געפארן, כ'בין אמאל געפארן אין עירפארט אינמיטן נאכט, אין עירפארט אינמיטן נאכט. ליידיג. ווער איז דא אין עירפארט אינמיטן נאכט? דאס גרויסע גוים וואס דרייען זיך מיט גרויסע בעזימער, גרויסע בעזימער, אזוי גרויס, אזוי ל"ב אמה, ל"ב אמה, און זיי קערן די פלארס, וואלט געזען דאס און דאס וואלט מיר געטון. ווען נישט די לאו היום וואלט מען געשטאנען אין עירפארט אינמיטן נאכט און געדרייט געקערט די בעזימער. יעצט ווייסט ס'איז דא א כוונה, קען זיין קערסט אויך בעזימער, אבער יעצט מיט א כוונה עליונה, קענסט אויך קערן בעזימער יעצט, אבער יעצט פירסטו דורך די כוונה דורך דעם. אז א איד קערט א בעזים, צו ער מאכט א עירקאנדישן, צו ער פיקסט א פענסטער, ער פיקסט א טיר, ער פיקסט א פלאמינג סיסטעם, דאס אלץ א טייל פון די כוונה. מאכט ער נאך א בירור, רעדט ער מיט א איד א ווארט חסידות, אבער ווען נישט היינטיגן טאג וואלט איך וואלט איך נישט געוואוסט וואס מיינט יחוד ז"א ומלכות, קושן תחת יחוד ז"א ומלכות, ווען נישט היינטיגן טאג. וואלט איך געווען אין עירפארט און געקערט דעם פלאר מיט א גרויסן בעזעם, דאס ווייס איך, דאס ווייס איך. איך רעד נישט וועגן ז"א ומלכות, דא אלעס שוין צו עצמות איז פון דיר צופרידן צו נישט. It's not my language. וואס? עצמות איז נאט יור לענגווידזש? No, the way is זא, וואס איז זא? ז"א איז נאט יור לענגווידזש, דו גיי גלייך צו עצמות, איך ווייס נישט. ר' מעכל, ר' מעכל, אי לאו היום קא גרים, כמה יוסף איכא בשוקא, טראכט אריין א האלבע מינוט, ווען נישט י"א ניסן וואו וואלטן אלע אידן ארום דעם טיש געווען? וואו וואלטן זיי געווען? פשוט, טראכט אריין. וואס? געהאלטן מיטן קלינען די דיינינג רום. ניין, יא, אבער, אבער, אבער פארוואס? זאל זיין א שיינע פסח, א שיינע. זייער פארשטענדליך, מען פארשטייט אלעס זייער גוט. אט אזוי! אט אזוי זייער גוט! איין מינוט, איין מינוט! גיי פרעג א איד וואס נישט וואס אויב יוד אלף און פרעג אים און וואס איז נישטא קיין אייבישטער וואס איז שלעכט? וואס וואלט ער געזאגט? וואס וואלט ער געזאגט? איך וואלט געווען א בעזעמער א און וואס איז שלעכט? דאס עס באדערט דיר אז נישטא קיין אייבישטער איז אויך יוד אלף נישט. אן אנדער איד זאגט, ווי דער איד וואס ער האט געטראפן זאגט פארקערט, וואלט איך געקענט הנאה האבן פון גאנץ עולם הזה. דער אייבערשטער חשבון איז דיר נישט נוגע, דיר נישט נוגע, ס'איז דיר נישט נוגע חשבונות, אזוי איז דיין טאג, ס'איז דיינער א טאג, ס'איז דיינער א טאג, ועליו בפרט, ס'איז דיין טאג. פארוואס איז עס מיין טאג? ווייל דאס איז דעם אייבערשטנ'ס כוונה, און דער אייבערשטנ'ס כוונה דארף דורכנעמען דיר, דארף דורכנעמען דיר, בחיי יום יום, אחד עשר, אחד עשר, כ'וועל זאגן דיר א מעשה, דען וועט מען מסיים זיין, מען דארף גיין שוין ווייטער. ער ווייסט וואס ער וויל. עפעס זאגט ער נישט. ער איז נישט אינגאנצן משוגע. לחיים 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 חברה לחיים לחיים יוסף לחיים לחיים לחיים. לאמיר עפעס זאגן דיר א מעשה. איך לערן די אותיות, עפעס זייער עמוק, עפעס זייער טיף. איי חברה חברה ווייס נישט, מיר ווייסן נישט וואס טוט זיך אויף די וועלט, לאמיר זאגן דיר א מעשה. איך זאג דיר א מעשה פון רבי יואל, הער א מינוט. ר' מעכל, ר' מעכל! ר' מעכל, הער א מינוט, איך זאג דיר א מעשה. ר' מעכל, איך זאג דיר א מעשה. ס'באדערט, ער זאגט גוטע זאכן. איך וויל זאגן דיר א מעשה, מיט דעם וועט מען מסיים זיין. וואס ביסטו יעדע מאל ביזי מיט מסיים? וואס ביסטו? וואס איז נישט קיין שמואל יעצט? עס זיצן מיט חסידים מיט מיט אידן וואס זיצן לערנען. עס זיצן דא און עס זיצן לערנען דא. וואס דרייסטו א קאפ? גיין צום אוהל יעצט? עס גייען מארגן א גאנצע טאג צוזאמען מיט אוהל. יעצט פארברענגט מען נישט. איך וועל זאגן דיר א מעשה, הער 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 א מינוט, הער א מינוט. ווען מיר געלערנט ביי רבי יואל איז געווען א בחור אין אונזער קבוצה, ס'איז געווען זייער נאנט רבי יואל, געווען זייער געהאט א זייער א קירוב הדעת, ער האט אים געהאלפן, געדרייט זיך ארום אים א גאנצן טאג, נישט נוגע, יואל האט אים זייער מחבב געווען, ליב געהאט, זיי האבן געהאט זייער א זייער א נאנטן קשר, ער איז געווען פון די ערשטע וואס איז געווארן א חתן. היינט איז ער א שליח אין א מקום רחוק מאוד, א זייער א חסידישע אינגערמאן, ער קאכט זיך אין חסידות און ער גייט אזא אזא שטיקל משכיל אויכעט, ער האט געוואוסט ווי צו אנרירן רבי יואל זאגן די ריכטיגע ווארט אין ריכטיגן צייט, ער האט געוואוסט ווי ער האט געוואוסט פונקט ווי מען דארף, ער האט געקענט די שפראך זייער גוט, דערווייל האט ער חתונה געהאט. יואל טרעפט אים אין גאס איין טאג, זאגט אים יענקל, ווען לאדנסטו מיר איין אין שטוב אויף א גלאז טיי, טרינקען א גלאז טיי צוזאמען? זאגט אים דער בחור צו אים נאכדעם חשכו עיניו, א חסידישער בחור, געלאנגען צום סעמערי אסאך יארן, געזעצן ביי די שיעורים, געלערנט חסידות געהארעוועט אין סמך ו', געקענט די רבי'ס מאמרים, געהאט א געשמאק אין די רבי'ס מאמרים. ווען טרעפסט א בחור, זאג איך וואס טרעפסטו דארט? ווער גייט פארברענגען ביי דיר אין שטוב? ווער גייט פארברענגען ביי דיר? מיר שיקן אלעמאל די טעקסטן פאר שבת, גייט פארברענגען דא, פארברענגען דארט. איך וויל א גלאז טיי, ווער גייט א גלאז טיי? וואס בין איך א באלעבאס? א גראבע יונג? אויף דעם בין איך גוט? זאג איך, קום פארברענגען ביי דיר אין שטוב. מאכסט א גרויסן טעות. ווען דו ביסט געווען א בחור, איז דיין לעבן געווען א חסידישע פארברענגען. דאס איז געווען דיין לעבן. יעצט אז דו ביסט א אינגערמאן, א חסידישע פארברענגען איז נישט דיין לעבן, ס'איז נישט דיין מהות. דו האסט א שטוב, האסט א דירה, האסט טעלער, האסט טיי, האסט קאפי, האסט עסן, האסט טרינקען. אז דו וועסט פארברענגען, דאס וועט נישט זיין דיין לעבן. מ'וועט קומען אין דיין שטוב און מ'וועט טרינקען א גלאז טיי, און דא וועט מען רעדן א ווארט חסידות. בפירוש נישט פארברענגען. קען פארברענגען אויכעט. אבער די קונץ איז, מ'וועט טרינקען, מ'וועט רעדן חסידות אויף א גלאז טיי. און יעמאלט וועט מען אויפטון אז דיין שטוב וועט ווערן א חסידישע שטוב. מ'וועט פארברענגען אין שטוב. וואס ווערט, וואס וועט ווערן, אקעי, ס'איז דא יומא דפגרא, מען פארברענגט, יא, מען ווערט זייער הייליג, און נאכדעם חוזר חלילה, ניין, מען טרינקט א גלאז טיי, דאס איז דער שטופ, און דא רעדט מען חסידות, דאס וועט בייטן דיין שטוב. זאלסט וויסן זיין, דאס איז א הדרכה, איך זאג עס אלע חתנים, איך זאג די מעשה אלע חתנים, דאס איז א הדרכה עמוק עמוק, אוודאי איך זאג נישט מאכן פארברענגען אין שטוב, א גאנץ יאר, און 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 אלע ווייסן ר' מיילעך האט זייער ליב געהאט די מעשה, ווייס איך ס'איז געווען אמאל געווען איז געווען אמאל א אמאל א שטעטל אין רוסלאנד געווען דארטן בחורים האבן געלערנט, איז ר' מיילעך אמאל קאכט זיך אין די מעשה, האט אמאל געווען א באלעבאס, דער באלעבאס געוואלט אז מ'זאל קומען פארברענגען צו אים אין שטוב. האט אים משפיע געווען רבי זלמן האוולין האט ער געזאגט, קומען צו דיר אין שטוב מיט איין תנאי, אז פאר מען קומט צו דיר אין שטוב איז גיסן מים שופכין אויף די גאנצע פלאר, דעמאלט קומען צו דיר אין שטוב, פארוואס? קומען צו דיר אין שטוב פארברענגען, דאס איז א גלאט א גראבער באלעבאס, גיסן מים שופכין, אביסל נתבטל ווערן, יעמאלט די פארברענגען האבן א פראבלעם, ס'איז אלץ גוט און פיין, אבער וואס? ס'איז אלץ! איטס נאט יו. עצמות איז צופרידן און כתר צופרידן און אריך איז צופרידן און עתיק איז צופרידן, אלע זענען צופרידן, וואס וואו בין איך? וואו בין איך אין די גאנצע פיקטשער? וואו בין איך אין י"א ניסן? עס טרינקען טיי און דא רעדן חסידות. איטס א פאוערפול פאוערפול מעסעדזש, וויסן זיי אין דיין וועלט, אין דיין וועלט, אין דיין וועלט. און דער בחור, דער אינגערמאן האט מיר געזאגט שפעטער, עס האט פשוט אים געמאכט געעפנט די אויגן. ער האט געמיינט מ'האט חתונה, וואס איז די נקודה פון א חסידישער איד? האט חתונה, ער פייפט אן די די די, נישטא קיין שטוב, נישטא קיין משפחה, נישטא קיין וועלט, און איך שטיי העכער און דאס איז דאס. זייער שיין. ער קומט י"ט כסלו, ער זיך וואלגערען עפעס אין א שול אונטער א באנק אונטער א טיש, דאן קומט ער אהיים, און געענדיגט, שלא נדע כי באו אל קרבנה, ניין, עס קומען אהיים און טרינקען טיי און רעדן א שיחה, רעדן א ווארט חסידות, דאס איז אזא פראקטישער ווארט. ס'איז זייער נוגע. דאס עצמות איז צופרידן, אריך איז צופרידן, כתר איז צופרידן, ביסט גערעכט. אבער אין פסוקי דזמרה זאגט מען הללו את השמים ומן הארץ, שלג וקדעי, רוח סערה, עשה דברו, הרים און גבעות, עץ פרי מיט ארזים, דאס מאכט די חוקים מבחוץ. די צופרידנקייט מיט י"א ניסן אז זיך אנהערן מיר האבן א רבי וואס איז פשוט געשמאק, אונזער ווייב און קינדער מוזן אנהערן, יא דער רבי איז געשמאק, ווי איז דער רבי געשמאק? ווייל איך קען מזמן לזמן אזוי אוועק גיין פון שטוב, און איך קען אזוי גיין אין שול און בית מדרש און דארט נתעלה ווערן אזוי גלייך אין עצמות, און פארגעסן וועגן אלע פראבלעמס און נאכדעם קומען צוריק אין שטוב ביז נעכטן פארברענגען. דאס איז נישט די כוונה. די כוונה איז אז די ווייב און קינדער און די שטוב און די גלאז טיי זאלן אנהערן, ס'איז פשוט נישט געשמאק פאר עצמות, די שטוב איז געשמאקער. א שטוב וואס די רבי איז דארטן דא, די גאנצע שטוב איז געשמאקער. ס'איז א רייכע שטוב, א פרייליכע שטוב, א הייליגע שטוב. און מען עסט הייליג, און מען טרינקט הייליג, און מען שלאפט הייליג, און מען טרינקט טיי הייליג, און מען שפילט א געים הייליג, און מען פארט אויף א טריפ חול המועד הייליג, ס'איז אלץ הייליג, ס'איז אלץ הייליג, ס'איז אלץ הייליג, ס'איז אלץ הייליג, ס'איז פשוט אלץ הייליג. דאס איז די פשט. און דאס און דאס איז אלץ ניסן. און דאס איז חסידות חבד. איז גערעכט. אז מען איז צופרידן נישטא וואס צו רעדן. מען קען נישט מתאר זיין ווי דו זאגסט. מען רעדט א נייע זאך אז מען קען קאכן אין די רבי און עס נישט אהיים ברענגן. דאס איז א חידוש פאר מיר. אלץ איז ביי דיר א שלילות'דיגע ווארט, דער האט אלץ וואס נישט, און נישט, און נישט רבי, און נישט שטוב, און נישט עצמות, און נישט עצמות, און נישט השתלשלות, און נישט מתן תורה, און נישט אבות, איך רעד וואס יא, נישט וואס נישט. אז דו קענסט נישט אהיימברענגען איז דיין פראבלעם, ס'איז נישט די פראבלעם פון די עצם זאך. ר' מעכל הער זיך זאגן, די מעשה איז א מעשה נורא ואיום. טרינקען אין שטוב טיי און רעדן חסידות. הער זיך זאגן. פארברענגען אין שטוב, און די קינדער דארפן זען אז מען קען, ווי שטייט אין דער רבי האט אמאל געזאגט דארף פארברענגען א פשוט'ן מיטוואך קען מען זאגן לחיים, און די קינדער דארפן זען אז אמאל ווייסט דאך מען פארברענגט, אמאל צוברעכט זיך א שטיקל גלאז, אמאל צוברעכט זיך א שטיקל פענסטער, ס'איז אלעס גוט און פיין, און ביחד מיר דארפן אויכעט זען אז די חיי יום יום איז חסידות. לחיים לחיים חברה, ס'איז א דברים ארוכים. מגדיר זיין אין א מעשה, מסתמא א גרויס חלק פון די עולם קען די מעשה, ס'געווען א איד א תלמיד חכם וואס זיינע קינדער זענען נישט געווען צו ערליך. אדער בכלל נישט ערליך, און ער איז געווען א ראש ישיבה אין א ישיבה, און די קינדער נעבעך זענען אויסגעגאנגען אויף צרות, און ס'איז געווען א קעכער וואס האט געארבעט אין דעם ישיבה ווי דער ראש ישיבה איז געווען ראש ישיבה, און דער קעכער איז א חסידישע איד, און ער האט געהאט קינדער טשאטשקעס איינס ביי איינס, תלמידי חכמים יראי שמים, א חסידישע איד ממש, האט אמאל דער ראש ישיבה געזאגט אזוי, די סיבה פארוואס איז, ביי מיר איז געווען די שבת סעודה איז געווען אזוי פופצן מינוט, ווייל די שבת סעודה איז דאך איז דאך א סעודה מען עסט, פארטיג די פופצן מינוט בין איך געגאנגען לערנען אין בית מדרש און דארט האב איך געלערנט און געזאגט פיין פיין, ס'איז געווען א בית מדרש און ס'איז געווען א ישיבה און ס'איז געווען א שטוב, ס'איז געווען א שבת סעודה איז געווען א גשמיות'דיגע זאך, דער אייבערשטער איז דארט נישט געווען, די תורה איז נישט געווען, די אלוקות איז נישט געווען, די קינדער האבן נישט געזען. דער איד געווען א פשוטע איד, כ'האב אים געהערט אייביג זינגען, ער געהאט, ער געוואוינט יענער געוואוינט אין ישיבה דער מיט זיין משפחה, עפעס דער טבח, דער דער, יא נו ווייסט וואס אבער די מעשה איז, זיין נקודה איז, איך פלעג הערן דארטן פלעגט זינגען מיט זיין משפחה שמירת שבת, און מ'האט פארברענגט, מ'האט געזאגט שיינע דבר תורה מיט אלע זאכן. הייליגע סעודה. די הייליגע סעודה, די הייליגע סעודה און די די גאנצע משפחה חסידישע אידן, ארויסגעוואקסענע חסידישע אידן. דאס איז מאר אר לעס מער פראקטיש. יא דאס איז פשוט די נקודה. יא. חסידים. לא כהתה עינו ולא נתן לחי. שמואל יא האט לחיים אפשר טון אין יאנע ווייטער. וועלכע משקה? אה, דאס איז ניין, פארקערט, דאס איז תורת שלום, דא א מעשה וועגן דעם. ווייסט וואס, קומען צוריק ראש חודש אייר, בלייב נייגעריג גאנצע פסח, בלייב נייגעריג. ניין, נעם תורת שלום, גיי דורך גאנצע תורת שלום. מיר האבן געהאט א ראש ישיבה רבי ישראל פרידמאן, געהאט א יארצייט אפאר טעג צוריק ח' ניסן, ז' ניסן, איז בשעת געקומען צו אים א בחור פרעגן א שאלה אין א תוספות, ער א בקי א בקי בש"ס, זאלסט נישט מיינען, ער געדענקט אים מסתם, ער געווען דא מסתם אפאר מאל. וואס ער האט געפילט אז די בחור האט נישט געהארעוועט אזוי סתם ער פרעגט פשט, ער איז געווען זייער א שארפער, ער וואלט היינט נישט געקענט זיין א ראש ישיבה דרך אגב, היינט וואלט וואלט מען נישט געקענט אויסהאלטן פון אים, זאגט איך פארשטיי נישט, איך בין א אינפארמעישן סענטער? איך בין אינפארמעישן סענטער? איך גיי דרייען א האספיטאל איך בין נישט קיין אינפארמעישן סענטער, נישט קיין שאלות, די נייגער איז קומען ראש חודש אייר וועט מען ענדליך דיר ענטפערן. לחיים לחיים. דאס נייגער איז דער וועג אויף צו שלום. און ווען נישט וואלט געווען בחורים האבן געמאנט פון אונז מ'זאל תורת שלום קענען. שארפע ווערטער. זייער שארפע ווערטער. לערנט דורך גאנץ תורת שלום. ס'איז נישט חרטה, מ'זאגט עס איז נישט חרטה. איז היינט אויב מ'זאגט צו א בחור אזא ווארט קען ער מ'טאר נישט מ'טאר נישט רעדן אזוי היינט. אבער אמאל איך האב נישט קיין אינפארמעישאן סענטער. דעטס אלל. אלע זאלן געבן אזוי אויף א גאלדענע טאץ, אזוי אזוי ווי רבי ישראל זאגט, דאס איז נישט אינפארמעישן סענטער. לחיים לחיים רבי פול לחיים, חברה אשרינו מה טוב חלקינו, אלע מאכן זיך פאר צום מעיל היינט מארגן, שיין דעם רבי'ן די מתנות טובות און החלטות טובות אין אלע עניינים, דער רבי וועט משפיע זיין כל טוב. פשוט איינער פון די חסידים האט אמאל געזאגט, א דאנק דעם אייבערשטן אז געבן דעם רבי'ן. דערמאנט, ר' אברהם היאר, איך בין ת"ש שנת שמונים שנה, א דאנק דעם אייבערשטן פאר געבן מיר דעם רבי'ן, און א דאנק דעם רבי'ן פאר געבן מיר דעם אייבערשטן, דאס איז י"א ניסן, דאס איז אמת'דיג א. דאס איז די נקודה פון י"א ניסן 120 שנה, לחיים, לחיים שלום אברהם. דאס איז די אמת'דיגע הגדרה די וואך, אהער מיט עצבות מיט הימל זאכן, דאס איז די אמת'ע הגדרה.